Hende bon bini na e simposio hopi importante aki encuanto husticia y proteccion di nos grandinan. Mi ta pasa palabra un rato pa señora Melva Cruz Yanes, cu ta e organisador di e simposio aki, pa yama tur hende bon bini tambe y asina nos por continua cu e programa di awe. Señora Melva. Thank you. Danki. Esaki ta nos palanca di di Fundacion Alzheimer Aruba y e proyecto Bisa No na Abuso di Adultonan Mayor. Mi ta contento cu tog ma nos a por a yena un parti di e sala y mi tin un gevoel cu nos ta bay haña e otro parti tambe. So awe mainta, manera hopi di bosnan sa, tin hopi hende a cuminsa zeg af awe mainta y nos tabata sa cu tabata nos ta bay tin hopi hende, vooral Hiwak, tambe nos oradornan cu nos tin y en elk geval prome cu mi sigui, cos hopi importante, nos tin awe Doctor Anders Mervin Wyatt-Ras cu ta nos minister di Salubridad y tambe di Ouderenzaken y pa nos nos ta ke duna bosnan tambe un bon bini y danki pa ricibi nos invitacion acepta nos ma comprende cu minister tambe ta bay hiba palabra dus nos ta duna e mic over na minister Mervin Wyatt-Ras. Un aplauso. Bon dia. Manera nan ta bisa, e tempo por ta pafó muhá, pero nos ta ei. Bon dia na maoita miembronan di Parlamento presente, na director di e Fundacion Alzheimer, señora Melva Cruz Yanes, tambe na Carina Engelbrecht cu ta e motor manera mi a comprende tras di e fundacion y e programa cu ta andando, tambe na tur diferente personanan prominente den nos comunidad cu tin nos adultonan mayor na pecho, miembronan di prensa. Mi ta hopi honrá i pa mi ta un privilegio di ta presente awe mainta i a aseptá e invitashon di Fundashon Alzheimer Aruba. Mi kier a gradisí boso tambe pa organisá e evento aki ariba dia òf en konekshon ku Dia Internashonal di Konsientisashon di Abuso di Adulto Mayor, kual e tema di e aña aki, manera boso tin tambe, ta No Excuse for Elderly Abuse. Ta rekordá nos ku abuso di personanan di edat mayor no ta solamente un tragedia personal, e ta un kestion di salubridat públiko i tambe di derechonan humano. E abuso por tuma lugá den diferente forma. Nos konosé abuso físiko, abuso emoshonal, seksual, tin asta abuso finansiero, negligensia òf abandono. I hopi di abusonan aki ta pasa skondí, pero ta laga lastronan profundo, pues e impakto ta hopi grandi pa e persona ku wòrdu abusá. Mi kier konta un ratu un eksperensia propio ku mi tabata tin, ku a hasi semper mi konvikshon mas grandi pa para pa abuso tambe di nos grandinan. E nos tabata tin un amiga hopi pegá na kas i nos tabata bishit'é, el a bira hende grandi, un dado momento nos a bai bishit'é, anto nos a haya e persona ku tabata wak p'e tabata dale den su kara. Tempu ei mi no tabata muchu konsiente di esei ku e ta un abuso ke men e tabata shocking si. Pasobra un hende ku bo ta stima bo no ta dale den bo kara i papiando ku famia dado momento e a kambia persona ei di wak pa e shon grandi. Ke men esei a impaktá mi i el a pone mi sinti ku esei no ta okey pa bo hasi ku niun hende. I nos a wak pa nos tata i nos mama te na grandi. Mi mama ku mi tata muri den nan kas i tabata tin momentonan challenging pasobra mi tata a bira un dado momento e tabatin frontal dementia, ke men un tipo di Alzheimer y pero e tabatin biaha e no e ta protesta e no kier haci locual cu bo kier pa e haci y nos tabatin Wit Gele Kruis ta cuid'e y en dado momento bo tabata tog skerpi na wak si tin señalen asina bo wak un marca riba su man bo ta bisa hey kico ta pasando kinan anto esey ta e parti di señalamento cu bo mester ta atento ku ora bo mira sierto markanan òf sierto reakshonnan, pasobra e tempu ei mi tata no por a papia mas. Dus mas tantu ku mi tata, pasobra mi mama tabata mondig, mi mama no ta lo asept'é, pero mi tata tabata no por a konta bo kiko tabata pasa. Ke men einan e tabata un konsientisashon ku mi a haya dus dor di eksperensia propio i naturalmente den trabou bo ta tende mas di esei i ya bo ta eduká bo mes. Pero Esei ta pa tur hende den nos komunidat. Tin biaha bo ta wak algo ta pasa ku bo no ta di akuerdo kuné, pero tin biaha e ta difísil pa bo hasi algo. Pero mi ta kere ku e programanan asina di konsientisashon ta importante pa nos por ta alerto, mira e señalnan i tambe aktua. Pues prevenshon ta mihó ku tratamentu. Prevenshon ta kuminsá na konsientisashon, lokual a pasa ku mi tambe. Bo tin ku señalá dus e diferente karakterístikanan trempan i ta di importansia pa forma lasonan den komunidat i tambe dor di pone sistemanan na nan lugar pa asina Adultonan mayor por akudí tambe ora ku tin algo pasando. Pasobra tin biaha tin un kos ta pasando i nan no por papia, pasobra nos komunidat a bira totalmente diferente. Nos tin, antes nos tabata biba mas den famia ku otro, yunan ta wak pa mayornan, sinembargo awendia tur hende ta traha, tur hende tin biaha straño tin ku wak pa mayornan i esei ta hasi e proseso un tiki mas difísil. Pues. Ademas, nos tin ku logra kombatí aktitutnan negativo manera edadismo. Tin biaha bo ta haya un persona ku ta wak pa un hende grandi, e ta papia kosnan di e hende grandi su dilanti. Dus, esei tambe ta e ta un forma di trato ku e ta hasi ku e persona bo dilanti no ta eksistí. Einan nos mester wak hopi bon, e ta un manera di humillá tambe e hende, no? Dos di papia su dilanti, ah ya, bo mes sa awe el a drumi, awe ta manera burachi, pasobra el a drumi, el a pishi paña, kosnan asina ei ta denigrante i ta humillante pa un persona di edat ku tin ku wòrdu tratá dor di un un kuidadó. Komo gobièrnu nos ta konsiente ku edat di populashon di nos pais ta oumentando. Tin un kantidat di 27.2%, esei ta na aña 2025, di personanan di edat di mas di 65 aña. Ke men tòg e ta un edat, e ta un sifra tòg basta halto. Esaki ta trese hopi reto, pero tambe responsabilidat, no solamente pa zòrg ku nos tin un bon kuido, pero tambe pa protehá e derechonan di i dignidat i bienestar di nos grandinan, lokual ta sumamente tin biaha difísil tambe, challenging pa hasi. Nos tin fasilidatnan pa nos grandinan ku ta supsidiá kaba, ku ta, por ehèmpel, Saba, nos tin Cas Marie, nos tin Sentro Kibrahacha, tin ademas e sentronan di kuidonan privá, pa kual na aña 2015 den Parlamento nos a pasa diferente lei kaminda ku di verzorgingshuizen, unda ta duna e protekshon na nos grandinan, pero tambe ku tin un klachtregeling unda ku ta wak pa hende grandi, mester ta posibel ku un di nos grandinan por duna un keho. Anto nos tin IVA, ku ta e Inspectie Volksgezondheid, ku a base di artíkulo 28 di e mesun lei ei di verzorgingshuizen tin e enkargo pa asina hasi un klachtbehandeling. Ke men na momento ku un keho drenta e ta investigá e keho i asina tuma sierto medidanan i esei a tuma lugá tambe den. Den e temponan aki ku nos a mira diferente di e kasnan di kuido tambe mester a sera òf mester kumpli ku sierto rekisitonan ku ta indiká. Pues mi tin ku bisa ku e kuido di nos grandinan en bista ku mi mes ta e minister tambe enkargá ku nos grandinan ku adulto mayor e biaha aki dus ta hopi importante pa nos duna nos grandinan prioridat. Tambe nos a hasi esaki na promé lugá dor di oumento di e pensioen ku 250 florin, esei lo bai kontinuá tambe pa asina elevá e poder di kompra di nos grandinan. Pasobra tin hopi di nos grandinan ku no por sobreviví ku lokual ku nan ta haya mensualmente. Nan tin di nan ku no ta haya ni e e kantidat pasobra nan no biba sufisiente na Aruba, dus nan ta haya ménos plaka i nan tin ku paga nan awa, koriente, luz, nan transporte y no ta resta nada y si yiunan no yuda of si bisiñanan no yuda nan no por sobrevivi keme nos ta consciente di esey y lo duna yudansa den e e cuadro aki. Banda di esey tambe e lista positivo di medicinanan na dia prome di mei despues cu nos a sinta como gobierno nos a duna pueblo bek e lista di medicinanan. Nos ta consciente cu tin diferente Kehonan ku ta wòrdu bisá, e pildo aki no ta riba, e pildo, pero e pildonan a bin bèk, lokual ku no tabata tei. Tin un par ainda ku nos ta bezig ta wak ku por ta nos por pone tambe pa kumpli ku e deseo di pueblo, pasobra p'esei nos ta ei, pa kumpli ku deseo di nos hendenan, espesialmente es hendenan ku tin kebrante di salud. Anto e ora nos ta bezig pa asina kompletá esaki i pronto e ora e lo bira mas definitivo. Tambe e intencion ta pa mantene nos grandinan mas tempo na cas. Pasobra ora bo ta obliga di interna un grandi den un instituto, hopi biaha e grandi ta sintié cu ya, e no ta worde stima suficiente of e no ta e no tin su material of su comunidad ke tin na cas. Dus nos ta consciente cu e ta hopi importante cu un un ser di e adulto mayor por keda mas tanto posibel den su propio hogar. Y e ora e mantelzorg mester worde amplia. Nos tin cu tene cuenta si cu hopi yiunan ta traha, ke men mester busca facilidadnan con pa sostene yiunan cu kier wak pa nan mayornan pa asina nan por traha, pero tambe cu nan mama ta well taken care of y ora cu e mama ta of e mama cu e tata keda cla, nan por bay bek cas. Ta asina dus cu nos ta cu ta necesario nos ta haya cu mester tin mas facilidadnan tambe geriatrico, dokternan special pa atende cu esnan di adulto mayor, esey nos tin un par na Aruba pero ta necesario mas di nan. Programanan tambe pa garantisa salud y bienestar, pasobra nos grandinan mester keda biba un bida saludable, nan mester keda participa den nos comunidad manera tur otro hende, haci gym, cana, tuma un bus, locual cu nos mester bay traha riba dje, pasobra esey no ta un un posibilidad facil pa grandinan awendia. Dus tur e diferente facetanan aki nos ke bay traha na dje. Ku un grandi mes por mobilisá su mes den nos komunidat, ora ku e yega na un lugá manera aki, un MFA, ku e por drenta fásil. Dus esakinan ta puntonan ku nos kier traha riba dje tambe. Pa loke ta trata e kuido médiko tambe na hospital, ku e mester ta tambe op maat, ku ta tene rèspèt ku nos grandinan ora ku nan ta hospitalisá. I tambe e personal diplomá. Esei ta un reto, paso hopi hende yòn no Awendia no ta mira ku nan nan lo ke ta den e ramo di e kuido di adulto mayor, anto esei nos konhuntamente, mi ta kere Melva tambe i Fundashon por ta mester duna e sosten, mi ta wit nos parlamentarionan tambe presente, kamen enfoká i fortifiká esei ku nos hóbennan tambe ta skohe e direkshon einan pa duna un kuido na Bo ta bisa na nos grandinan. I tambe pa loke ta trata e tema di awe, ta importante tambe ku nos tin un liña di telefon ku por meld kasonan. I mi sa ku ki Sentro Kibrahacha kaba tin un, pero e departamento di ouderenzorg tambe ta bezig ta evaluando si lo bin un tipo di punto di kontakto unda por hasi melding di di asuntonan komo tal. Pues ta importante pa fortalisá, fortalesé e sistema di kuido. tantu na kas komo den institutonan, mehorá e akseso na servisionan, tambe pa nos por konstruí un komunidat mas inklusivo, un komunidat unda nos tin rèspèt pa otro, ku ora bo ta diferente bo ta úniko i ku e esei ta e diferensia ei mester ta algu bunita, algu speshal i no ku nos ta pone personanan ku ta diferente un banda, espesialmente esnan ku a traha asina hopi aña pa nos, pasobra tur lokual ku nos pais tin awoki ta danki na e e sudor i e trabou di nos hendenan awoki ku ta di mas edat. Sin nan nos no ta kinan, sin por ehèmpel nos mayornan ku a eduká nos, por ehèmpel sin mi mayornan mi mor ta kinan pa mi por duna un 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 diskurso òf ku mi por ehekutá e funshon di minister. Ke men kada un di nos mester gradisí tur dia na e personanan grandi ku a hiba nos na unda ku nos ta te awo aki. Dus nos mester sigui traha na prevenshon, e ta un e ta un responsabilidat di tur profeshonal pero tambe na tur persona presente, mi ta wak di diferente angulo, na bosonan tambe, na famia, bisiña, amigonan ku ripara algu, nos tur mester ta den di mesun direkshon pa si nos traha huntu pa zòrg ku nos ta prevení ku tin abuso di nos grandinan den nos komunidat. Esaki ta, mi ta kere ku e simposio lo kier tin tambe komo resultado ku tin un kompromiso di tur esnan presente pa asina nos konhuntamente nos por traha den e direkshon aki. I den nòmber di nos ministerio mi ke gradisí pa e oportunidat aki di forma parti di e kompromiso aki ku mi ta spera ku por wòrdu será ku otro i kaminda ku nos por duna nos grandinan e rèspèt, e e apresio, e duna nan e dignidat ku nan meresé den nos komunidat. Mi kier gradisí bosonan, felisitá Melva i tambe Karina ku organisashon i tambe bosonan tur pa asina ta kinan presente hasi un rato di bo djasabra ku bo ta na kier ta na kas pero bin akinan pa asina konhuntamente por reflehá i tambe kisas yega na kompromisonan ku otro pa loke ta trata nos grandinan i abuso di nos grandinan pa asina konhuntamente nos por prevení esaki i na momento ku e sosodé kaba nos por tuma e stapnan tambe dirigí pa asina esnan ku kometé esaki no hasié mas. Masha danki y un dia fructifero pa un y tur. Masha masha danki Minister Excelencia Wyatt-Ras pa un bunita speech. Mi ta kere e kos di mas importante en berdad pa nos pueblo ta e calidad humano, como ta trata hende, empatia y compasion tambe cu bo mester tin pa por deal cu personanan cu en berdad a contribui asina hopi cu nos pais pa ta unda nos ta awe. Como siguiente orador nos tin nos presidente di Fundacion Alzheimer Aruba, señora Melva Cruz Yanez, cu lo bay sigui mesora cu su presentacion y introduccion pa cu e dia importante aki. Melva. Danki, danki. Ta bon. E ta on to? Si. Mesco cu mi navelstreng. Bo ta pone pa mi ei no? Bon, masha danki a Minister Wyatt-Ras pa e bunita palabranan. Y berdad nos ta den e mesun lucha cu. gobierno cu comunidad y ya nos palancanan di aña pasa mi ta mira cu hopi di nan akinan, hendenan cu ta keda bin y masha danki pa bosnan tambe. Ami ta lubida di bisa nos ta stream online awe, ok. Bon, nos ta bai bon esaki nos ta djis bai number un, number dos, si. Ya, ok, mi mester wak con nos ta haci esey ho. Mi ta kere nos mester bira un rato of no? Mi pensa riba esey. Si. Ok. Bosnan sa ku eigenlijk e señalnan durante for 2008 nos ta bezig ariba e proyekto akinan. I eigenlijk aña pasá nos a kuminsá un tiki mas pump up the volume dor ku nos ta hopi envolví den gruponan of instancianan internacional. Awor akinan pa otro luna nos ta na Brussel pa cu e parti dus di e organisacion kico nos ta bezig cune awor aki y pa den futuro siguramente nos lo bay tin contacto cu cu bo persona tambe minister y tambe cu e otro personanan tambe cu ta akinan pa nos por desemboca e parti. E ta un proyecto basta grandi y pero nos no ta bay divulga mucho cos awe ainda pero nos ta riba e caminda bon. Nos ta mira tambe door di experiencianan di pafo, nos ta tendiendo cu ora kinan cu nos ta hopi bon bezig y pronto nos lo bay por hasta e simannan cu ta bida nos dilanti nos lo bay comunica cu gobierno tambe over di nos planesnan. Bosnan sa cu eigenlijk e problemanan cu nos ta hañando akinan na Aruba, nos no ta akinan pa bay haci hopi cosnan di critica cu cosnan ey, pero nos mester bay un tiki di pat, dus un tiki mas den pasado pa nos por yega den futuro. Ok? Ora nos a cuminsa cu e proyecto akinan na 2008, eigenlijk net e tempo ey por ser esunnan di bosonan cu por ser conoce e articulo, ami ta bisa un articulo cu ami mes ta sa cu ta bay bira asina famoso. Esey tabata na 2011, eigenlijk e gobierno e tempo ey a bin cu un bezuinigingsplan cu tabata bisa cu hendenan di ariba di 70 aña no ta haya cierto servicionan mas. Mi sa si bo ta corda e tempo ey. Mi ta kere no tabata tey e tempo ey, pero mi ta kere señor Otmar si tabata den gobierno e tempo ey. Anto e tempo ey esta e parti aki a drenta parlamento tambe, pasobra mi a yama, mi ta kere un parlamentario na telefon pa puntr'ele si e por trece esaki den Staten. Esey tabata un e articulo ey e yama "Aruba where 70s is old enough". Mi sa si bosnan ta corda un articulo asina. E articulo ey dan el a haya hopi pero hopi atencion. Y e tempo ey tabata cu nos a haya, ami como neuropsicologo, mi a haya e carta ey cu AZV no tin mester di nos mas, di mi mas, como neuropsicologo. Y e tempo ey tambe tabata tin e parti dus di fisioterapia, cu hende ta haya un set di fisioterapia so den hospital, despues ora bo sali pafo bo tin, mi ta kere, un seis mas, anto despues di seis bo mes mester pag'ele. E tempo ey tabata hopi hende tabata, mi tatin hopi hende serca mi di parti dus di hendenan cu tabata haya stroke. ku ami tabata hasiendo e diagnóstiko di funshonnan selebral di e hendenan aki, ku eigenlijk nos tabata mira ku ya no por hasi nada mas. Bezuiniging ta bezuiniging i e tempu ei tambe no tabata tin mas mester di hendenan pa hasi diagnóstiko. Konsekuentemente bo ta mira ku e pa identifiká abuso korektamente tambe a kuminsá bai atras. I el a kuminsá kulminá e último añanan mas den misdiagnosis òf kon yama overdiagnosis or underdiagnosis. Ku esei mi ke men ku dor ku si nos sa ku e e e dòkter Bennett en pas deskanse tabata nos revalidatiearts el a fayesé i desde e tempu ei no a bin ningun mas ningun spesialista mas pa ariba e tereno ei. Ku esei pasobra den e parti di revalidatiearts bo ta bai haña ku bo mester tin un samenwerking ku un revalidatiearts pasobra ku e e revalidatie mester tuma lugá di tal forma ku e diagnóstiko di e funshonnan di selebro konhuntamente ku e neurólogo i e radiolog ta esunnan ku ta hopi nesesario pa un persona wòrdu manehá pa su pa su kondishon. Tur esei a kai afó i ku konsekuentemente nos ta mirando awor aki e último añanan ku asta a wòrdu bisá na dòkternan di kas ku no ta nesesario pa hasi diferensial diagnóstiko diferensial. Esei ta hopi di lamentá ku eigenlijk nos no por hasi nada kontra di esei. P'esei tambe mi a papia un ratu tambe ku señor Dijkhoff tokante di e e kalidat di kuido ku nos ta dunando e hendenan ku a sufri un òf otro disfunshonamentu selebral dor di un aksidente òf por disé tambe asta den malesanan degenerativo manera esunnan di e tipo Alzheimer frontotemporal manera bo tabata bisa wor. Ora bon, no ta Alzheimer ta úniko esun, Alzheimer ta un di nan. I aki na Aruba, laga mi puntra bosonan, kiko bo ta tende mas ora bo lubida bo yabi den bo na kas? Kiko bo ta tende hopi? Kiko djis bisa mi. Tur tur bo por hasiel den koro tambe si bo kier. Ki bo tin? Anto esei ta algo di lamentá. Pasobra ku tur hende ta bai bisa bo tin Alzheimer. No sabiendo ku esei ta un diagnose, un diagnosis. Ok? Ku mester wòrdu analisá promé dor di un diagnóstiko ku toolsnan ku mi ta kere ku ami ta e úniko hende aki na Aruba ku tin tantu e toolsnan kompleto pa hasi e diagnóstiko ei. Pero, sin embargo, bo ta mira ku esei tampoko no por tuma lugá aki na Aruba. Ja? Pa mi, djis kort sluit, e kosnan aki ta kosnan ku mi a mira, mi a sinti nan, i p'esei tambe m'a kuminsá ku e parti dus di abuso ku ta tumando lugá ariba e tereno ei tambe. Bosonan sa ku tin hendenan na Aruba ku no ta haña, or deliberadamente no ta haña nan diagnose. Bosonan sa esei? Nos ta manda, tin un par di hende aki den ku sa. Ja? Nos ta manda e hendenan puntra toch e diagnose ku ta wòrdu duná, ku ta wòrdu bisá na nan, ku nan tin Alzheimer. Pero nan no ta hañ'é. Deliberadamente. Pakiko? M'a komprondé ku esunnan ku ta hasiendo eseinan no tin e toolsnan nesesario i p'esei tampoko nan no kier pone esaki ariba kaya. Pasobra ku en bèrdat, bon, Big Brother is watching you i. Ami a mira, ami a mira kosnan ta sosodé. I awe nos tin un kliente ku awor aki nan e ta nos tin un kaso awor aki nan ku ta bai dilanti hues dilanti hues binnenkort mi no ta kòrda ki dia pero esei ta esei tin te maken ku diagnose diagnostikonan ku no ku ta tumando lugá pero ku no ta na nan lugá. Dus diagnóstiko fout. Ya? I prin pran bo ta bai haña bo un persona ta bai den un kas di kuido, e ta haña su mes ku ya bo por a bai mas leu, bai mas leu esun di benzo. E parti dus di bo ta haña bo ku Tratamentu ku sierto sorto di remedinan ku papiando di positieve lijst ku en bèrdat eseinan ta hopi bon representá den e positieve lijst di AZV ku ta e benzodiazepinasnan. I konhuntamente ku e benzos nan ei, benzos nan ta un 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 sorto di remedi ku ta pone bo, bosnan tur ta mira tin biaha bosnan ta drenta un kas di kuido, bosnan ta mira tur e hendenan dilanti televishon nèchi bistí tur kos, bon kuidá, bèrdat? Ya, pero asina aki dilanti televishon henter dia. Ok, bosnan sa mira esei? Ok, si bosnan ta rekonosé esei, bosnan tambe por pensa, pero dikon? E dikon ta pasobra ku e hendenan aki ta wòrdu drogá. Ok, laga nos yama e e bestia na su nòmber. Nos tin hendenan adikto den e kasnan di kuido. Ya? Wak, mi no ta kontra di e remedinan aki, skucha mi bon. Pasobra ku mi ta bisa tin i nan ta hopi bon pa su ora ku e ta wòrdu usá. Ok? Pero e problema grandi ta ku tin preskripshon di remedi, pero no tin depreskripshon. I seis luna, mas ku seis luna ariba un benzo konhuntamente ku antidepresivo, konhuntamente ku psikofarmaka, bo ta pone un hende bira loko. P'esei e nòmber demensia, bosnan sa kiko esei ke men? Demensia, sin mente, bo ta loko. P'esei a kambia e nòmber ei tambe na 2014 pa trastornonan neurokognitivo, ku ta hopi mas mihó. P'esei ora einan bo ta bisa mas lihé ku hey, awor nos sa di kiko nos ta papia. Pero si bo keda yama e hendenan aki demente, bo ta falta respèt. Ei den kaba tin e nòmber di abuso ku bo ta hasiendo pa ku nos adultonan mayor. Ok? E parti dus di benzodiazepinas-nan, mi ke djis ilustra, mi no ke bai muchu den detayes, den den kosnan tékniko, pero kiko bo ta haña ku e benzodiazepinas-nan aki ta hasi? Na, esaki ta solamente un di nan, un di e klase di droganan ku ta wòrdu usá. Mi ta djis pone el ariba benzo pasobra e kaso ku nos tin ta ariba esaki ta. Ok? E ta e ta prinsipalmente e ta afektá bo memoria di pasado. Ok? E remedi aki, e remedinan aki. Kòrda bon, bo no tin niun Alzheimer ainda. Ba djis bai ba haña e dòk, pasobra kòrda bon, ba bin ku bo yu, bo yu ta bisa, a dòkter, bo sa kiko, mi mama no ta drumi bon anochi. I a dòkter ta skibi. Bo sa kiko dokter, e ta hopi inkieto. Einan e partinan aki ta bin aden. Diferente remedi, nos ta yama esei polifarmasia, ariba di dies, e señora ku mi tin akinan, ku mi ta papiando di dje, diestres remedi, kual ku sinku di nan Ta meskla ku ta pone e muhé bira loko. I pakiko bo ta haña wor kinan? El a wòrdu diagnostiká ku Anto p'esei el a bai hues awor. P'esei e kaso aki bai hues. Pasobra ku no por ta asina ku ariba un vragenlijst bo ta hasi, anto bo ta bisa e persona ki tin Alzheimer. Anto es mas, bo ta haña bo ku tin un remedi Leqembi ku a sali, esei mi ta tuma señor Jacobs hopi na malu. Pasobra ku e parti aki di Leqembi, Leqembi ta un tablet, un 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 no no tablet e ta e ta wòrdu hasi den infra IV kon ta bisa den bo vena, den un infus. Kada dos siman bo mester bai hospital pa bo haña e infuus ei. 100.000 florin pa lu pa aña. Mi tabata skuchando radio mehinta, de repente bo ta haña bo hendenan ta kuminsá yama Aldrich pa bisa Aldrich, si mi tambe kier e. Wak, e remedi aki el a wòrdu pone ariba FDA. El a wòrdu, kon ta bisa, aprobá, pero e no a wòrdu aprobá ainda na Europa. Hopi bon mes, pasobra Europa ta hopi, hopi keen ariba e kosnan aki. Ya den e research, si bo lesa e research di e remedinan aki, bo ta mira ku e remedi akinan e ta den un, eigenlijk e hendenan ku ta a us'é, nan a forma parti den e eksperimento. Tres hende a fayesé kaba. Pakiko? N ta zomaar mi ta bisa bosnan esaki, bosnan por bai online bai busk'é. Pakiko hendenan ke muri? Pasobra ku a wòrdu pensá ku nan ta tin Alzheimer, pero nan no ta tin. Kiko e remedi ki ta hasi? E remedi ki nan ta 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 target e un proteina ku yama tau, ku ta algu bo ta mira hopi seka hendenan di Alzheimer, e ta targete, anto e ta e ta traha einan ariba dje. Atrobe e no ta kura, pero e ta alarg'ele pa dieseis luna. Despues di dieseis luna, amigonan, no tin mas kos, pasobra degenerashon ta degenerashon, degenerashon ta sigui. I e no ta stop te ora bo muri. Ok? Dus, esakinan ta kosnan ku mi ta aña pasá kaba m'a bisa un par di e pas pero e kosnan akinan ta birando mas i mas na Aruba i ku nos mester kuminsá pensa kon nos por bai traha huntu pa nos drecha e kos aki. En bes di nos hasi nos hendenan mas adicto of mas adicto na e idea cu remedi ta tur cos, hey, remedinan tin hopi bon remedi. Berdad, berdad, ami mi por second your the opinion, pero tin cosnan si, nos hendenan tambe tin e culpa ora cos bay malo. Paso hopi di nos conoce hende cu ta bay dokter y si dokter no duna nan un saki mangel, E dokter ta bon. Ok? Nos tambe mester pone e man den nos, riba nos pecho i nos puntra nos mes tambe si nos mester keda sigui asina. Nos mester wòrdu eduká. Nos hendenan mester wòrdu eduká mas i mas ariba tereno di remedi. E kaso ku nos tin ta, nos ta papiando di abuso akinan, Ta, e ta un dòbel tròbel. E persona aki, su kasá, kier e plaka di e muhé, di su señora. E ta hasi de todo pa pone e señora bou di kuratela. E señora yama mi, e kos kasi ku nos tene komo tres aña kaba, M'a disidí di bai chèk kiko ta pasando. Bèrdat nos a para esta na inspèksi, klachtenbureau. Ya, e meneer akinan el a buska tur forma pa e haña e señora bou di. Kiko e ta hasiendo? Kos ku ami a detektá ora ku e señora ta seka mi dan mi konsultorio. E señora ta drenta ku pupilnan asina chikitu. Hey. Anto e meneer ta bis'é, Put on your glasses. Ok. Ora e señora pone put the glasses on, e señora no ta kana bon. Ok. Ora mi di, e kos aki ta straño. Mi a keda wak, keda wak. De repente un dia, e señora bin, su man tur na na blar. Kiko pasa? Einan, sa kinan ta e kosnan ku ku minister tambe a kaba bisa wori. Bo mester por detektá e kosnan aki na ora. Esei ta nos trabou. Nos a hasi esaki ku e persona aki i nos a ripará ku akinan tin abuso. Asta pega e señora ku malesa di kaya. Anto nos ta papiando di abuso akinan. Boso bin akinan pa wak un novela, akinan bosnan a bin pa tende e realidat ku ta sosodiendo na nos isla na Aruba akinan. I unda ku ku yen di hende ta koperá ku un persona asina pasobra ku e tin poder. E kos kinan e ta bayendo hopi, mi ta beniu di wak kon e kaso kinan ta bai lora. Pasobra ku si hues mester duna, nos tin un hues, un ex hues den sala kinan, si ex, si, si, si hues mester duna e meneer aki e curatelschap, ora nan no sa hopi mas kiko ta sosodiendo kinan na Aruba. Pasobra tur hende sa, un abusador ku ta sekuestrá su mes un kasá, e kasá mes no por bai ni su mes un abogado mas. I nos tampoko no se por hasi nada, pasobra ami no ta hues, ami no ta, ami ta gewoon un hende ku a koordiná e e abuso aki. Koordiná en ta trata di regla pa kosnan Pa kosnan ta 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 mihó, laga nos pone asina. Pero el a bai para te na hues awor akinan i podisé asta esta na OM pasobra un abuso asina akinan di marka mayor ku niun hende no por hasi nada. Asta nos ta tin un dòkter di kas ta skibi, tribi di skibi pa pa hues. Deze vrouw zijn hoofd, kon, kon e tata atrobe? Zij is niet goed bij haar hoofd. Un dòkter ta skibi e kos einan ariba papel. Zij is niet goed bij haar hoofd. Esei ta pa e e hues duna e señora aki nan su kuratelschap. Pa asina ki e muhé e hòmber por hasi de lastu un kos ku e muhé. Sakinan ta abusonan ku ta drentando, sakinan ta e kosnan sofistiká ku ta drentando Aruba, sí. E basa ki nan a kuminsá. Mas o ménos. Wak, e remedinan mi ta mee eens ku minister i ami tambe ta kontento ku tin hopi remedinan ku a bin bèk. Pero un kos si, nos mester kuminsá bira alerto na nos médikonan tambe, na inspectiegeneesmiddelen tambe, ku tin sierto remedinan ku nan mester wòrdu bon kontrolá i no ta por ta asina ku bo ta duna hende remedi pa mas ku seis luna e remedinan aki mi ta papiando di dje. Ok i te ei mi por bisa bo sa mi por papia te otro mañan tokante di otro kasonan ku nos ku ta ku ta drentando serka nos Pero esaki ta un di nan ku el a bai afó kaba, dus mi por papia over di dje. Pero esunnan otronan, eseinan ta den pipeline. Masha danki. Masha danki Melva pa bo introdukshon. En bèrdat Melva tin hopi storia pa konta i hopi kosnan ku ta bayendo robes. Pero mi ta kere nos despues di esaki lo nos hasi un afsprak pa nos kombersá tambe abiertamente over di algun puntonan ku ta di importansia. Oke, masha danki. Nos ke bai na e awor aki si tin preguntanan, Q and A. Si tin preguntanan pa minister of pa Melva, pa ku e informashon ku awor haña te ku awor aki. Sa tin. Señora Polanco, pasobra e speaker no ta yega, e microfoon no ta yega. Pa Melva of pa minister? Nos tin API na Aruba, pero nos hobennan ta haña nan tin di bai sigui studia otro caminda paso e pago pa e trabou paso adulto adulto mayor ondertussen mi tambe bir'é mi ta comprende y mi tambe a traha den cuido e ta un trabou Hopi necesario pero hopi duro. Anto e ta net e parti di trabou cu ta wordo menos paga. Anto ora cu un trabou ta wordo menos paga, bo ta haña hende sin estudio cu ta bay haci esey y no ta hacié echt pasobra antes nan ta bisa bo ta bay den verpleging, het is een roeping. Inderdaad, e ta un roeping. Bo mester tin amor pa bo próhimo, pero bo mester por wòrdu, bo mes mester por stima bo mes ora algun elementnan bo por yuda otronan. I si tambe un hende ku hasi bijvoorbeeld gehoorverzorging, ku ta nivo drie, e e pago na Saba òf den e lugánan di kuido, esunnan partikular, Het zet geen zoden aan de dijk. E hendenan ki no por biba djesei. Dus, si ta papia di estudio, bo mester bin ku ègt bon estudio i ku un bon pago. Pasobra bo bon, na Hulanda tambe, zorg tin mester di yen hende. Anke ku kompará ku nos, e ta bon pagá. Pero dat is het. Dus, ami ta helemaal eens ku tur kos, pero tur gobièrnu semper mi ta boga kòrda riba Esun ku tin di hasi e trabou. Da? Masha danki. Hopi bon punto. Si, masha danki Vejit. Hopi aña den enseñansa. Mi buddy tambe den cierto luchanan. Y en berdad, ya, mi no tin nada pa agrega n'esey. Nos tin cu wak con ta hasi kesei pa motivá, pasobra en bèrdat si no ta atraktivo pa un hóben bai studia den e ramo ei e no ta bai no, ke men e ta un, p'esei mi ta bisa semper nos mester traha huntu, nos mester ta tur sektor mester ta op elkaar afgestemd pa e ora pa por logra e resultado ku mester tin. Echo ta si ku ta importante ku nos mester personanan nos propio hendenan tambe pa specialisa nan mes den e ramo di e adulto mayor pasobra of ouderengeneeskunde, dus dokternan cu ta atende cu adulto mayor. E cantidad manera mi a bisa ta creciendo, dus awoki 27.2% ta basta hopi di nos grandinan ke men nos tin cu manera mi a bisa traha dam warda awa pa den futuro nos por atendé ku e kasonan. Dus e ta un punto ku lo mi neimei. Mi sa ku e parti finansiero no ta asina fásil, sin embargo ku nos tin ku mi ta weta aktornan ku nos mester ta na mesa ku nan. E na Aruba nos tin un realidat ku hopi departamento no ta Tin biaha no ta kustumbrá di traha sinta ku otro i kombersá i yega na palabrashonnan. Dus esei nos tin ku bai traha riba dje. Dus tantu gobièrnu pero tambe ku otro entidatnan. Nos mester di tur hende huntu den e mesun direkshon pa nos por logra efekto. Pero point well taken. Danki. Awor ta tin un pregunta mas pa señora Mel Yanes y despues nos ta bay cu meneer. Señora Yanes, hopi bes mi mes ta motiva hende pa bay centro di memoria. Ke men. Con scuchando eigenlijk Melva su charla awoki, mi ta vraag mi mes af, wat heeft het voor zin? Nee, het heeft gewoon geen zin. Het heeft geen zin. Pero bo tin. Pasobra e diagnóstiko ku ta wòrdu hasí aya ta un vragenlijst, ta un vragenlijst ku bo por baha online. Bosonan tur por bai online, bai buska un MoCA òf un Mini Mental State. Bo por bah'é, hasiel na kas. Anto un tiki papiamentu, anto despues bo ta bai haña bo bo diagnose ku kasi semper ta Alzheimer. Of no? Of no. Awe e ultimo tempo m'a komprondé di praktijk praktijkondersteuners ku e kasonan ei awendia ta tambe tin over onderdiagnose. Esei ke men ku min sa tin un kos ta sosodé ku no tin diagnoses mas ku Alzheimer. Anto nan ta haña e diagnosenan, nan ta haña hendenan ei, esaki ta un praktijkondersteuner ku a bisa mi ku e e hendenan nan nan e ta e ta mira ku e persona aki nan tin algu pero nan a bisa ke no tin ke no tin nada. Dus akinan nos ta papiando akinan di misdiagnosis ok anto einan mi ta bisa wak ami no tin mester di hasi trabou mi tin genoeg genoeg hende kaba ku ta bin na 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 mi consultorio pero e problema grandi ku mi ta sinta kuné ta ku nos ta papiando di studio bo a kaba bisa wori cierto momento 2008 2011 sorry ta bira ku bo ta overqualified. Seinan tambe nos tin aki na Aruba, no? Bo sa esei? P'esei bo ta bai haña, bo ta papiando di brain drain, pero tin hopi hende, ami mes a papia ku un par di nan, nan no ke keda biba akinan, pasobra ku nan a kaba studia pero nan nan ta overqualified. Ku e kiko nos mester hasi ku esei? Nos, un hende so no por hasié. Ya? I nos ta pensando akinan ku konhuntamente nos mester sali for di e kos aki, nos mester kuminsá stòp di hunga wega i kaku i kuminsá e nombra e bestia na su nòmber, pasobra ku si nos sigui asina, un ta bira bringa otro, e otro ta bringa esaki, ku tur e klas di kosnan ei, nos no ta yega dilanti. I bosonan sa ta ken ta esunnan ku ta bira e dupe daarvan? Nos tur aki den. I bo sa tambe kiko ta bai sosodé den toekomst djaki un kuarenta, sinkuenta aña? Bo ta haña bo ku un robòt ta bai karisiá bo. Pasobra no tin sufisiente, no tin sufisiente kuidador mas. E hende yòngnan aki, e XYZ i e Alpha Group ku ta bai biniendo despues aki nan kaba, Nan tur a pensa kaba, bo yama nan, bo puntra nan, Bo ke kasa? Bo ke yu? Tende yunginan ke yu? Nan ke kasa tampoko. Anto ken ta esunnan ku ta bai ku ta bai kria, ta bai kosta pa nan? Ami ainda mi por a kuida pa mi mama, minister tambe por a kuida pa su famia, pa su pa su mama i su tata. Ya, pero ken ta bai kuida pa esunnan ku no kier ku no kier yu? Mi no ta bisa bo nan nan mester bai haña yu awor aki mesora, pero hey, nos mester pensa meskos nos mayornan, nos welanan. Nos tabata tin nos wela den kas. Nos tabata tin grootmoedergezinnen e tempu ei. I bo mester ta tin respèt pa bo wela. Ey, anto si bon ke tende kiko ta bai pasa ku bo ku bo mes si bo falta respèt, bo bisa bo na bo na bo wela. Ke ke kuai boso por bisa mi ke bo ta haña? Hesus ey! E ora esei ta otro abuso. Oké? Oké? Meneer ta prome of? Ah, meneer tambe ta tin. Mi mama bisa mi respetá laga. Casualidad, Melba contesta un parti di mi pregunta, pasobra minister ta ta indica cu nos ke bay mas implica pa hendenan tuma e atencionnan na cas. Pero si nos wak e setting awendia cu tin poco yu ta wordo traha. den famia i oki Melba ta enfatisá esei mas, kon tabata posibel pa hasi e bai den direkshon ei si nos ta nos ta mas ménos i no tin ménos amor awendia, mas materialismo tin. Entonces kon esei tabata posibel den e pensamento ku minister a kabi ekspresá awor ei? Esei mi kere sa. Sí, hopi bon pregunta. Sí, por ta mi no a menshoná tur kos. Ta asina ku nos ta pensa mas den tipo di dagopvang pa pa nos hende grandinan. Pasobra e tipo di kuido den un instituto ta hopi karo kompará ku e kuido na kas. Anto si bo tin fasilidatnan ku bo ofresé kuido den dia, E ora e yu por bai traha i buska su mayor parti atardi òf por tin un bus ta hiba e mayor bèk i e persona tanten ke por keda na kas, e por keda biba na kas. Awor ke bo tin hopi hende den e e kasnan di kuido privánan ku eigenlik nan ta ei den pasobra ku nan yunan tin ku traha òf no tin hende pa wak pa nan na kas. Ke men nan ta bon i kisas nan tambe ta bira por ta un dado momento nan ta bai atras pasobra nan no ta move den komunidat. Manera un hende si bo ta djis sinta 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 bo ta bo por ta bo mente ta bai atras, bo kurpa ta bai atras, mientras ku si e persona por kana bai na e fasilidat òf e ta e ta bai na e fasilidat e ta kombersá ku hende den dia i e ta bai drumi bèk na kas ano atardi, E ta un un opshon. Naturalmente kisas un dado momento por por realisá ku e opshon ei no ta no ta kuadra, anto e ora bo mester bai na e opshon mas karo. Pero mi ta kere ku pa bo por baha gasto i tambe duna e persona un bida digno pa e por keda mantené e laso familiar, pasobra esei nos kier, nos kier ku tur nos nos Lasonan familiar ta keda mantení, anto e ora bo tin ku yega na otro fasilidatnan. Lokual ku ami ta bisa ta ku tambe e e ora e ret einan rònt di e famia tambe mester wòrdu fortifiká. Bo tin personanan ku kier wak pa nan mayornan, pero nan tin ku give up nan trabou, anto no tin entrada. Dus e ora nan no por hasié. Dus einan tambe nos ta bezig ta bai den deliberashon pa asina wak kiko nos por hasi. Dus mi no ta primintí, pero e ta den e e puntonan, e metanan pa asina nos por yega na mihó fasilidat ku ta tene e bida di e e persona adulto mayor di un kalidat haltu. Sí. Minister, tin e m'a comprende minister cu den e den contesta kinan ta cu e personanan mester sali fen nan trabou pa nan pa nan pa nan bay cuida nan mayornan no. Cu esey ta un ta un punto cu nos ta mira hopi y tin hasta cu tin hendenan cu ta Nan ta reglele bou di nan ku esun ku ta gana mas ta keda traha, anto esun ta keda kas, anto e famia ta paga esun ku ta kuida na kas ta pagele su salario pasobra el a stòp di traha. Anto eseinan ta reglanan ku nos a kuminsá Un par di aña pasá kaba ta kombersando ku nan, ku e famianan, ya, ku eigenlijk en bèrdat e persona ta stòp di su trabou i awor ei nan no tin hende ta haña e pa pone pan riba mesa. Mi. Ya, i einan tambe a wòrdu papiá, a wòrdu bisá tambe, un un kliente bisa mi Ku si no ta bon si por a bin mes ku bo tin wezenverzekeringen, bo tin tambe mantelzorgverzekeringen ku unda ku nan ta haña un sorto pasobra nan a hopi di nan tin nan ku a studia i nan mester a stòp pasobra nan no kier pone nan mayornan den un kas di kuido. Anto Melva, nan sorry mi ta bai hasi fastioso, mi ta bai hasi asta loke mi mama bisa mi no hasi, corta hende, pero pa e programa di e fundacion di Melva mes, si no nos ta keda akinan te ocho or di anochi. Di nos, di nos, ok. Pero ai ai ai, nos tin cinco pregunta inmiddels, asta Farah ya ta bai rabia cu mi y si no por want'é un rato mi ta hasi un notacion. Mi ta laga nan nos continua un rato, anto mi ta nos haci notashon y nan lo bin bek riba dje, I promise. Is goed? Mi ta kere nos mester un dialogo nacional tocante di Ban p'e, mi ta cla, on, on. Ok. E siguiente si ta un masha danki pa e contestanan. Mi ta bay, eigenlijk nos tin un pauze planea, pauze, pauze chikito di 10 minuut y e por ta 5 minuut, of nos ta opta pa continua. Pauze chikito? Ok, un 5 minuut. Anto, on time, please, thank you. Si mester bay baño, e baño ta enana, ahí atras. Pafo, no ta recomendabel pa bay, pasobra. Gabriela Tromp Frans. E ta representando nos adultonan mayor y e tin un poesia Nos ta creacion original di Dios. Bon bini señora Tromp Frans. Señora tin un trayectoria hopi bunita di trabou na entre otro Landslaboratorium, ta ta secretaria di varios instancia y varios tiendanan den comercio di Aruba y el a haci hopi trabou boluntario, entre otro na Zuster Filotpea Ambiente Feliz pa 12 aña, Telefon pa Hubentud pa 10 aña, Centro Parokial Santa Cruz, Pastorie Oranjestad, e ta cofundadora di Teatro Mascaruba, e ta di Stichting Serinoca y tambe Stichting Capilla Cristo Sufriente y Asociacion di Secretarianan di Aruba. Señora Tromp Frans, danki pa e aporte y deleita nos por favor cu e poesia bunita cu lo bay presenta. Un aplauso. Bon tardi tur presente. Mi ta contento di ta meimei di boso kinan cu por a duna algun palabra pa yuda den e situacion penoso cu nos ta pasando aden cu nos bieunan. E poster aki a pone mi dicidi bin. Pasobra mi no por mira lagrima. Dus mi di caminda tin lagrima mi ta purba seque un tiki. Mi hende nan bisa mi kòrda ta den misa mi ta banda di pastor pa mi bai papia largu ni hopi kohe religion pero go to the point. M'a kohe un bunita poesia bieu aki pero e ta un proverbio chines. E ta, Si tin lus den bo alma, lo tin beyesa den bo persona. Si tin beyesa den e persona, lo tin harmonia den bo kas. I si tin harmonia den bo kas, lo tin òrdu i oido den tur nashon. I oido aki den e nashon, lo tin pas den nos mundu. Mundu ta riba abou, ondersteboven, nos mester bai den direkshon ei di pone mas E kos ku ta por trese pas anto, trankilidat. Na 2012, Dòkter Jaime Falconi a duna mi triste notisia ku mi kasá ta tin Alzheimer. E ta un manera pa esnan ku tine, e ta un kos hopi duru i ku esnan ku ta di bini tambe, m'a pone algun kos pa por yuda den e situashon ei. Ku nos ta pasa den. Ma mira sali un buki ei tin basta puntonan pa yuda i hopi hende ta bai tur e lunanan ku tin algu pa nan, pero semper tin kos ora bo tin hende pegá na bo den kas ta kuida ku bo ta diskubrí vários kos ku kisas bosonan lo bai diskubrí ainda. Mi ta bai kuminsá na duna dus di e tristesa ki pa trese e kosnan ku ami ta bisa ta un tiki prèt ku m'a mak mi. Dus m'a kuminsá, m'a tende algun kaba tin hende ta bai papia di finansa tambe, dus tin algun punto aki ku ta bai den e otro, nan ta lop dor den otro. Aki nan ta promé Chasco cu ami ta haña chasco despues, tur hende ta haña despues un chasco, ta por fabor no bay biaha cu e hendenan cu ta sinti e principio of meimei unda cu nan ta, no bay biaha cu nan. Ni riba crucero, ni den avion, aki aki for si ta bay, de riba tera ta bay so bo ta priminti nan un ice cream, bo ta priminta cookie, whatever, ban come, nan ta cla mesora pa bay. Pero riba bordo di bapor nos a pasa den ku meimei laman, wanneer bieu nos laman grandi, hiba mi kas awo! Nos ta wak otro, m'a bai ku e otro yu, anto e di ta kiko esaki awo mama? El a hasi un desordo den e, mi ta bisa kamarote, mi sa komo ta yama e kamba ta drumi. Ah, sorry. Mi ta kere mi ta papia duro si. Anto e ora e el hasi un desordo pa kas e ke bai e ora ku nos ta mei mei lamá ei. Anto mi yu a bisa mama nunka mas tende. No pidi mi kompañá bo pa nunka kaminda mas. Pero ma tòg mi a hasiel e, no krusero ma bai ku avion tambe kuné pa Colombia den peregrinashon. Einan tambe un joke atrobe, nan a pone un skal di chukulati banda nan, segun bo kohe nan ta kobra bo. Mi a haña e skal bashí e dia di bai pero mi no ami kome niun i mi mir'é ta kou. Dus e skal ta bashí, mi di kiko esaki? E ta einan para. Ta kiko esaki awor? Bo a kome kosnan aki? No! Nan ta kuminsá gaña tambe, nan ta bira mucha bèk. No, mi no kome. Mi ta ken ku hento? Anyway, mi a bai dilanti, mi bisa nan mi tin ku paga e chukulati, pero nos ta haña ni papel ni e kasá ta bisa kome, pero mi a pag'é. Dus mi ta bisa boso, no onderschat nan, no underestimate nan anto ku nan ta gaña un tiki, nan ta bai den richting di mucha, dus e bèrgwensa a pasa ya nan ku a hasi drùk ku nele, kaba te me kome tur. Ni papel ta tin den unda el a skonde nan, Dios sa. Dus esei ta p'e biahamentu, no? I kòrda bon bo se tende mi sa kuantu biaha mi no ta muchu chikitu. Nan no ke bo hasi muchu koi loko ku nan, pasobra nan ke mustra nan hombresa ainda, no? Ku nan ta. Dus Bo bai mes e ta para bo. No hasi nada djesei kuné. I den baño pió. No bai chèk el a susha òf algu pasobra e ta rabia. E ke e mes ta limpia su kurpa, e mes ta hasi tur kos, eruit, anto lihé. E mes ta hasi su kosnan. Dus, i duna keho na e yunan, tambe nan ta hasi. Esei e prèt djesei ami ta haña ta ku tur hende ta yuda e bisti, karson, yuda. Un bon dia mañe sintá bistí pia krusá, mi ken yuda bo? Mi ta bai, mi ta bai duna keha awoki ki bo sta siki den mi bla un desòrdu. Pero e momento ei te so a bisti i otro ora bo ta yuda pasa un man, hisa un karson, pero e dia ta sintá kla pa bai duna keho n'e yu ku nos no ta trat'é bon. Dus pa boso sa kiko tin den nan ku nan ta morto, manera ta tin voorbeelden di bo a duna ku E mapreta ta na cas Marie. El a yega, wak rond, paki bo a trece mi aki den? Tur e hendenan aki na soño sinta hen, ma ni bo a traha e cara bunita awor ey. Boca habri y e tur hende ta hunga dominó tur dia te na ultimo y gana bo tambe. Dus mi no ke pa no hende compara no hende cu otro, ni den e caso ey ni den otro. Cada hende ta un hende. P'esei mi a pone e titulo, e titulo ku mi a pone, Nos ta kreashon original di Dios. Dus mi por bisa mi ke ta ta bo, señora. Mi ke ta bo. Kada hende tin nan pakete ku nan ta baha bin kuné regalo. I zòrg pa habri nan. Por laga e paketenan será. Habri nan, usa loke Dios ta regalá bo. No no hasi koe egoista, bisa ta mi so, ta mi kiko, nada djesei. Anto papiando di finansa, olo, einan ta e problema. E tin un kartera banda di su kama i mester tin plaka aden, sino kolon ta kima, nan ta bisa na Kòrsou. Sí, pasobra e ta zundra bo ken a hòrta su plaka aki den. I ken a hòrt'é tambe bai fiña algu aden ku ta tin pa kambia largá, lubidá i pone bèk. Einan ta un boroto masha grandi so bo ta hòrta su plaka. Tin ladron den kas. Dus esei pa boso sa ku boso tin e problemanan. I diabétiko e no ta ta. Kiko ken haña mal pará e ta kome? Kuki, bolo, ijskrim. I chaskero ya nos ta komediante, nos por yuda tur dos den teatro semper. Anto e ta ferdrá hopi kos i bo sa masha bon e ta komprondé ke bo ta papia. Un bon pret ta esaki, ora nan kabi drech'é nèchi, bigote drechá, kabei tur kos. Esun nèchi kasá mi tin. Ei for bo ta e kana so nan ta hòrtá bo bai kuné. E ta hari, e ta gosa kone mashá chasko tusedor, no? Hinka chasko nan pa hari. Asina ta kòrda bon ku nan no ta ful leu, no? Kada un tin nan karakter. Un humor masha bon mes. Aki nan, esaki ta un bon pa rumannan bai hasi, esunnan ku tin hende na kas òf unda ku nan tine. E proverbio di Mario Dijkhoff su bukinan, daily. Esei ta ta mi parti. Mi ta bai, mi ta bis'é, Ban, bo mag lubidá bo proverbionan. Sinta bo, nos ta hasi manera un skol chikito einan. Mi ta kuminsá, Anochi tur pushi ta? No, pa mal e ta tenta mi. Blanco! Mi di, Bo por stop, ta serio, en serio mi tene. Ban, dies mester bin, dies, dies dje chasconan aki. Mi ta coge mas, anto e ta cambi'é pa malo. Pa dal cachon ta falta piedra. Entonces asina ta keda pompa bo, no? Henter ora e ta dal e e cosnan pa pa bruha bo. Anto esey mi mester bati man ora e cabe duna punt. Ta echt onderwijzer di su tempo, no? Dus esey cabe awe tanto tur dies ta bon. Hesus e ta contento. Dus purba haci nan contento den nan hobbynan, den nan cosnan cu nan a pasa den. Asina ta punto ta kai pa base di nan pasobra e ke tende tin i batimento di man. Asina ta e buki ei a yuda mi masha hopi mes ku proverbio. Anto orashon, wow, e tin tanta seur, mi sa ken seur. Dus el a lanta den resamentu. Te na ultimo e ta resa rosario miho ku mi. Tur e kosnan ku hopi hende no sa dje kredo ku tur e kos moeilijknan e ta verbeter mi ora mi pega. Dus asina ta no deskualifiká nan, pensa kada un ta e hende ku nan ta i ta tur kos ta bai. E pida ku nan ta bisa ta daña òf ta patras òf dilanti ku ta dañando, e ta daña lihé. Anto esei tambe dòkter Gonzales promé ku el a bai Spaña e ta un bon dòkter. Mihor Mi ta bisa mi ta mihor ku Falconi, pasobra Falconi tambe ta bon, pero el a bisa mi señora en tu echte Alzheimer. I esei señora sa masha bon ku kada Alzheimer ta un Alzheimer. Un ta tur ta mes bisa tira kense kosnan ei. Dus e tata te na ultimo ku basta e kosnan ka keda atras. I komediante no sali nunka. El a keda hunga komedia ku asta den su mundu di polítiko nan ta tent'é ke ta ora nan ta hañ'é e ta kanta kokoyoko na Kas di Kultura. Esei tabata un un komedia ku e ku mi a hunga den promé ku nos a kasa. Anto tata tin aden kuenta di poyito ku kone, anto nan keda tir'é esei ku bon hañ'é ta den Kas di Kultura ta kanta kokoyoko. Dus nan ta ta buska e guera asina ben ta wòri, pasobra nan ta rabia pa nada. Ni zundra ni rabia no hende pa nada. Asina ta mas disidí awe pa papia komo nos a papia hopi dje hendenan di Alzheimer i nos mes tin ora tambe ta faya algun kos. Mi di laga mi rekordá su chistenan ke tabata hasi, anto esun fastioso, tristu ami ta haña, esun di halusiná. E ta horrible. Dus boso esnan ku tin hende ta kuida, karga pasenshi, hopi pasenshi ku nan pasobra hinkando kos pret aden bo ta yuda nan un poko, pero e ta sinta tur atardi ke ta mira mitar di boulevard i mitar di kas di mi yu. Anto ora yega hende ke mientras seka dje nan ta bin ta su famianan ta yega. E ta kuminsá menta tur e defuntunan op un rei. Nan ta hopi ruman, anto hopi ta morto. E ta tap, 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 tap. Mi ta bai serka dje, mi bisa, Bo por stòp? Un ta defuntu, hendenan ta yega einan. Tin hendenan riba boulevard. No kontradesí nan. Nan ta rabia masha hopi. El a bisa ku, Aha, oke, sinta anto rustig, warda, nan ta bini. E ta bolbe ta keda, bo ta bira, bo ta fada dado momento di ripitishon. Asina e malesa ta kuminsá, ripití, ripití, ripití. Dus einan Esaki ta e halusinashon ku a m'a sinti mas ku tur, pasobra e bo no por sak'é fi dje i ta defuntu su famia, bo no por kit'é di menta nan. Anto tambe no ta hé di bai su kas, e ta su kas di su tata ku su mama, hiba mi awo ku a outo ku mi tin. Dus e nan e bochinta ta start. Dus e hendenan ku ta kuida e hendenan aki mester berdaderamente karga hopi pasenshi, masha hopi mes, pasobra tin Kosnan inesperá asina ta ku mester karga pasenshi ku nan. Anto pa mi ta spera un dje leuk na mi no lubidá ku e kosnan ku nan ta hasi. Mucha chikitu mi ta finansa mi a bisa kaba ku e kartera mester ta yen. Komementu, su chansanan, mi a pone tur pa mi lubidá nada. Ya e ta un voorbeeld ku e Dominó no hende ta gana esei ki bo hasi, halusinashon. Sí, nos sa en berdad locual Señor ta bisa, mi sa uno sa ki ta pasa den y pafó e cas etcetera caba, e ta hopi berdad locual Señor ta bisa. Mi ke sa Melva tambe nos a papia poco dia cu esaki ta e voorbeeldnan palpabel cu bo tin cu duna pueblo eyfo, famia tambe etcetera paso berdad e pasenshi ta e co primordial. Pasenshi ta primordial. Yes. Pasobra si bo no tin zundre bai. Si, si, i piká i abo ta haña doló i e tambe ta hasi doló, anto e no, i e relashon ta. Papia, lag'é hasi loke Si. kier. Baliamentu tambe ta da ah, esei ta un di nan. Mi yunan ta yega paki tin tantu ko'i kaha i òrgel aki nan poni, bo no tin otro, tambe mi no bisa, bo no tin otro kos pa skucha? Mi di tambe anto ta bo tata ta pidi kaha i òrgel. Su famianan tur ta drai òrgel i e tambe tine den dje, ba e ta pidi mi diskonan, anto e preferí ta Bernadina Grovel. Ayo mi dudu. Dus esei mi ta balia ku ne i nos ta kanta. Asina mi ta bisa e otronan hasi pret rond di nan, no taha nan nada. Dus asina nos ta biba ku nan te ora Dios yama nan. Awor ke tin un aña i mei morto kaba pero ya tur dia den nos mente i kurason. Anto orashon ta su kos esei. E ta, ah mi tin un grupo di orashon, esei ta e ultimo kosnan. Anto el a bai semper. Nos tin e spreekbeurt e ta dale. Dus nan bisa paki bo ta suba kasa ta malu? Ate ta papia masha bon ya. Mi di awo, orashon, aki nan, pero ban wak na kas. Ok. Aki nan guarda mi ruman, mi ta kabe. Mi sa ku mi a papia dimas. No. Oh, tremendo. Hopi valioso. Mayoria di hende ku ta kana rònt aki na Aruba tur ta malu. Tur ta sinti malu. Pasobra ku bo ta malu na un órgano di bo kurpa, bo ta malu mental. Anto mental bin ke men Alzheimer, bo tin otro kos ta molestia bo den bo kabes. Anto ami dor ku mi ta gusta poesia ke kone mi di no, mi tin un ta dia di poesia, mi ta tin orashon pa salud. Anto mi ta kere den dje. Anto mi di mi no ta bai menta tur kuplet, mi ta menta solamente e palabranan mas nesesario ku ora boso tin boso dolor na unda ke ta. I e motor ta bo kurason, pone bo man na bo pecho, na bo kurason, i bo ta bisa, Señor di milagro, tene kompashon di nos, kura nos, kura nos, Señor, ounke nos a peka kontra bo, kura nos, Señor. Bo ta gradisí Dios semper, bisa danki, pero ku tur e kuenta aki bo mester tin fe ora bo ta pidi algu. Sin fe bo no tin nada. I tin un Dios riba nos kabes. Esei ta mi regalo pa boso awe. Masha masha danki. Wow. Spektakular. Un brasa. Danki Hopi pa hopi kombidá danki. mi. Si, danki, danki. Ya, ok. Si. E ora ei masha bunita pa kompartí tur e informashon balioso ei. I en bèrdat. Pasenshi, pasenshi te kos i mi mes tin ku siña tin ora, pero nos t'ei, nos ta bai kuné. Nos ker yama nos siguiente orador e ora ei dilanti, meneer Jabert Dijkhoff. E ta e enkargado ku e Kwaliteitsinstituut Siki i su presentashon ta bai ta over di derecho di e adulto mayor den un era di diskriminashon, abuso i olvido. Nos ta yama un aplauso pa meneer Jabert, Dòkter Meester Jabert. tardi. Kon ta bai ku tur hende? Bon, nos ta bou di awasero, bendishon. I awe nos ta bin papia riba un tema hopi importante. Masha danki na Fundashon Alzheimer i pa tur esnan presente riba un tópiko sumamente importante pasobra nos tur na final al kabo tin e deseo di biba largo, biba bon di salud i bèrdat si nos yega na esei, un edat respetá, hopi pais ta konsiderá esei komo un bendishon. Apesar ku enbehesementu tin su retonan, doló aki, sierto kosnan ku nos tin ku tene kuenta kuné, mas i mas ta sali na kla ku enbehesementu ta rikerí tambe pa nos tene kuenta ku e entorno, ku esnan ku ta kuida di nos ora nos ta bira mas grandi ta birando mas i mas riesgoso. Nos por bai riba e next slide. E no ta diskriminá ken nos ta. Ken konosé e persona aki? Esaki ta un artista di Merka, Mickey Rooney, tin práktikamente treshen pelíkula na su nòmber, pero e tambe a sufri di abuso di hende grandi. Su último kasá i su yu di kriansa a kita tur su plaka for di dje, a kita su ID, credit card, debit card, e no tabatin nada mas den su kartera. Tabata asta agredié físikamente. Esei kier men ku si ni un artista asina aki ta skapa, ta kiko anto di tur otro hende? Oke. P'esei awe mi kier a papia, sí, siguiente slide, siguiente. Mi kier a papia over di e siguiente puntonan, Diskriminashon, abuso di adulto mayor, e olvido di e adulto mayor den nos leynan, kico falta den nos ley y finalisa finalmente finalisa cu kico nos por haci pa e situacion aki. Siguiente. Pa cuminsa e ta un problema mundial, no ta na Aruba so, Pero tur parti di mundu nos ta wak e mesun tendensianan. No ta solamente den e konteksto di kas, pero tambe ora ku ta bai na un instansia, e persona adulto mayor tin ku konfia den e famia òf un hende straño pa kuida di dje. Pero kiko ta pasa ora e konfiansa ei wòrdu violá? Manera nos ta wak kinan, lokual ku ta señala tur rònt mundu ta maltrato, diskriminashon di edat òf asina yamá edadismo. Pasobra bo a yega un sierto edat, bo no ta haya kuido mas, bo no ta haya sierto akseso mas, bo no ta konta den sierto setting mas. Anto esei ta forma parti di algu mas grandi ku yama eksklushon sosial, ku bo no ta sinti parti mas di komunidat. Kiko esei ta hasi ku e sikologia di un persona? I hopi biaha ta bisa akseso inadekuá na kuido di salud. Nan ta papia over di un grupo marginalisá. Pero tin un kos ku mi no pone aki riba nan, ku ta paresé na Aruba pero riba e islanan. Boso sa kiko esei ta? Pobresa. So ora minister a mencioné awor elocuentemente cu ta purba di combati esaki, pero e ta un realidad cu un dado momento un persona no por cuida mas di su mes door di situacion financiero. Ante ora ta yega den un situacion vulnerabel pa depende di otro persona pa yud'é. Anto einan e problemanan ta kuminsá. Sí. Internashonalmente e adulto mayor ta Tiki mas pa ariba. Ah, ok, sorry, sorry. Laga mi coordina un rato asina aki. Ja. Internacionalmente, adulto mayor ta invisibel. E no ta wordo menciona den leynan y no tin ni un tratado cu ta trata e adulto mayor. Nos tin tratadonan si di mucha, por ehempel, Kinderrechtenverdrag. Nos tin tratadonan di esnan cu un limitacion, Gehandicaptenverdrag, pero no ta existi un tratado pa adulto mayor. Kico esey kier men? Cu den mayoria pais no tin un proteccion adecua pa hende grandi. Ta papia di, ya, of a lo menos permiti pa discriminacion y abuso sigui tuma luga. Anto nos por wak edadismo den hopi tipo di forma, den hopi stereotipo y prehuicio. Pakico? Pasobra hopi biaha nos ta bisa hende grandi ta bira un molester. Ta asina? Bira un molester. Si? Y esey ta discriminacion. Ban wak e temanan ku ta sali na kla den diferente investigashon, edat riba merkado laboral. Si un persona ta hende mas grandi, ya, e tin ku bai outomátikamente ku penshon òf si ban pone el a pèrdè trabou rònt di e edat einan, e no ta bai haya un otro trabou. Hopi biaha e no ta haya fiansa tampoko. Kisas e mester un outo pero e no ta haya. Hopi biaha e paisnan ta bisa retiro obligatorio ku 65 aña di edat. Pero awor si ta un persona vital, ta sintié bon, e ta den su prime, ainda sigur e tin un par di aña mas pa bai, e no ta wòrdu permití pa sigui kontribuí na komunidat. Akaso esei no ta un diskriminashon? Kuido apropiá den mantelzorg na kas òf otro lugá. Hopi biaha Nan ta puntra hende grandi kiko e mes kier of nan ta disidi p'e. Ya, esei tambe ta diskriminashon. Ta bin hopi preguntanan tambe segun nos ta bira mas grandi, ki ora ta sigui ku tratamentu, kiko ta posibel si of no, of ki ora mester stòp ku tratamentu, ku e kurpa no ta bai duna mas. Pero ta trata e hende grandi manera un persona of ta trat'ele manera un hende inkapasitá. Right? I tambe tin dos puntonan ku ta bin kada bes padilanti ora nos ta enbehesé, ta e parti di belasting, right? Ora nèt nos ta den un momento vulnerabel ku mester paga mas belasting òf hera mester paga nos mesun kuido, remendinan ta mas karo. I tambe hopi bia herensia tambe ta hunga un ròl pa e persona mes i tambe e ta afektá e tipo di kuido ku e ta haya pa via di e herensia einan. Si. P'esei na Aruba a lo ménos e no un mas un promé un mas promé no ya. Enbehesé no ta un obheto di lei, e no ta wòrdu menshoná asina den lei. Na su lugá, e ta dependé e konteksto, kiko a pasa den e kaso ku nos tin ku wak kua lei ta aplikabel sí òf no. Esaki ta nèt lo kontrario ku por ehèmpel ku mucha ku hóben, ku hopi biaha nan sí tin un òf tin vários lei i asta tin un rechtsgebied ku nos ta yama jeugdrecht, pero ouderenrecht no ta eksistí. Ya. Meskos ku mi a menshoná di tratadonan tambe no tin nada pa e persona adulto mayor. Siguiente. Nos tin asta un kódigo di protekshon di mucha ku a pasa despues di insidentenan na Aruba, dos kriatura pèrdè nan bida, bin hopi protesta, masha dolor a pasa parlamento, pasa ful e proseso legal ku nos por tin un kódigo di protekshon, un meldcode kindermishandeling. Pero nos no tin un pagina grandi, meskos ku na Aruba. Awor mi pregunta na boso ta, mester pasa un insidente tambe meskos? Parse ku si. Hopi bia ta asina tambe den politika ku algo grave mester pasa prome ku nos bisa ban hasi algo. Pakiko nos no ta proaktivo? I wak ku nos ta mirando awe e tema tambe ku tin hopi kasonan pa. nos bin ku un meldcode. I un meldcode por bisa, por ehèmpel, na ki edat, ki tipo di abusonan, manera minister mes a menshoná na komienso awor, bo tin físiko, maltrato físiko, seksual, sikológiko, negligensia, eksploitashon finansiero, entre otro. Pero un kos nos ta ripará den investigashonnan, e riesgo pa abuso ta subi segun e edat tambe ta subi. Dikon? Dikon esei ta? Ta bira mas dependiente, e e e nesesidat pa haya kuido ta bira mas grandi i asina e dependensia riba otro hende ta bira mas grandi. Anto kiko ta pasa? Vooral pa bisa den situ setting di kas, e famia ta haye hopi pisá. Anto einan na Hulanda nan ta bisa het gedrag ontspoort. Dado momento e famia, aunke nan ta stima e persona, pero e ta bira asina pisá ku nan ta kuminsá, nan modo di bisa protestá den komportashon, anto einan e peliger di abuso ta kuminsá. Pero no ta den kaso, den instansianan tambe, pasobra einan bo tin ku dependé riba e amabilidat i kordialidat di un hende straño. Di un hende ku a wòrdu poni einan, ta wòrdu pagá pa duna e persona kuido. I tur ora esei ta bai bon? No tòg? Mester mas sosten pa pa mester instansianan i lugánan unda ta duna kuido di salud. Dor di sistema aki, awor e señora presidente di Fundashon Alzheimer a menshoná ku bo tin klachtenbureau, bo tin inspeksie, pero interesante ta dor ku nos no tin un meldcode, inspeksie no por bin kontrolá pasobra di un kaso di un abuso. E ta bin wak kiko a pasa pa e sistema den e kas. E no ta bin pa un kaso individual. E ta bin wak si tin un situashon peligroso, anto einan e por duna un but, òf den kasonan ekstremo por sera e lugá temporalmente. Pero no tin un outoridat ku ta atendé vooral kasonan di abuso. Siguiente. Awor, what about un persona a haya un tipo di trastorno, e por ta Alzheimer, por ta otro kos, anto un dado momento e ta bira mas pisá, famia ta ripará ku e no por disidí òf e no ta wak muchu bon mas ful su interes manera ántes. Den lei awor akinan ta e sinku medidanan aki por tuma lugá pa purba di protehá e persona. E promé tresnan ta pidi hues. Esei ta kuratela, e bewindstelling i mentorschap. Tur hende sa kiko ta kuratela? Sí, nos ta pidi hues pa pone un representante ku yama e kurator ku awo en padelante ta disidí tur kos pa e persona. Den otro palabra e persona a bira handelingsonbekwam, e no por hasi nada, el a bira mesun kategoria di un menor di edat ku mester pidi permiso kada bes na e kurator. Bai bek. Bewindstelling, onder bewindstelling ta pa parti finansiero so i mentorschap ta pa parti no finansiero, kuido. E dosnan aki ta importante pasobra kuratela ta hopi grandi. E persona no tin nada di bisa mas. Pero si tòg ke duna e persona un tiki dignidat humano, ta purba di duna onder bewindstelling i mentorschap. Siguientemente, e di kuater opshon ta volmachten en levenstestamenten via notaris. Bo ta bai na un notaris ku den e evento ku algo pasa mi, mi ta disidí pa regla tur mi asuntunan i nombra sierto personanan pa regla mi, ya, mi bida, e resto di kuido ku mi tin mester i ora mi fayesé. Esei e por hasi kualkier momento, pero tambe tin peliger kinan pasobra por ta awo e persona ta bei. Pero despues di un par di aña, por ta e no ta pensa meskos mas, pero ya el a seya tur kosnan no ta haris kaba. Right? Tambe tin un peliger einan. I e último ta un kos ku nos tin den nos Kódigo Sivil, di momento ku un persona ta bai buska kuido di salud i e no a nombra ningun hende, lei ta preskribí un par di persona ku por ta su representante den asuntunan di médiko. Anto esei normalmente ta su pareha, su kasá òf su yu òf su ruman òf su un di su mayornan. I si no tin yun hende, un hende di su konfiansa. Ok, si. Awor, kiko ta e problema ku esakinan? E Europese Hof voor de Rechten van de Mens a bisa vários biaha den Korte di Derechonan Humano na Europa ku vooral kuratela ta un kos ku nos yama den lei ultimum remedium. E último kos ku bo ta supos di hasi ku un persona ta kit'é tur su potestat pa bisa kon e tin ku hiba su bida. Pasobra dor di hasi e handelingsonbekwam bo ta hasiel e inkapasitá pa disidí riba su mes. Esei mester ta e último kos ku ta supos di pasa. No, no. Esaki ta dimas. E ta ultimum remedium. Sorry. Masha danki, hende skerpi nan sinta den sala. Um, sí, e mester ta hopi medida ta rond di dje. I nos ta lubida tambe dikon esaki ta importante pasobra e abilidat di por skohe pa bo mes ta un derecho humano. I mi mi ta wak schuin den parti di Fundacion Alzheimer, pero cuanto caso lo ta tumando na Aruba cu hende ta worde diagnostica cu algo of nan ta kere cu tin algo, anto di repente e persona ta worde trata manera ta bou di curatela e ta. Nos tin hopi hende di adulto mayor, mi mi ta djis imagina mi cuanto caso di violacion di derecho humano tin ta pasando tur dia riba e pida baranca aki. Kico nos por haci? Siguiente. Vooral ora di cuido. Ora nos ta bay den cuido di salud, e ta e ta un automatismo, nan ta puntra e hende grandi kico e kier of e ta wordo pusha den cierto direccion. Ta pregunta nan kico ta pasa den practica. Con a para cu e privacidad? Ora un persona ta wòrdu hinká den un kas di hende grandi, kon a para ku su privasidat? E tin privasidat? Si tin djes kama, anto un den un mesun sala, awe tin ku kompartí ful su bida, mientras por ta e tin, mi no sa, trinta, kuarenta aña Bibando su so komodamente. Awor e ta den un setting straño. E tin awor kiko ta papia, no tin privacidad. Kiko esaki tambe ta hasi ku e persona? I dikon nos leynan no ta menshoná esakinan? No ta sigui duna e protekshon nesesario. Interesante ta ku investigashon ta mustra te awo ku e prognóstiko ta ku na binti sinkuenta un den kada kuater persona na Europa i Nort Amerika lo ta adulto mayor. Esaki ke men e ta birando un situashon mas i mas di alerta pa nos bai regla esakinan bon i ku e ta un nesesidat hopi grandi. Si. Awor, tin un lus di speransa somewhere. E aña aki, riba tres di aprel, e Komishon Mensen. Rechtenraad di Nashonnan Uní a aprobá un resolushon. Kiko e resolushon ta bisa? Ku ta bai lanta un komishon ku lo traha riba un konsepto di e tratado internashonal pa e derechonan di adultonan mayor. Sí, no? Bon señal, un bon komienso, pero, komo hurista, mi tin ku bisa si esaki ta tara hopi. I e pregunta ta bai keda, si una bes nan pas'é, si Aruba ta bai ratifiká e tratado aki. Sí, ora kaba mi ta tuma pregunta. E ta bai tuma tempu, shonnan, i kiko nos ta bai hasi tur es tempu? Sí? Awo ami ta bai bisa algo ku ta un tiki straño pa huristanan bisa, pero lei no ta tur kos. Pasobra tin biaha pa warda riba gobierno, pa warda riba komishon, warda riba departamento, ok, e ta bon, pero e no ta tur kos, pasobra komunidat ta konsistí di hende. I nos tur tin e poder den nos man pa yega na solushonnan huntu. Awor mi ta wak un rato e kultura na Hapon, so Hapon ta konosí di tin masha hopi rèspèt pa hende grandi. Ta asina? Pero tin dos kos pekuliar na Hapon. Na aña 2013 e minister di Finansia a duna un deklarashon hopi fo'i sla, Japanse minister vraagt ouderen sneller dood te gaan. Pasobra hopi hende grandi, Hapon e e salubridat asina bon, nan ta biba hopi tempo i bon di salud. Nan ta kostando e Seguro Social hopi plaka, anto dor ku ta hopi plaka, e den su frustrashon el a bisa miho si nan ke muri laga nan muri numa mas lihé. E ta lubida ku e me tin 72 aña di edat. Nan a atendé riba e echo, el a pidi diskulpa, pero ta djis pa mi señalá ku no ta tur ora vanuit politik E ta, nos ta haya e solushonnan. Nos mester di politica si, naturalmente, i nos sistema di democracia ta importante, pero mi ke subraya e cultura tambe ta importante. Nan mester cana man den man cu otro. Awor, Japon tin un leyenda cu no tur ora tabatin respet asina pa hende grandi tampoco. Awor e leyenda yama Ubasute. Sí, mi ta bay lesa akinan, bo por, nos por haya riba internet, nos por consulta cu Doctor Google, anto e ta duna nos di biaha kico ta kico. E ta bisa asina aki, Abandoning an old woman, also called ubasute and sometimes uyasute, abandoning a parent, is a mythical practice of senicide in Japan whereby an infirm or elderly relative was carried to a mountain or some other remote desolate place and left there to die. Okay? Ja, maar in otro palabra, nos no por cuida di hende grandi mas, nos ta hib'é un caminda pa e fallecé. Right? Tin un pelicula? Ok. E ta un leyenda ku aparentemente hopi miles di aña pasá esei a pasa na Hapon. Pero kiko ta e kultura awendia na Hapon ta ku e ta inherente na e kultura hapones ku basikamente mester respetá e hende grandinan i tin asta un dia nashonal pa selebrá e adulto mayor. Ok. Dikon? Pasobra e ta hinká den nan hierarkia i rèspèt. Asta den nan idioma nan tin un palabra, pero laga mi tradusí na papiamentu, ora bo ta dirigí bo mes na un hende grandi, bo ta bis'é Shon, Shon Maria, Shon Buchi, no? Ke men ku masha rèspèt, no ta djis yega bisa un nòmber. E famia ta Hasi esaki posibel tambe ta siña e generashon nobo pa hasi esei i e ta un deber sosial. Tur kaminda ta mesun kos, e hende grandi drenta den bus ta lanta para laga e hende grandi haya un asiento. Y tras di tur esaki, locual cu ta importante ta e enfasis riba experiencia y sabiduria. Dicon? Pasobra e hende grandi ta wordo mira como un deposito di conocemento, sabiduria, experiencia. Y p'esey no bay perdi, ta consulta cu nan pa nan opinion, ta balora nan opinion pa e siguiente generacion. Esaki nos tabatin den nos comunidad tambe, no ta bera? Madush cu Padush ta yuda siña generacion nobo di e cultura, di idioma, historia. Lo ta interesante si Aruba por incorpora esaki na lugar di laga tur hende baha cu pension, cu por tin comisionnan, caminda hendenan por bay, ex, cuando bisa comparti nan experiencia cu esnan yong den diferente ramo. Mi sa segun mi ta na Universidad di Siria, nan tin un programa cu hasta hende grandi por bay universidad gratuitamente como parti di nan progreso, pero nan ta comparti tambe nan experiencia cu tur e hendenan. Pakico nos no por bay mas den e direccion aki? Right? Pero, na un prome, Japon tin si su retonan, so nan tambe ta experienciando edadismo. Anto pa mantene esaki nos ta wak cu tanten e cultura tin e forma pa keda mantene e respet, ley ta djis reforsa. Pero e comunidad mes ta mantene un situacion saludabel pa hende grandi. Esey tabata mi presentacion. Mi tin cu bisa, si, ta 25 minuut mas haya, dus laga nos bay door di dje. Masha danki. Pa mas informacion, por contact mi tambe na e Siki Aruba. Nos a lansa e aña aki e plataforma Pashentnan di Aruba, cu lo ta e prome organisacion pa boga pa e derechonan di pashent. Por sigui nos riba Facebook page di Siki Aruba of busca Pashentnan di Aruba riba e Facebook. Y cu esaki mi kier a bisa masha danki pa e atencion presta. Masha masha danki Jaybird. Un mi mes a keda sinta enana, mi keda lanta. Tremendo, tremendo presentacion. Masha danki, bon informacion. Y pa mi parti di cultura cu nan ta bay sam sam cu otro. Nos ta tuma e oportunidad tambe awor aki pa despedi un rato di nos Su Excelencia Minister Wyatt-Ras. Masha masha danki pa ta presente. Nos ta aprecia masha hopi mes. Y tambe pa keda cerca nos pa scucha tur locual tin di conta awe. Sí, pero masha masha danki y bon ora y caminda manera ta bisa. Ok, danki. Spera mi por keda, mi ta purba hasi mi best pa keda na mi tempo. Manera el a bisa caba, mi nomber ta Jonaila Geerman, mi ta di RBC. Mi tin 17 aña caba ta labora. Anto awe eigenlijk nos ke dedica un tiki tempo, manera ta mustra caba. Con bo, con, kico nos por haci pa prevencion di fraude pa adulto mayor? Si eigenlijk nos para keto na prevencion di fraude. Ken, ken, ken por bisa mi of ken sa kico ta behoort na fraude pa adulto mayor? Un voorbeeld. Alsjeblieft. Correcto. Esey ta exactamente esey mes e ta. E ta eigenlijk, bo tin cu wak asina, nos ta papia di e hendenan cu por ta cu pensioen caba, of ta preparando pa bay cu pensioen, ba traha hopi aña caba pa yega na bo fondonan. Anto kiko esaki ta? E ora bo sa por ta bo ke bai investeer, por ta bo ke bai kumpra algo, of bo sa wara plaka pa e nietonan, of bo ke bai duna na bo instansianan karikativo di choice, right? Anto ora nos ta papia di ya e tipo di fraudenan aki, nan ta bai mal usa ya e poder. Anto ora nos ta papia di e e mal usa di poder, nos por purba, ya na banko nos konosé e terminologia POA. Na papia, awor e Gilbert a papia di diferente maneranan ku bo por haya curatela etcetera. Anos ta, anos ta tuma esun ku ta yama POA. Anto kiko esaki ta? Bijvoorbeeld, mi ta duna ehèmpel di mi. Ami ta haya un POA pa mi mama. Mi mama no tin e abilidat mas pa hasi su transakshonnan finansiero. Anto ami ta haya e poder pa hasi e transakshonnan p'ele. Right? Awor POA ta hopi bon si e ta wòrdu usá na benefisio di e adulto mayor. Pero kiko nos ta wak ku ta sosodé i ta pasa, e ta wòrdu mal usá. Anto hopi bia kiko nos ta bisa di e POA, nos ta pidi hendenan, wak, tin hopi manera ku bo por prevení esaki. Bijvoorbeeld, en bes di ku bo ta duna e hende ku ta haya POA, bo ta duna un hende so, bo ta duna dos. Dus bijvoorbeeld dos ruman. Pakiko por ta berdad nan por ta tin diferencia di opinion, pero toch un ta controla e otro. Tambe loke bo, sorry? Ah, so, bo ke men power of attorney. Letterlijk e poder financiero ku bo ta haya otorga door di ley pa bo representa e persona, bijvoorbeeld na banco, ya. Dus bayendo bek na e e medidanan ku bo por hasi pa POA, bo ta buska dos hende, pero un kos tambe nos ta bisa, no dun'é tur POA, no dun'é tur e poder. No dun'é e debit card bijvoorbeeld, no dun'é e online banking bijvoorbeeld. Por ta hopi hende no ta konosé esaki, pero ora bo tin accounts, anto ban pone ami ta ku mi kasá, Ami tin un otro user y e tin un completamente otro user. Ya, dus e no ta pasobra ta un cuenta ta un user tin. Cada persona tin su user. Anto di kico nos ta recomenda ora y poa, anto Gilbert a bisa cu hopi importante, duna e mayor si e tin e privilegio y e por, dun'e dignidad, lag'e maneha su mesun online banking, si e por. Anto di cu esey e por wak kico e persona cu ta haciendo e Kon nan finansiero p'e ta hasi? E por wak e transakshonnan, kon nan asina. Anto, dus ku bo no ta dun'é ni online banking i bo no ta ni dun'é e debit card. Kiko tambe nos ta bisa laga e persona bin banko pa e lanta e plaka. Pakiko? Bèrdat ñu hende ke parti rei, ñu hende no ke warda. Pero kiko ta pasa ora bo bin banko, bo tin ku bai deal ku un persona. Anto e personanan ki ta hetrain, nan ta wak, hopi kos nos ta wak. Nos tambe ta pasa den hopi kos, hopi eksperiencia. Anto di biaha bo ta kuminsa wak triggers of red flags ku something is wrong. Anto di biaha nos por take action, right? Esaki ta un ikona ku bo por hasi ku POA. Pero POA, bayendo bek, ta algu hopi importante, e ta e ta algu bon. Pero ora bo duna un hende, make sure ku e ta un hende di bo konfiansa. Awor, ora nos ta bisa konfiansa, e por ta, i el a pasa kaba, e por ta un amigu, e por ta un amistat, e por ta un kolega, pero asta famia a mal usa e poder aki. Ya? Dus p'esei nos ta ègt purba di pidi tur hende promé ku bo disidí ken ta bo poa, pensa bon, wak si e ta di bo konfiansa, anto manera mi a bisa un par di e medidanan ku bo por tuma pa yuda bo. Bo sa pa kis un bon hende pa representá bo. Anto otro kos hopi importante, no underestimate. Ki ora bo no ta bay mas. Hopi biaha, bo, bo, bo ta bisa, no, mi por tuma desishon djis. Mi ta pensa, mi ta pensa, mi ta pensa, te ku bo no por pensa mas. Anto, na momento ku abo no tin mas, ta otro ta bai disidí pa bo. Dus tene na kuenta, purba di tuma desishon na tempu pa bo. Awo POA ta ora bo ta na bida. Meneer Dijkhoff tambe papia di ora bo, bo ban pone bo ta prepará si bo no tin mas. Meskos prepará bo tèstamènt. Hopi di nos ta pensa ku tèstamènt ta hopi karu, no, e ta hopi simpel. Tur notaris ta voorbereid i mi no ta bisa ta barata, pero e ta hopi mas ekonómiko ku nos ta pensa. Anto, bo traha asina duru, bo traha asina, bo sa, e ta bo penshun, e ta bo plaka, lag'é ta bo desishon, sea ta bo derecho pa abo kies kiko bo ta bai hasi kuné. Abo ta kies unda ta wòrdu invertí. Ya? Si nos papia un tiki di un di e par di fraudenan ku nos konosé, mi sa tin hopi ku ta pasando by the way na Aruba tambe. Nos ta papia di fraude di emergensia, welo, wela. Kiko trend ta, i no ta solamente den Karibe, tambe na Aruba, nan ta yama bo, anto nan ta bisa bo, si, ban pone bo tin un nieto ta biba na Hulanda. E ta bisa bo, si, e nieto tin urgensia, el a haña un aksident, òf tin un mama ku mester bin bèk Aruba, anto e ta malu. Anto nan ta bai purba di koi bo delegado, purba di, e ta urgent, bo mester manda e plaka, etcetera, etcetera. Anto pa bo hasi lihé. Ya, na Aruba por ta nan ta hasta bisa bo, no, mi mester cash, pa no tin record di ken ta hayé. Ya? Pero semper purba di tin un, ya, nan ta bisa ban pone asina. Si un hende yama bo, bisa bo, ei, e yu ta malu, e mester di bo. Ok, tuma informashon. Ora e sera, yama e yu bèk. Esei ta e promé kos ku ami lo bisa. Yama e yu, yama e tanta, yama e ruman. Pasobra e ora bo ta haya sa si e ta bèrdat òf no. Un hende yama bo, bo no sa. Dus bo ta deal ku, ya, e what if, pero mihó bo sera e telefòn, wak un ratu, pensa, yama e persona ku el a bisa bo ku ta den need. Paso artificial intelligence ta bayendo asina leu ku tin hende ku bo ta wak un video, e ta mustra ku e ta bo yu ku ta papiando ku bo, bisando bo, mami mi mester plaka, please transfer, i e no ta bo yu. Ya, e ta bai hopi, hopi leu i e ta pasando kaba. Dus p'esei mi ta bisa ègt tene hopi kidou ken bo ta konfia, ken bo ta duna informashon. I awor tin un tendensia tambe, nos mucha yòngnan ta gusta gaming. Anto tin mucha yòn ta biba ke oma ke opa, anto e ora nan ta bai koi e credit card, anto nan ta bai hunga wega, anto paga pa gaming. Ya? Dus, tur e konan ki bo tin ku tene kuenta kuné ora bo ta biba ku un adulto mayor òf e dynamic den e kas di e adulto mayor. Mane un di e e kosnan tambe ku bo ta wak, nan por pretendé di ta un polis. Polis tambe ta yama bo, bisa bo, sí, nos tin un kaso serio, bo kasá a haña aksident, bla bla bla. Dus semper mi ta bisa, yama bèk, chèk, promé ku bo aktua. Ya? Esei ta un di e esunnan di emergensia di di yu òf wela. Despues nos ta bai scam di servisio. Tambe ta pasa na Aruba, believe it or not. Por ta den otro scenario, pero imagina bo tin un señora òf meneer so ta biba na kas, anto e tin yen kos den su kurá. Anto un hende a kumsa ripará ku e ta su so. Dus kiko e ta hasi? E ta bai, Ey, meneer, mi por limpia ful bo kurá pa bo. Mi ta limpi'é, saki ta mi tarifa, no worry, mi ta kobra bo, I don't know, e ta bisa bo ta kobra bo barata, bo ta paga 50% down payment cash, mi ta hasi e trabou pa bo kompleto, despues bo ta paga mi e resto. Make sure ku bo sa ken e persona ta. Make sure ku bo tin algu di dje, I don't know, un contact, ku bo tin un informashon di dje, ku tin un record ku ey bo puntra un bisiño, ah no, mi konosé e tercio ey, bèrdat, e ta hasi tal tal ku. Pasobra si bo no tin nada di dje, hopi bia ki ta pasa, bo ta dun'é down payment, ta kuminsá traha e promé dia. E di dos dia, bo no ta wak nunka mas, e no ta kohe rest di sushi i te nan bo cash a yega tambe. E ta asta pasa den tempu di horkan, aha, daknan ta kusa lik, wak awe kon awa yobe, daknan ta kusa lik, ban probecha. Señora, mi por drecha bo dak pa bo. E mesun modus operandus ta pasa. Nan ta nan ta pidi bo 50% cash pa hasi trabou, achteraf nan ta hasi ful e trabou, bo ta paga e resto. Make sure bo konosé e persona, make sure bo sa ku e tin, si e no tin un bedrijf mes, ku bo sa bo por puntra, no tene miedu di puntra. Aruba ta komunidat hopi chikitu, tur hende konosé otro. Dus semper durf di puntra, "Ei, kom er, abo sa di tal i tal? Bo sa, mi entende di of algo asina, pero durf di puntra. Paso bo no ta perde nada pa bo safety, anto, ja, bo seng sowieso bo no ke perde, pa bo sa ken e persona ta. Tambe bo tin, bijvoorbeeld, ora bo tin, ja, mi no sa si boso a topele, pero el a pasa na Aruba. Tres bia caba el a pasa, of como a wak riba Facebook. Bo tin social media, anto bo tin un, mi no ta bay bisa nomber di supermercado, pero e tabata manera un post cu ta bisa bo, aha, bo por gana 500 florin, just click! And believe it or not, e ta parce e supermercado, pero e no te, y hopi hende a cay aden, nan a click. Esaki mi kaba boso kòrda, niun, pero niun instansia finansiero no ta bai pidi bo informashon di bo credit card òf bo debit card. Never. Úniko kos ku nos por pidi bo ta bijvoorbeeld update bo account. Bin ku un ID, bin ku un adrès, konan asina. Pero nunka nos ta bai bisa bisa bo, nami bo number di credit card. Ora bo wak bo number di credit card, e tin un expiry date abou, i ora bo bira e otro banda e tin un CVV code, tres tres number. Shornan, ora boso duna nan esei, ta meskos bo a duna e tas, bai bis'é shop. Pasobra e ora e shopping ta bai kuminsá. Dus tene kuenta ku ora bo bai riba un site òf ora bo klik riba algu, wak si e ta verídiko. Bo ta ripará. Òf si bo no ta sigur, again, no tene miedu di puntra. Puntra un nieto pasobra nan ta operá e koi mihó ku anos awendia. Dus nan sa, nan ta yega bisa, ah, nan oma e koi ta fake. Nan ta sharp, nan ta yega bisa bo. Dus just double check. Mi ta duna un ehempel, hopi di nos ta biaha. Nos no ta bai hopi biaha na un travel agency tur ora. Nos ta book pasashi, depende bo aerolinea, pero eri abo ta bai riba e site veridico, right? Bo ta make sure ke site e site, anto e ora bo por hinka bo informacion. I again, si bo no ta sigur, puntra, durf di puntra, no keda bo so riba e informacion, pasobra hopi biaha no ta nos adulto mayornan por ta nan so, anto no tene miedo. Ami tur ora ta bisa nan, bin banco nos ta combersa, pasobra hopi biaha nan ta bin gusta bin banco combersa, anto e ora nos ta yuda nan, ya. Si nos bai na e next, scam di distancia. Esei tambe ta pasa. Bijvoorbeeld, nan ta yama bo y e por ta di India, di Ghana, di unda cu ta. Anto nan ta bisa bo, si, mi ta yamando bo pasobra mi ta wak cu bo tin un virus den bo computer. Con e por a wak cu bo tin un virus mi no sa, pero just pensa esei prome cu bo cuminsa duna bo informacion. Of nan ta bisa bo, ey, bo a bo ta bay haya un herencia. Si bo no tin famia einan, ta just puntra, con bo por haya un herencia? Ya, of bo ta haya un sms, esei tambe ta pasa na Aruba, nan ta manda bo un sms. Dus tene cuenta cu ken bo ta deal cune. Anto tene kuenta, esun di mas importante, ki informashon bo ta duna e persona aki. Si bo, te duna ehèmpel, si bo computer mester un software upgrade, tur esei por, i bo ta haya bon kompania legitimate. Pero ora bo ta bis'é, bo sa kiko? Esaki ta bo oferta? Danki, great. I ora abo mes ta bai hasi bo research. Bo mes ta bai riba e site, bo mes ta bai wak ki oferta ta duna bo, anto ora abo ta pidi. Meskos pa sms kualkier kompania. Abo mes bai riba e website original di e kompania pa abo por kontrolá. Tambe bo tin, bijvoorbeeld, si bo tin, aha, bo tin e hende na Facebook. Esaki tambe ta hopi importante, pasobra Aruba no ta gusta usa Facebook. Anto bo tin hopi hende ku ta traha profil fake. I hopi biaha sa, aha, accept, accept, accept. Tene kuenta ku hopi di nan ta fake, anto nan ta purbando di haya informashon di bo. Si bo ta wak e profil, bo no ta ni wak e potret, no accept di biaha. Si bo ta wak un potret, ami ta hasta bisa bo bai mas leu, bai wak kiko ta su late post, latest post. Hopi biaha, tres dia pasá tur e postnan a sosodé. Mágicamente el a aparece, el a nace, tur cu a pasa den tres dia. Bo sa caba cu e ta fake. Anto pakico mi ta bisa tene kidou cu e fake postnan aki, pasobra asina ta cuminsa, bo ta befriend nan, por ta nan ta bisa bo nada ainda. Di repente nan ta cuminsa papia cu bo. Hey, hallo, con a bay? Of nan ta cuminsa papia na ingles, anto ta cuminsa bira friendly, hopi lihe. Anto eseinan bo mester watch. Anto bijvoorbeeld mi ta duna un ehempel. Na Aruba nos ta hende hopi caluroso, hopi lief, hopi jolly. Anto bijvoorbeeld ban pone mi wela haci aña. Mi ta core pone portret, happy birthday oma, masha leuk. Pero mescos cu bo ta bisando bo oma happy birthday, tur hende cu tin bo Facebook tambe sa awo ken ta bo oma. Dus kiko ta e advies? Dun'é pabien, pero just no bisa happy birthday oma. No bisa ken nan ta, no duna derden informacion di bo. Pasobra hopi bia nos ta post anto nos ta tene cuenta cu e informacion cu nos ta poniendo no ta pa nos so y no nos circulo so. Tur hende por wak kico bo ta post. Dus echt tene cuenta cu esaki pa bo safety. Anto tin esaki tambe. Y e ta pasa masha hopi mes na Aruba. Scam romantico. Y e ta, e ta echt, e ta hurt nos. E ta echt haci dolor. Bo ta papia cu nan. Mescos m'a papia di e profil di Facebook. Anto bo ta cuminsa conta e storia. Nan ta cuminsa conversa, chat. Conversacion ta bira masha friendly, masha lihe. E ta bira masha amoroso, masha lihe. Unico cu nan por manda ta un potret. E potret nunca bo no ta wak na unda e persona ta. E ta gewoon un potret di e persona por ta mitad, pero nunca bo por saca afo unda e persona ta. Bo no por yam'é tampoco, pasobra e no por contesta bo live. Shona, tin bia bo ta kere bo ta papia cu un hende muher lugar di un hende homber, of vice versa. Anto kico ta pasa? E ta cay den un vinculo cu e ta kere cu e tin un relacion. Ya, e ta bira un relacion amoroso. P'ele e tin feelings and all of that, conversacion ta sigui. Anto di repente ta cuminsa bisa bo, ey, bo sa kico? Mi mama ta malo, mi mester remedi p'e, bo por manda placa. Anto esei ta cuando cu bo dico cuminsa wak, si e ta cuminsa pidi placa. Anto semper, aha, sigur, anto semper por ta bijvoorbeeld, no, mi no por bin topa bo si awe, mi, mi ta bin topa bo si, pero no awe, mañan, nos ta wak. Of e ta pidi bo placa pa bin top'é. Anto einan e cos ta sigui bay, pero nos tin hende cu gewoon nan ta ta manda standing order pa, ya, nos no ni sa ken. Anto kico e ora nos ta haci? Nos ta purba di papia cu nan, pa purba di laga nan wak kico bo sa di e persona. Si bo no sa nada di e persona, eigenlijk bo no ni sa pa ken bo ta mandando placa. Y e ta jammer pasobra e ta bo placa cu bo a traha henter bo bida p'e. Ya? Anto hopi bia nos ta purba schakel e institucionnan pa wak con nos por yuda nan, por ta un familiar por yuda nan. Pero p'esei nos ta pone para keto, ho echt para keto na cu ken bo ta papia. Ora ta zona, nan ta bisa nan, too good to be true. E ta too good to be true. E ta mescos e postnan. Na Aruba tabata tin un, di no di supermercado so, pero tabatin un hasta di banconan local. Bo ta wak e emblema di e banconan local, ta bisa bo, si, bo bay spaar kinan, bo ta haya hopi interes. Anto e ta pone bo e click, anto e ta bole pidi bo informacion financiero. Banconan no ta traha asi, no? Banconan ta yega bisa bo kiko kiko e deal ta, kiko nos ta ofrece bo, abo ta dicidi, pero ora bo bin cerca nos, nos ta pidi bo informacion. Nunca via un email of un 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 Facebook message of conan asina. Tambe bo tin e trend cu nan ta manda bo un email, ey, bo a gana doshen dollar. Tene cuenta pa no click of just corda esaki, si ba click mes no duna informacion financiero. Pues esey ta loke nan ta bay usa pa haci e fraude cu bo cuentanan, sea ta bo debit, si bo credit, whatever. Awor mi ta bisa, si el a pasa bo, happens to be ba cay aden, no panic, wak pa bo sa di bo banco kico bo tin cu haci, block, block bo credit card, block bo debit card. Tur banco tin mane un advice center, just find out di bo banco con lihe, dus bo tin cu yama, block, once bo block, bo ta stop e hende pa por haci fraude cu bo cuenta. Right? Ta mescos bo debit card ba perde, bloke. Den momento cu bo bloke, ya no no por mal use mas. E ora bo ta pidi un otro, anto ya, next time bo ta careful. Pero believe it or not, hopi hende ta cay pakico e e e e postnan ta asina creative traha, increibel. Hasta na trabou, bo ta haya postnan cu normal ban pone tin ke ber cu bo trabou, anto ban pone bo ta haci cierto test results, taps bo ta haya un mail cu ta bisa bo, si esaki ta bo result di bo training ta ta ta, click, ayo. Nos tene cuenta cu mescos nos ta bay scol pa worde siña di tur les, nan tambe mi ke sa ta bay scol pa worde siña con pa haci fraude. Nos pesey semper tene cuenta of wak esaki bon prome cu bo Ya, prome ku bo klik i puntra, durf di puntra. Ami semper ta bisa, si bo no tin hende mes pasa banko. Anos ta yuda bo, nos ta bisa bo, so hopi bia nos a wak hopi kaba. Anto manera nan bin, ya nos por bisa nan yes or no, bo sa kiko pa hasi. Awor si mi sigui, esaki ta un par di manera ku nos ta bisa bo kon pa prevení scam. Bijvoorbeeld, wak esaki, esaki ta e promé. Tuma kontakto ku bo ser kerí dor di usa e number di telefon kaba. Dus ora bijvoorbeeld nan ta yama bo bisa bo ku bo yu a haya aksident, ke mester plaka, etcetera, oke ta bon. Bira yama bo yu. No just, ah, ta bon, mi ta bay manda placa. Awor m'a lubida bisa un cos. Tin un cos tambe un cu bo por usa ta un code familiar. Nan ta gusta hacié cu mucha. Dus bijvoorbeeld si bo traha un code cu bo yu, bo kies un palabra, mi ta duna un ehempel, biento. Si un hende straño bin busca mucha, e mucha ta bay busca e palabra biento pa wak si e por bay cu e persona y no. Si e no sa di e biento, e sa caba, e guy aki of e chick no ta haciendo lo corecto. Paso ya mi awor a siña cu mi mester scucha e palabra, e palabra, e keyword. Pero mes cu bo por usa pa mucha, bo por usa pa adulto mayor of bo por usa pa famia. Pero corda si, cada tanto luna refresh. Paso nan tambe ta lubida. Y esey ta inclui mucha hende grandi mayor tur. Dus just pa keda cune fresh pa hende cora. No confia nomber y number di ID desconoci. Nunca laga nan pura bo pa haci nada. Mañana ta bisa sopi pura ta sali salo. Tuma bo tempo, ban pone nan ofrece bo algo mes, bo ta bisa bo sa kico ta sona bon. Na mi pense. Anto e ora bo ta bay check, haci bo informacion, haci bo check up pa wak si e ta corecto of si e ta existi of si e compania ta legitimate of no. No firma un acuerdo of un contrato pa cumpra nada. Duna bo mes tempo. Check prome atrobe wak si e ta klopt, wak si e site ta corecto. Esaki m'a papia caba ta desaroya e palabra of frase. Awor si abo tin un miembro cu bo ke protege, right? Kiko ta bisa bo? Tene cuidao kico bo ta post online. Mane awor m'a bisa, si bo wela haci aña, no bisa, pabien oma, pabien. Bo ke bo ta yama si oma, I love you, pabien, kico bo ke, pero no riba rednan social pa proteha bo persona. Tene conversacion regularmente tocante tendencianan, loke nos ta haci awe. Keda papia, si bo sa di un scam, informa famianan, hende grandinan rond di bo, pa nan tambe ta aware kico ta going on. Pasobra por ta nan no a wak e, por ta nan no tabata sa di dje. Pero mas e wòrdu papia, mas nan ta get familiar cu ne. Anto, ah, ok, no, mi tin tene cuenta cu tal cu. Zorg pa nan sinti nan mes sigur. Esaki ta un di e cosnan di mas importante of cu nos ta maka mee. Ora nan bin, anto nos ta wak esaki casi tur ora na banco, nan no ta papia. Ya nan no ta sinti e confiansa pa papia, so nan no ni sa ken pa confia. Anto yori abo tin cu traha un bond di confiansa. Wapa, un hende di banco pa un cliente e ta facioso, pero abo como familiar of bisiña, pa nos ta chikito, nos ta na Aruba, bo sa, por ta bo sa di un bisiña of un conocido cu ta suso. Keep, keep, keep them in the eye. En ta hurt niun hende. Un ta yuda otro. Dus, anto zorg cu e ta sinti cu e por papia cu bo. Of si no, si e no por papia cu bo, cu ken si e por papia. So tin hopi instancia cu nan por reach pa wak ki ayudo e por haya. Si nan tabata un victima, mescos. Tuma contacto cu instancianan. E no ta costa bo nada pa alerta un otro, pa yuda un otro. Si nos ta un comunidad cu ta gewoon core stret mientras cu hende herida, nos ta yega leu. Y Aruba tin hende caluroso, cariñoso, cu ta stima otro, cu ta echt hopi great cu otro, comunidad chikito hende conoce otro, yuda otro. Si bo wak algo, meld, bisa. Bo por hasta, na banca ta dificil, y ley cu pasa, algo pasa pafo, e ta bin paden, e ta busca un di nos, e ta bisa nos, ey, tal, tal cos ta pasando. Bo ta na banco. Pero si bo ta algo eyfo ta pasando, tambe bo por meld. Y bo por haci anonimo, cu e no ta bay back serca bo, pero at least bo sa cu tin un hende cu ta bay purba di haci algo pa adulto mayor aki. Ja? Si nos bay na esaki, nos ta pa yuda. Casi casi, ah, I'm stealing my timer. RBC ta desplega monitor fraude den tempo real, pa tarheta di credito, debito, pago electronico. Kico kiermen? Dus nos tin manera pa detecta si bo kaartje ta wordo mal usa. Tin bia cliente ta rabia cu nos, pasobra nan a bay biaha, anto e credit card ta wordo blokea. Pakico el a wordo asina? Pa bo mes proteccion. Pasobra nan ta algo straño pasa. Of bo ta reporta, of atrobe, si bo power of attorney no ta actualisa, bin trahe, awor cu bo ta na tempo. Of bijvoorbeeld bo testament. Of si bo ta bisa, no, toch mi kier cambia. Bin cambia, awor cu bo ta bij, awor cu bo por tuma bo decision. Anto, sabi cu un par di webs, links nan, cu si bo kier, bo por bay bishita. Tin masha hopi informacion di fraude, cyber, tin tips con pa traha password. Unico cu mas nan ta siña bijvoorbeeld di traha password, no usa nada familiar. No usa fechanan familiar. No usa yunan, no usa nòmbernan. Esei ta e promé kos ku nan ta bai target. Usa símbolonan, anto no dilanti òf patras, usa na meimei, den palabra. Dus tin hopi triki ku bo por hasi. Dus si boso ke bishitá e sitenan aki, bo ta haña masha hopi informashon. Tin asta informashon kon pa bo hasi un transfer, standing order, kiko ku bo ke. Anto na último mi kier a bisa danki pa invitashon. Esaki no ta un, esaki ta un general, pero semper si bo kier un financial advice bo por buska bo profeshonalnan òf RBC semper ta disponibel pa un afsprak. Pero ègt tene kuenta, buska informashon i atrobe ta un honor pa mi por ta kinan anto presentá pa boso. Un aplauso. Wel, Jonaila, masha masha danki. Nos tin un Q&A session pa, sí, un, un, pa, pa Jonaila y pa Jaybird, si por bin dilanti. Y, y mi mester bisa, Jonaila, bos ke resolve problema? RBC, she's the, she's the person. E ta puntra bo hopi cos, pero e ta super, super great. Eh, mi tin un pregunta ku ta Ok, mi ta bai hasié. Eh, bosnan sa haña kasonan di por ehèmpel um, personanan ku a ku ta obligá un mayor òf ku ta pa bai firma, bosnan sa haña eseinan di obligashon, bosnan ta detektá eseinan tambe? Wak, nos ta haña asina hopi kos ku tin bia ta doló pa bisa, pero nos ta bon hetrin. Dus kiko nos ta hasi den kasonan asina? El a bisa algu hopi importante, tur hende tin un derecho. Dus na e momento ki nos ta hasi, nos ta bai ku e persona so. Nos ta bai ku niun hende mas rònt di dje. Anto ora nos ta bai kuminsá kombersá ku e persona, right? Anto ora nos ta bai wak kiko nos por hasi, kiko ta posibel, pasobra atrobe nos tin ku hasi tur kos na margen di lei. Pero semper nos ta wak ku esei no pasa. Tur e koni ta red flags ku nos ta wak. Tin biaha nan no ta bisa, no? Den banko ta kos ta mustra nèchi, pero tin kosnan ku bo ta wak ku bo ta detektá. Anto esei ta loke nos ta bai riba dje pa purba di wak, pasobra un di e kosnan ku nos ta bisa ta konfiansa. No ta tur ora nan tin e konfiansa pa yega habri ku bo, no, pasobra nan tampoko no sa ken bo ta. Anto poko poko nos ta purba di build e konfiansa pa nan por papia ku nos, anto wak di ki manera nos por yuda tambe, no. Pasobra no ta tur ora tur kos ta den nos man, nos tambe ta report, again tur kos mester wòrdu hasi legalmente, pero semper nos ta purba si pa pa kada kliente haya e rèchtennan ku e tin ban pone. Pero si, nos ta haya kasonan, sigur. Ora e tin pregunta pa Jonaila of Jaybird di parti publico, nos tin un señora Ella. Sí. Danki p'esei, señora. Sí. Ja. Claro. No, señora, bo ta hopi yong. Fet, fet. Eso. Claro. Claro. Claro, y mi ta full eens cu señora Kiko nos ta haci cada bes, cada bes pesey nos ta haci survey. Anto ora nos haya comentarionan, nos ta bay bek na mesa. Anto e nan ta bole redesign, kico nan por haci, kico nan por drecha. Dus semper tin continuacion, pero cora no, den continuacion tin cambio tambe. Un cos si nos ta por haci pa ta comodo pa bo, pa bo no para. Dus at least bo ta sinta den bo airco, bo tin bo wifi. Pero un cos si, pa señora sa semper nos ta keda redesign pa purba di hacié miho si pa señora. Pero danki pa e feedback, tene? Ok, señora. Honestamente, cada bes mi bai RBC, p'esei ta bon pa mi savings. E ta como mi ta pensa, y nan COVID a keda ainda. No. Ok. Pero nos tin mas pregunta ora di pa Jaybird. Esa señora Ahisa. Aló, mi kier a puntra na e señora di banco tambe un rato, por mes. Señora di banco. Laga nos bisa bo tin un hende, bo tin un hende ku, si, bo tin un hende ku el a pa pone pa e representá na banco. Kiko ta e kosnan ku e por hasi malu? Laga nos bisa e por lesa bo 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 transfer of tur pone nan, sorry, e por lesa nan of ta solamente e por lanta e plaka na e banco. Kan hay algo, pasobra mi a tende ku tin tin ora posibilidat ku nan por check kosnan di bo tambe, e persona ku bo a duna e konfiansa ei. Hopi bon pregunta, señora. E power of attorney ta dun'é tur akseso, no solamente pa lanta plaka. Dus e por bai, e por pidi statement, si bo dun'é online banking access, e por hasi transfer. Dus e por hasi, kòrda no, bo ta dunando e poder pa e representá bo finansieramente. Dus si, p'esei hopi bia nos ta bisa tambe, si bijvoorbeeld e adulto mayor no ta gusta traha ku online banking, Lag'é sigui haya su statementnan na kas. Paso si e ta haya su statementnan na kas, e por habri nan, anto e ta haka af kon ku e ke highlight pa e wak kiko ta e transakshonnan ku ta pasando, anto e ora tòg e por kontrolá kiko ta sosodé ku su kuenta. Ta komo manera tòg bo ta dun'é outoridat ku e mes por wak, ounke e tin un hende ku ta representá. Pero pa mi kontestá e pregunta, sí, bo ta dunand'e e poder finansiero pa e representá bo pa tur e handelingnan na banko. Pero e. Ok. Braille. Claro. Inclusividad. Sí. Mane nos tin cliente asina, no? Kiko hopi bia nos ta hasi ku nan, nos ta bai ku nan den un office apart. Anto ku nan e ora nos ta dialogá. Pasobra a nan bo tin ku trata nan un tiki diferente, no? Dus kiko nos ta purba e ora, bo ta purba kombersá ku nan, anto wak kon, dus depende kiko ta nan pregunta tambe, no? Kiko nan kier, anto a base di nan pregunta den e office, den privasidat, nos ta kombersá ku nan wak kon nos por yuda nan e ora. Pero e ta e ta hopi bon, pasobra en bèrdat Aruba mester bira hopi mas inklusivo, ta bèrdat. Masha danki pa kontesta i e pregunta tambe. Señora. Sí. Sí. E ta un situacion berdad compleho na e momento aki. Y berdad nos no tin meldcode y tampoco nos no tin algo cu na Hulanda ta yama veilig thuis, right? Dus e unico cos cu nos tin cu por intermedia na e momento aki ta un, bay yama un plataforma cu yama Veiligheidshuis. Awor akinan e ta wordo lidera door di señora Charlene Koolman. Y por tuma contacto cu nan y basicamente nan ta manera un plataforma, sociale zaken, diferente departamentonan ta representa den e plataforma ey. Nan ta dialoga riba casonan complica asina y manera den pasado prome cu nan a lante tawata tin casonan tambe cu bisiña mes ta yama pasobra nan ta wak un hende grandi Nan ta wak situashon deplorabel, yunan ta bai ku tur penshun, ta bisiña ta tene duele, nan ta pasa kuminda via bentana. Wèl, e ora nan a bai aktivá tur e departamentonan, nan a drenta den e kas, haya un situashon deplorabel. Tur kaminda bo ta haya manera bòter di awa, un sushedat kompleto i e persona ta biba eiden. Ora den kasonan asina nan ta saka e persona, nan ta investiga, nan ta bai papia ku e famia tambe kiko ta pasando i si tin mester nan ta buska un otro solushon. Okay, dus pa kada kaso nan ta wak kiko por wòrdu hasí, tin biaha pa ku lei òf tin biaha ku areglonan ku ya pa tòg humanamente por yuda e persona. Sí, dus e ora nan lo manda por ehempel di departamento DVG, Directie Volksgezondheid, nan lo manda por ta un inspectie, dus nan ta sali den team pa bai wak, dus depende e caso, depende ken tin cu bai wak, nan ta forma e team y nan ta bai haci un bishita. Dus tur esaki nan ta haci pasobra no tin ley na e momento aki, pero tog gobierno ta bisa ke ban haci algo mientras tanto pasobra humanamente nos no por keda man cruza tampoco, ke situacion ta bon e no ta bon, pero mientras tanto esey ta e unico cos cu nos tin na e momento aki pa yuda casonan extremo. Sí. Nos ta e ora ei rond af e ora ei pa cu e parti di Q&A. Masha masha danki pa boso aporte. Y si tin mas pregunta, sí, mi ta kere ora ei. Thank you very much. Hopi interesante. Si tin mas pregunta, mi ta kere por manda un email pa Melba y Melba ta zorg pa mi pa yega cerca J-Bart, etcetera. Sí. Yes, alzheimeraruba@gmail.com. Ok, thank you. Nos ta gewoon sigui ora cu... Sí, nos ta, sí, nos ta sigui ora cu nos siguiente orador. Nos ta yama dilanti Otmar Oduber. Otmar Oduber, bon bini, welkom y danki pa ta cu nos awe y practicamente henter dia tambe. Un placer. Otmar ta parlamentario, Sur Conseil, y tambe e ta apunta como e persona indica pa e comision pa cu adulto mayor. Ok, danki. Y e ta presidente di e comision aki. Ok. Bon tardi tur hende na Melva tambe na henter organisacion hopi danki pa e invitacion. Mi tin cu bisa cu prome cu e presentacion ta cla pa cuminsa cu pa mi ta un honor na mi colega nan cu tabata presente awe señor Gulo ainda ta cu nos, nos tabata tin señor John Hart un rato pasa tambe cu nos. E presentacion nos ta bay purba hacié hopi cortico, mi ta kere tur hende tin friu, tur hende tin hamber, ke men laga nos hacié mas cortico posibel y E sopi ta hole tambe nan ta bisa mi den banda. E si no nos ta abusa di nos mes aki den tambe. Importante awe den presentacion ta ku esnan ta sigui henter dia awe, mi ta sinta einan i mi ta wak un déjà vu di presentacion ku ta bai bin. Ki mi ke bisa esei, nos sa unda i kiko problema ta. Lamentablemente, nos no a yega na solucion ainda. I esei tambe ta e presentacion ku mi si, nos ta kla. Basicamente, un tiki repeticion, pasobra ta hopi importante pa nos realisa e scope ku tin den e caso aki pa loke ta trata nos adultonan mayor i manera awor bisa mi ta ocupa ku e confiansa di parlamento awor aki na presidencia di comision ku ta atende ku adultonan mayor. Nos a reuni, mi tin ku bisa, den ultimo 2 lunanan aki ku varios instancia, AZV, SVB, nos a reuni ku e directie ouderenzaken, nos a reuni ku OPA i ainda bo ta sinti ku tin necesidad pa reuni ku hopi hende. Kiko World Health Organization ta bisa, 1 den cada 6 adulto mayor ta anualmente victima di un of otro forma di abuso. Organisacion internacional sa di abuso ku ta tuma lugar i hopi biaha nos pensa di abuso, nos ta pensa, no, bo sa, di parti fisico ku ta abusa. Siendo ku manera awor bisa, tin seis forma, tin aspecto fisico, emocional, negligencia, sexual, financiero i abandono. Hopi ta interconecta ku otro. Hopi bia ora bo afecta financieramente, bo ta afecta tambe emocionalmente. Of si como emocionalmente bo afecta, bo ta yega na parti ku negligencia ta tuma lugar. Un rato pasa, nos a scucha for di RBC, pero tambe mas trempan, con por afecta i abusa di un mayor ora bo touch ku su aspecto financiero. E ta touch bay te den negligencia ku ta tuma lugar den su forma di come, den su forma, calidad di bida, den su forma di omgeving ku tin. I na Aruba, nos tambe aki un beki nanan, e ta mas grandi mes. Mas grandi ku nos mes ta imagina. Durante e crisis, el a verdubbel. Den e ultimo crisis ku tin 4, 5 aña pasa. I e efecto di dje no a bai manera ku pandemia a bai. Pasobra forma di bida di famianan of esnan ku ta encarga ku adultonan mayor practicamente a keda pega den e periodo post loke tabata e pandemia e tempo ei. I apenas 1 den 24 caso di abuso ta loke ta wordo treci dilanti of ta conoce un luz di bida. Esei ta internacional. Na Aruba, kere mi, e ta hopi pio ku 1 den 24 aki. Ya nos a bisa caba, 19% di nos poblacion ta 65 plus. Pero guys, mensen, den menos ku 5 aña, e ta bai bira 24% di nos poblacion. 28 mil, nos ta bai crece ku mas o menos 8 mil adultonan mayor den un proximo 5 aña. Nos ta bai surpasa e 22% di poblacion di Aruba ku ta bai ta adultonan mayor, hendenan ku ta biba den e periodo di pensioen. Cuido ku ta persona ku ta cuido na cas na Aruba ta mas o menos 500 den casnan di nos grandinan, mi ta papiando aki na awor aki nan. Mas o menos 500 persona, di cual mas o menos 150 ainda ta riba un lista di espera i gobierno ta subsidia mas o menos 200 cama a traves di instancia oficial, segun mi ta 4 di nan ku ta wordo subsidia aki na Aruba. Ke men 3% por lo menos di hendenan aki ta biba di un limitacion. Awor mi a menciona. No solamente ku un adulto mayor, pero riba adulto mayor por ta perde bista, bo no por cana, bo tin un deficiencia, etc., etc. 3% tin por lo menos un limitacion. I 10% mester ayudo diario di un cuido pa nan calidad di bida. Next. Djis un bista un rato riba e situacion na Aruba. Apenas nos tin mas o menos 20 cas di cuido na Aruba, 4 di nan. ta privá den sentido manera nos konosé Sabia, Paviljoen etc. Ku ta wòrdu supsidiá i diesseis kas privá na Aruba no ta wòrdu supsidiá, kaminda ku nos tin mas o ménos treshen kama na e momentonan aki ku personanan ku ta biba den e institutonan aki. Ku nos ta papiando di mas o ménos 60% di esunnan ku ta hayando na e momentonan aki òf ta hayando servisio atrabes di un di e instansianan aki ku no ta wòrdu supsidiá na Aruba. Tres kas pa e personanan mentalmente deskapasitá na Aruba i nos tin un loke nos ta yama un hospice ku ta kaminda naturalmente no solamente adultonan pero tur hende ku praktikamente ta den nan fase final por yega einanan. E retonan aktual ta hopi. 2025. Nos tur a papia awe di e dolónan, di e nesesidatnan. E doló ta primi ku e ta kosta 102 mion florin pa nos por atendé ku e situashon di nos grandinan awe. No tine. Presupuesto awor akinan di pais Aruba ta ménos ku 20 mion di loke ta wòrdu usá. Ke men ya kaba awe nos ta 80 mion florin den défisit riba e nesesidat pa por duna nos adultonan mayor un bida di kalidat, no bon bida, sikiera pa nan ta na averahe di loke ta wòrdu eksigí pa un hende por biba bon. Un ratu pasá mi a bisa boso ku e kantidat di grandinan ta bai subi ku 8000 hende mas o ménos. E gastonan ku e 8000 hendenan èkstra ta bai práktikamente triplifiká. Den 15 aña nos no ta bai tin mester 102 mion i nos no ta usando tampoko awor akinan. Nos ta bai tin mester kasi 400 mion florin pa atendé ku e problemátika di nos grandinan. Ke men nos por papia hopi, nos por identifiká tur e dolónan ku tin, bankonan por yuda nos pa evitá ku e abusonan ta tuma lugá pa loke ta trata e aspekto teknológiko, pero e realidat di kalidat di bida emoshonal, físiko, di vivienda, di salud, di maltrato, nos mester plaka pa atendé kuné. I ora mi papia di plaka, por ta hopi biaha mi bisa, sí, pero i ora kon si haya plaka? Un hende tin ku bai kontribuí. I nos por papia mañan i bisa sí, nos ta bai oumentá, kua gobièrnu ku ta sinta bo por papia di medida òf nò, si nos ke atendé ku e adulto mayor, nos mester atendé ku e aspekto finansiero pa bo por kubri e trankilidat riba e seis abusonan ku nos a papia di dje un ratu pasá. Intramural. Si tur hende ku mester biba den un kas di grandi tabata disponibel, dje 102 mion i 58 mion ta bai na esei. Averahe pa kada persona ku ta keda den un kas ta 88 mil florin. 88 mil florin pa aña ta gasto pa un hende por keda den un kas di nos grandinan na nivel meresí. Bo por hay'é pa ménos, pero puntra bo mes kiko e kalidat di bida ku e persona tin aden ta. I esnan ekstramural ta kosta 20 mil florin. Duidelijk, nos mester bai den e direkshon di loke a wòrdu tresí dilanti awe mainta, den e direkshon di wak mas ku ta posibel pa hendenan por haya kuido na kas i no den un instituto, pasobra ta kosta hopi mas i un plaka ku no t'ei tampoko pa wòrdu suministrá. Nos mester ser realístiko riba dje i ku esaki prepará naturalmente manehonan ku nos ke tin pa futuro. Siguiente slide. Seguridat i supervishon. Nos a touch hopi diferente abusonan. Un di abusonan prinsipal ta físiko. Físiko ta bai over na emoshon, emoshonal, ta bai over na naturalmente kalidat di bida di e persona. I 28% e nivel di abuso di hendenan ku ta wòrdu físikamente, ku ta kai, por ehèmpel, mas ku tur si nos kohe gewoon e kasonan di hendenan ku ta kai, trompiká, sea pasobra no tin ekipo, pasobra bo ta malu, bo tin desòrdu, etcétera, etcétera, a oumentá ku 28% kompará ku aña 22. Den 3 aña di tempu, kasonan di grandinan ku ta haya gòlpi, kua ke ta, si ta pa nan kulpa, pa no nan kulpa, a oumentá ku 28%. Ta ring a bell ku nos mester atendé kuné. 13 di 20 instansianan no ta yena un rapòrt di kiko ta sosodé den nan lugá. 13 di 20 lugá no ta yena si pa kai pasobra bo tabata enfermo òf si pa dal bo kurpa pasobra e kama tabata kibrá òf e stul no tabata bon. 13 di 20. E tòp tres kousanan di kaida, mayoria biaha ta pasobra no tin un doshé klíniko. Ke men hasi hendenan ku nos ta papiando un rato pasá ku ta bai keda den e kasnan di kuido, mayoria di kaso no tin un doshé. Nan no sa di kiko e persona ta malu, kiko e ta sufri, kiko bo mester kuida riba dje pa bo evitá e kantidat haltu ku nos a mira un rato pasá di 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 abuso físiko ku ta tuma lugá na nos grandinan. E faktornan di ambiente i material adekuado. Sorry. Loke mi a bisa un rato pasá. Nos no sa si nan tin kama adekuá, si nan tin stul adekuá, si e bañonan ta sufisientemente ekipá pa nan por baña, pa nan por kai, pa etsetera, etsetera, etsetera. I organisashon, instansia i supervishon. Lamentabelmente, a wòrdu bisá, a trese dilanti trempan, no tin apresio pa e trabou. Djesnan ku tin ku kuida nos grandinan, hopi biaha esunnan ku ta bai afó ta studia, nan ta prefera loke nan ta gana na euro, na dollar, y no bin bek na Aruba gana na florin, fuera di cu bo no ta reconoce e trabou duro cu nan ta haci pa duna nan e salario cu nan merece. Ke ben hopi biaha den e organisacionnan aki falta hopi di loke ta e nivel di conocimento pa en berdad por cuida e diferente desaroyonan. Bo ker mi na final bo ta hasi pregunta si no mind. Ke men e trayektoria, trayektonan andando na e momentonan aki. Direktie, esaki ta gewoon koe for di Directie Ouderenzaken. Bo ta wak ku tin diferente maneho ta tumando lugar, nan ta partisipando riba mas partisipashon ku e grandinan, nan ta biba responsabel na kas, dus wak kiko e responsabilidatnan ta, kalkulashon di kosto di invershon di kuido pa nos grandi, nos a kaba di mir'é un rato pasá, ke men ta sifranan real ku nos ta basa nos mes riba dje. Konsientisashon di importansia di e preparashon ora di bira grandi, ankra, si, sorry, mi tin un grip ke men mi ta pèrdè roseo. Ankra formalmente i implementá eksigensianan di kalidat pa e kasnan di kuido. Esaki ta un must, shonnan, den momentonan aki pasobra nos a mira kiko e sifranan ta kaba i un nulmeting pa nos por tin e situashon aktual kompará ku loke tin ku bin pa futuro. Laga mi duna e side note ku e sifranan ku nos a kabi wak ta pa kasnan di kuido. Nos a mira e nanan ku nos ta papiando di mas o menos 500 hende ku ta kedando den kasnan di kuido. Ei nos tin informashon. E informashonnan bárbaro ku nos a wak di gòlpi, di sla, 28%, etsetera, etsetera, ta pasobra nos a hasi sierto data den e kas di kuidonan. Pero nos tin 19.000 hende ku ta kedando na kasnan ku nos no sa kon nan ta wòrdu tratá. 19.000! Imaginá bo e problema aki si na kasnan famianan no ta duna nan e, komo se, mueblesnan adekuado, no ta duna nan kuminda adekuado, si na nan kasnan no ta e remedinan adekuado, kuantu bia kuantu bia nos grandinan ku ta riba kama ta bedliggend ta wòrdu bañá por ta un bia pa dia, si nan wòrdu bañá un bia pa dia, nos no tin datas. As we speak mará na kama, literalmente mará, pasobra nan ta preferá pa no molosiá, nos no tin sifra. Kue nos por papia awe di mañan ku ta e Dia Internashonal di Abuso i nos por papia riba eksperiencianan ku nos a skucha individual, pero e abuso mas grandi ta ku nos no sa eksaktamente kon grandi e problema ta. I esei ta un realidat ku nos mester bai atendé kuné. Kiko ta e vishon ku nos a pone mi dilanti pa den Parlamento komo presidente di e komishon pa bai pone atenshon riba dje? Kuido na kas pa outonomia. Promové promové mas ku ta posibel e kuido, manera ku minister a bisa awe tambe, ku nos mester bai promové mas pa hendenan por atendé na un forma korekto nan famia, responsabilisá famia tambe pa karga responsabilidat di bo mayornan, nan a kuida bo, nan tabata responsabel di tur sort di lei. ku ta pone nan responsabel ora bo ta menor di edat, pero no tin un lei, manera Jaber ta bisa, ku ta responsabilisá nos komo famia òf komo yunan ora nan ta den e posishon ku nan no por tuma desishonnan. Si no ta djis pone nan bo kuratela òf hopi bia e diferente forma den lei ku a wòrdu proponí. Ke men kiko e ròl di parlamento mester ta? Evaluá fondo di kuido via presupuesto. Mester bin presupuesto, mester bin plaka, mester atendé ku e problema. I e problema ta hopi grandi dje buraku finansiero. Proponé ahuste pa stimulá kuido den kas, sea nos a kabi bisa un rato pasá, i prioritisá kuido na kas den diálogo di presupuestonan. Nos mester bai traha entre diferente instansianan pa por atendé ku e situashon awe. Shonami ta bolbe ripití, nos tin un défisit di ochenta mion den kuido di nos grandinan i e défisit aki ta bai krese bira mas ku tripel mas grandi den e próksimo diesinku añanan. Dos, kuido digno i sigur. Mester invertí den kalidat, infrastruktura i personal. Nos ta bai tin mester hendenan ku nos no tin awor aki nan kaba. Nos mester bai atraé hendenan bin djafó, pero nos mester bai eduká nan tambe pa nan por atendé ku nos grandinan ora nan ta bin. I un bes ki mi ta bia riba dje ku nos ta mira ku den hopi kasnan di kuido na e momentonan aki i hopi famia awe mas sinta, ami ta kòrda tempunan, e tempu mi tempu anto, Tur loke nos ta kòrda ta nos ta bisa tene un hende tin kami kos e e e ya un rato mi bisa bo ta lubida e tempo e tempo nan nos ta papia di verkalking ami ta ten yu hende papia di verkalking mas awor tur kos ta dementie tur kos ta alzheimer i i ki ora bo lubida ta un un dje malesa bo tin nos mes no sa ke ben kon nos por kuida nos mayornan kon nos por sa en realidat kiko ta pasando si nos mes no a eduka nos komunidat. E ròl di Parlamento ta pa urgi implementashon kompleto di e Landsverordening Kwaliteit Gezondheidszorg, hasi kontrol kontinuo via Komishon di Gezin i Ouderenzaken i Zorg i sigui ku inspekshon i kumplimentu di esakinan. Tin un ròl pa fo'i Parlamento nos bai krea e obligashon p'e konan aki tuma lugá. Mester dun'é atenshon. Mi ta bolbe bisa, si 22% di bo di bo poblashon ta den e grupo aki, kon por ta posibel ku nos ta bringa pa pa leinan di bestia, nos ta bringa pa tin leinan, kua ta e ultimo menshoná? Di ambiental, pa kuida naturalesa, pero nos no tin un lei pa kuida 22% di nos komunidat ku ta nos grandinan. Pa nos mira kon moralmente tambe nos mester bai atendé ku e asuntu aki. Kuido pagabel pa tur penshonado. Un penshonado no por yega na un edat di 65, 70 aña i ainda tin ku preokupá ku aanslag di belasting por kai p'e, ainda por manda kobr'é un kos di sinku aña pasá, di dies aña pasá, òf ainda bo ta pon'é ke tin ku paga pasobra ku el a bende poko bolo, poko pastechi òf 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 e tin un den su kurá un apartamènt ta hür dje un kas ku ta 100% di dje pero e por fia un florin mas na banko pasobra ken tin fia un hende di 70 aña plaka pero e persona tin un kas ke ta biba den dje ku bal seishen shete mil eldo pero e paya dies florin pa kome fin di siman e nana anto bo ta klab'é belasting ariba djele. Dus e ròl di Parlamento ta duidelijk, presentá moshonnan pa aliviá preshon fiskal, hasi evaluashon riba sostenibilidat di SVB i monitoreá fondo di penshun pa mira kon nos por fortifiká esaki. Bibienda sigur pa nos grandinan, dus mester krea barionan adaptá, barionan mester haya mas rekreashon, mester wòrdu mester wòrdu ekipá pa nos grandinan por hasi mas fasilidat. Ami no ta djis e kuido bo sa di tin un lugá pa nan keda òf na kas, no, ta kuestion di e e e e environment den kual nan ta biba den dje. Bo mester perkurá p'e. Parlamento tin un ròl pa kontrolá, vigilá i hiba e diskushonnan presupuestal ku gobièrnu pa esaki por tuma lugá. Por ehèmpel nos ta menshoná FCCA, bunita proyektonan. Mi tabatin e honor na Savaneta, eks kas di dòkter Ponce, si mi ta herá, pa a habri un dje promé komplehonan, funshoná fantástiko. Fantástiko. I nos mester perkurá p'e tipo di komplehonan aki bin den kada bario akinan na Aruba ku e infrastruktura nesesario rònt di djele. Nos ta bai terminando, ta primintí, sinku minuut mas. Prevenshon i protekshon, no tin ningun eskusa pa abuso. Kiko nos mester hasi? Konsientisá. Boga, urgi, apelá pa bin ku mas kampañanan públiko. Nos mester eduká nos komunidat i nos mes ariba malesa, pero tambe ariba e parti finansiero ku a wòrdu tresí dilanti un ratu pasá. Abusonan finansiero di banko ta tuma lugá tur dia. Anto ora nan no ta konfia parti digital ku nan tin nan plaka cash na kas, anto esun ku ta traha ku nan òf e yu ku ta adikto òf ku tin un problema, kiko ta bai ku e plaka? I e mayor no sa mes. Stimulá programanan di rekapasitashon obligatorio pa personal di kuido. Mester dediká. I pa bo hasié bo mester fondonan. Gobièrnu mester fondonan. Shonnan, nos mester yega sierto momento na yuda. Parlamento tin ku bai tuma un ròl huntu ku gobièrnu. No mèda ken gobièrnu ta, ken bo ta den parlamento. Nos ta papia aki di 22% di nos poblashon. E parti di raportahe i supervishon, reforsá mekanismonan di kontrol mediante rapòrtnan. No tin. Rapòrtnan ta tiki. Data ta masha limitá mes. No tin data. Tur hende ta plei di ta sabí riba e tereno. Nos ta kere, nos ta papia loke nos ta biba den nos famia, pero tin 19 mil hende na Aruba ku no tin un data riba dje. Nos no sa ki ta pasando. Nos no sa ki abusonan ta tuma lugá aden. Manera mi a bisa ku ta un serie di tipo di abusonan ku ta tuma lugá. Nos ta wak. I sigui ròl di inspekshon komo komishon i presentá moshon pa fortalesé lei i kumplimentu di esakinan. E polítika mester basá riba data, manera mi a bisa. Hopi importante, duna mekanismo na e fondonan, na departamentonan pa nos komo legislador, komo parlamento, por haña informashon, pa so yori bo sa den ki direkshon, bo tin ku bai ku ki naturalmente regla, leinan i maneho ku bo ke eksigí, naturalmente di Ministerio di Adulto Mayor pa presentá informashon anual ku nos por haña informashon na parlamento. Kiko mester bira e trabou? Kiko mester bira eindpunt? Unda nos ke yega? Manera mi a bisa. Mester bin un implementashon rápido di un lei eksplísito ku ta relashoná ku kalidat di kuido i protekshon di nos adultonan mayor. Nos mester un lei ku ta regl'é. Un lei ku ta obligá famia pa karga responsabilidat di nan mayor, manera mi a bisa. Tin tur sorto di lei ku ta responsabilidat di mayor pa e menor edat. Pero no tin ningun lei ku ta responsabilisá e famia i hopi biaha, hopi biaha, mayoria di biaha, e yunan por take care di nan mayor. Pero tambe tin hopi biaha ku nos ta biba den un mundu diferente awe. E ta un realidat, nos kultura. Tempu di mi tempu, mi ta mi ambos welanan, mi no konosé niun dos wela di mi, biba den kas ku nos, paso mama ta na kas, òf mi tanta ta na kas, bo ta tuma responsabilidat di mayor. Pero awendia, mama i tata ta traha. I heren ta traha un dos trabou, nan ta traha un trabou i mei. Nan no sa ni unda pa laga nan yu. Ku tambe un problema di crèche ku nos no ta bai atendé kuné awe. Pero e realidat di awe, ku mientras nos ta bisando ku nan tin ku bai wòrdu kuidá na kas, e realidat ta ku nos tin un vergroening grandi na Aruba. Nos no ta produsiendo yu. Si antes kada mayor tabatin 3 pa 5, 6 yu, 11 tin biaha tambe. Awor aki di bai na un. Di bai na un, pasobra tin hopi ku ke yu, nos no sa skucha awe. Ken ta bai responsabilisá ora na kas pa e 28 mil adulto mayor ku nos ta bai tin den 5 aña ya. No aki 40 aña, 50 aña, aki 5 aña. Revishon di struktura di supsidio. Mester bai revisá e supsidio ku tin na momentonan aki ku instansianan ku tin i perkurá pa responsabilisashon di dje ta loke ta bai determiná e realidat di e situashon ku nos tin. Por último, i mi ta kere pa mi, e mas importante, m'a skucha di práktikamente tur orador awe, perkurá pa tin un proyekto di lei pa e obligashon di e derecho di por raportá kasonan aki na Aruba pa loke ta trata abuso di adulto mayor. El a kaba di menshoná un ratu pasá. Serka ken mi ta bai? Ta bai serka polis, ya. Ta bai serka sociale zaken, tur ta hisa man. Pasobra nan tampoko no tin un lei. Nan tampoko no tin un obligashon. E bisiña ta wak e kos ta pasa na banda, ami n' ta mete, ami ta keda leu. No, mester un obligashon di bisiña ku si e konstatá. Awor mi ta tende ku nan ta habri bentana, pasa un kuminda, pa e persona kome i e ta pasa na Aruba shonnan. Òf e bisiña ta wak ku yu ta bai ku práktikamente full plaka di adulto mayor. Nos mester un meldpunt rápido. I akinan ta kaminda ku Parlamento, mi persona, komo presidente dje komishon, sigur ku tur mi koleganan, nos lo boga i bringa pa por haya sosten di tur hende. No ta kuestion di tene nos riba e skor politikamente. Esaki ta un situashon ku ken ku bo ta den Parlamento, kua partido ku bo ta representá, bo no por sera wowo pa e realidat i e datosnan ku nos a kabi presentá awe ku ta limitá i nos tin ku perkurá pa esaki trese un kambio grandi pa e komunidat di Aruba. Por último, un mensahe personal di mi persona, nos grandinan a lanta e fundeshi di nos sosiedat. Ta danki na nan entrega ku nos por biba e presente. Awor ta nos turno. Ta nos obligashon moral komo siudadano, primeramente komo famia manera mi a menshoná un rato pasá, yu, nieto, bisiña, famia, i tambe Parlamento den su totalidat, pa hasi akshonnan i salbaguardiá nos grandinan dor di protehá nan dignidat, garantisá aseso igual na kuido pa tur hende na Aruba i krea un futuro sin miedo, sin negligensia i sin abuso. Aunke parti di e ekuashonnan legal i maneho ta den man di gobièrnu, e responsabilidat, kontrol i vigilansia diario ta den man di nos tur ku ta biba ariba e pida baranka aki. I ta nos turno pa komprometé ku un kuido digno i respetuoso, sin ningun ekskusa pa nos grandinan. Nos tur huntu no por kaba ku abuso, pero nos por limitá e abusonan den un gran kantidat si nos tur uni nos mes huntu. Masha masha danki, esei tabata e kontribushon awe. Mi no sa si mi mag tuma e motibu ku mi kier a gradisí Meneer Jacobs, mi no konosé ta kidé nan. Danki pa permití mi bai promé, pasobra mi tin un afsprak tres or, pero si tin un par di pregunta mi lo ta mas ku dispuesto pa habia. Mi ta pidi e moderador pa yuda mi, pa pa mi no tuma muchu tempu mas di nan, no, pero mi ta wak tres, kuatro man a bai haltu, ke mi ta kohe e promé kuatronan e ora. Mi ta kuminsá aki banda. Ya. Firma. Sí. Sí. Chao. Esey ta, si, da, danki pa e pregunta. Mi ta kere berdad casino ta un cu nos ta wak y, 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 y p'esey e ta asina vistoso, pero tin hopi mas y no tin datas. Pero loke nos sa ta e por ta adiccion, Ku tin hendenan ku ta gewoon adikto pa bai i sinta i hunga bingo etc. I hopi biaha e ta bai ten kosto trobe dje parti finansiero. Di dos, e por ta falta di rekreashon, falta di kariño, falta di atenshon na kas i nan ta preferá bai den e kasino, nan tin algu di hasi, nan ta rekreá. Tambe tin, ke bon por tuma nan ful na malu. I bo tin efèkt tambe ku tin yu nan famia ku ta loko pa dia di bingo pa koe e mama e mama hib'é pasobra e ta bai pasa seis ora einan tambe ora e tambe ta trankil pa seis ora pasobra ta manera ta manera e e servisio di kas di kuidonan. Ke men si e mester wòrdu reglá pa evitá pasobra meskos ku tin ku ta bai pa entretenimiento hopi ta bai i ta wòrdu abusá di nan aspekto finansiero manera bo bisa kasi no pero nan ta bai pa e bingo mas tantu ku ta un dibertishon Pero mester wòrdu kontrolá i vigilá. Pero p'esei mes mi ta kere siguramente ku Ora bon, e adicto di casino ta algo cu no, nos mester trat'e mescos cu adicto di droga ilegal y tambe otro adiccion, no? Anto no, no ta facil pa bisa un hende cu si bo no bo mester stop of bo ta mara na cama, ki cos. Ora bon, hendenan aki ta malo. Ja, y esey Nan tambe sa nos ayuda. Mester pensa, nos mes bon, nos kita algo di nan, pero nos mester pone algo back. Sigur. Pesey mi a bisa, no? Mester diferencia casino for di bingo, paso atrobe bingo tin tres motivo pa kico nan ta bay. Casino hopi bia ta un adiccion cu mester guia. Ki nan ta tin tres pregunta, mi ta cuminsa na señora patras, so bin dos ki dina. Ja. Si. Tuma cuatro pregunta. Cuatro. Percura pa nan mayor. Pero no ta menciona cu, por ehempel, manera ta bisa awendia, hopi famianan tin nan cu no tin yiu mes. Parehanan cu a divorcia, nan ta nan so. Nan no tin yiu, nan ta nan so. Kiermen tin nan mayornan a fayece hopi aña pasa caba. Anto, si nan ta den un situacion financiero legal, por ehempel, cu un pensioen basico cu nos ta bisa cu ainda no ta yega pa un hende sobrevivi. Bo no tin cas, bo no tin un trabou, ta e pensioen basico bo tin. Ken ta bay yuda ori? Mane, ja, mi ta papia di un caso personal, pero mi tin dos ruman asina ey, un di dos, no tin casa, nan no tin yiu. Di tur mi rumannan, ami ta unico cu tin un yiu. Danki Dios, el a duna mi cuatro nieto, pa mi considera nan mi yiu tambe. Y pa mi, a nan, ta mi prioridad. Ami si a zorg pa mi a traha henter mi bida, pa mi cria mi yiu, pa mi yuda cu mi nietonan, pa mi tin mi cas, pa mi biba den un dia, pero mi no por haci mi mes responsabel pa e otro dos rumannan. Un cu ta mayor cu mi, otro cu ta bin despues di mi. Anto, ami ta haya e peso e ora e riba mi, como si fuera ami ta e yiu, ami no ta yiu. Mi mes mester ayudo, pero mi ta keda lucha pa mi mes. Como hende grandi, pa sigui bay ta no bay tira mi placa for na casino, esey ta nonsense. Mi nunca pone placa pa spaar na banco, paso esey e banco ta gana. Ma haci mi na invest bon pa mi por biba bon awendia. Pero ora nan conta para cu esey nan. Esey, danki señora pa e pregunta. Esey ta un di e vraagtekenen mas grandi, pasobra no tin datos. Nos no sa cuanto adulto mayor, por ehempel, na momentonan aki no tin un yiu pa cuida p'e. Nos no sa den momentonan aki, por ehempel, cuanto problema ta wordo ocasiona na otro famianan. Paso hopi bia aki ta pasa loke señora bi, un ruman ta bay take over e responsabilidad di ruman, paso e no tin un yiu, cu t'ey of no t'ey, of un famia ta carga e responsabilidad di dje, creando otro problema den nos sociedad, cu ta problema social. Cu por ta e ruman no ta ni un adulto mayor, of e sobrino eigenlijk no mester carga, cu e mayor, pero e realidad ta cu e ta haciendo, e ta cargando e responsabilidad ey. Y nos no tin datos. Kiermen, bo puntra mi awor cu mi no sa con grandi ta. Pero un cu mi por bisa, mi ta kere señor Gould di acuerdo cu mi, nos ta scucha hopi si. Dus e ta efo, e ta un problema cu ta den un silencio. Ora mi a wak e portret berdad di hende grandi cu ta yora, cuanto ta sufri den silencio. Nos ta papia di esunnan cu nos ta golpea, nos ta papia di esun cu nos ta enfermo, pero cuanto di nan ta gewoon tristo paden. Isola. Isola. Tambe ta un abuso. Mi a menciona den seis antes, nos no tin ni idea di con leu esey ta. Prome cu mi bin pa e ultimo dos pregunta, e señora aki tras a lanta man cuminsamento, berdad? Ora mi ta papia, mi kier duna un chance, mi ta bin back na ultimo dos pregunta. Si. Esey ta berdad. Conoci. Ja. Sí. No, y esey, so, esey tambe ta algo cu mi ta kere seguramente señor Otmar lo kier pap, lo a papia tambe, lo tabata kier a papia tambe over dje, ta e parti dus cu e E kasnan di kuido, si bo mester wak den e rapòrt val valpreventie i tambe esun hoe staan wij ervoor, e e no ya, e jaarverslag e ta ta Sí, di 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 Anto ku bo ta mira si bo esei ta algu tambe ku nos mester kuminsá informá nos mes, buska e rapòrtnan ei pa lesa pa nos tambe por traha yuda bin ku ku Con con ta bisa cu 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 Maneho, oplossing. oplossing. No, pero manera bo ta bo ta mira ey cu den e rapport aki ta para tambe cu 100%, bo sa kico ta 100% to? Tur di e casnan di cuido, niun di nan ta conta cu e regla cu ta wordo menciona ey den di explotatie. Y tampoco e hendenan cu ta traha den ku ta duna e pashènt remedi, Sin sa. nos no ta papiando akinan di medikasie veiligheid, kon ta bisa dus di di siguridat di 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 cosa. Poko di einan mi tabata den un un kas di kuido, mi ta mi ta e e señora ta bisa mi, bo sa kiko? M'a mira un un remedi, un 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 pildo tirá aifó, eibou. M'a bis'é, bo mester puntra, mi ta na telefòn kuné despues. M'a puntra, el a bisa mi ku sí. E m'a bisa nan, anto m'a bis'é, laga e señora bin bisa bisa bo dilanti mi kiko el a hasi ki remedi. A sí, e remedi tabata di bo, pero mi no tabata sa mas ku el a keda ei bou. Esei kier men ku e señora no a haña e remedi na e momento ei. Anto ta e hendenan ei ta dunando remedi sin sa ta kiko nan ta hasiendo. Nan por hasi fout tambe, pasobra nan no tin ningun opleiding pa manehá remedi tampoko. Ta asina ta. I p'esei nos a bisa un rato pasá, no? Si diestres di e bintinan no ta raportando, imaginá bo ku muy probablemente nan no tin niun maneho. Nan no tin niun protokòl ku nan ta apliká i pió ta ku nos no a perkurá pa tin leinan pa kontrolá ariba e puntonan aki. Nos ta nos ta nos a pasa leinan por ehèmpel resien di krèsh, di kleuterschoolnan etsetera. Anto p'e kas di nos grandinan mes atrobe manera ku a wòrdu bisá anteriormente sero lei. Anto mi ta puntra mi mes kon nos por tene un sosiedat ku ta perkurá mas ku tur rèspèt nos tin leinan pa naturalesa, nos tin leinan pa animalnan, Pero nos no tin leynan pa nos propio ser humanonan, den e caso aki cu ta representa 22%. Dos pregunta mas ki nana, mi ta proba haci'e mas corto, pasobra mi ta wak tuenta wami caba cu nos ta tardando mucho. Mi ta full di acuerdo cu loke a aparece den borchi. Mi tin un solo pregunta. Dus, boso ta reconoce e necesidad di drecha di cos. Cuanto tempo esey ta dura? Bon pregunta. Mi ta bin were y e di dos pregunta ta tin pregunta mas? Ok, na mi contesta e señor kinan peor. Señor ta punta cuanto tempo ta dura. Awor bisa un rato pasa e por dura añas, un jurista bisele, pero mi ta kere cu si tin boluntad den parlamento, en todo caso y nos por haya tur hende para tras di e dos leynan specifico aki cu nos a menciona, nos no tin cu invente, pasobra tin hopi pais cu tine caba, nos por adapte den un escala hopi chikito cu nos tin, pa nos por tin un meldpunt Kaminda ku nos ta pone e responsabilidat riba komunidat i muy partikularmente personanan ku ta traha, pasobra hopi biaha esunnan ku ta traha por identifiká nan mes ku ta traha den e vèlt, pero hopi hende ke keda anónimo ora nan kier hasi un melding. Nos por pasa e leinan aki basta lihé. Pero ora bo pasa lei di un banda e ta kòrta otro banda tambe. Den momento ku komo parlamento nos pasa leinan por ehèmpel di protekshon i di derecho di nos grandinan, mester perkurá e ora komo gobièrnu tambe, i parlamento mester yuda gobièrnu den esei tambe, pa tin loke por ehèmpel e fondonan ku nos a papia riba dje i e personal responsabel tambe pa e derecho, pasobra e lei ta duna bo derecho i una bes ku bo tin derecho, e derecho ta kosta plaka, human resource i infrastruktura. Anto ei ta kaminda e doló ta pasobra manera mi a splika nos ta papiando di un deficit awe kaba di ochenta mion i den diesinku aña ta bai ta mas ku doshen i sinkuenta treshen mion. Ke men nos e lei kontesta ta e lei por bin hopi lihé pero nos tin ku realisá ku tin un konsekuensia riba e rei finansiero ku ta bai yega ku un hende tin ku bai paga p'e. Sea gobierno, sea siendo nos yongnan, cu atrobe nos tin un problema pasobra nos tin vergroening, nos tin masha tiki hende cu ta bay cubri p'e gastonan di nos grandinan, y bo tin cu puntra bo mes con hopi bo por laga e yongnan paga pa loke ta trata e bienestar di di nos grandinan. Y atrobe mi ta bolbe bisa no, E piek nos no a yega ainda. E piek nos ta bai yeg'é den diesinku, binti aña di e diferencia grandi entre adulto mayor ku esunnan ku por kontribuí den e kaso aki ku ta nos hóbennan. I no por tin den e lei un parti ku ta kòver tur kos. Dus bo ta traha un lei pero alabes bo ta wak adelantá kon mi ta finansiá esei. Sí. Un planning, bo ke meen un planning pa futuro kon nos por haña esei. Ya. Señora, e ta representa plaka i e i nos ta papia nos no ta papiando di un plaka chikito. Pasobra den e kaso aki kiko ta pasa? Bo no ta bai traha institutonan tambe pasobra e rapòrtnan ta mustra tambe ku nos ta yega Aruba spesifikamente pa nos ekonomia etsetera e pik nos ta yeg'é den añanan kuarenta, 45, pero despues e ta bai biaha e ta bai baha tambe. Ke bo no por bai inbertí den infrastruktura, traha mas saba, traha mas kas di grandi, pasobra bo ta bai haya un problema di esei personal bo mester, i personal bo mester plaka pa paga nan, pa bo tin bon personal durante e añanan. I manera señor a bisa, mi ta komprondé ke buska un solo solushon i Parlamento tin un tarea hopi grandi pa bai kibra kabesa riba esaki ku un kaminda tin ku bai saka e fondo. I p'esei mi a bisa na kuminsamentu di mi di mi disertashon awe, Nos a papia hopi kos, nos sa kiko e dolornan ta, nos sa kiko e problemanan ta, nos sa kon pa traha leinan pa solushoná nan, pero e realidat ta ku plaka ta e nesesidat den e kaso aki mas grandi ku tin pa por atendé el. I hopi grandi. Sí. Na mi laga e meneer hasi e pregunta pasobra si no. Sí. Bo por, pero pa bo yega na ONG-nan bo mes tin leynan local y nos no tin leynan local na e momento aki. Nan ta prome cu nan ta puntra bo kico abo mes ta haciendo. Una bes cu abo por prueba cu bo ta, y p'esey como presidente dje comision mi a pone como meta pa nos por traha riba e dos leynan aki pa e ora ey bo por acerca hopi dje organisacionnan aki pa duna sosten tambe. Pa mi ta hopi sincero, señora, pa mi ta hopi sincero, mi ta bisa bo cu mi a haya sa e cifranan aki desde cu mi ta presidente dje comision aki dos luna pasa cu nos a haya presentacion. Y mi ta durf di bisa, mi ta por ta señor Gulo ta un tiki mas bakia pasobra e tin e experiencia di wetgeving, pero mi por garantisa señora cu por lo menos binti miembro di parlamento sacando señor Gulo afo a haya sa dje cifranan ey. Eskandalosonan aki a maha ya sea dos dos luna pasá. Esei Di ku bèrdat ku ku si. señor Julio nunka a raportá. Por ta el a raportá pero e wòrdu skuchá. Ah, tambe, ta. Esei tambe tin. Si. P'esei el a disidí drenta politika awor. Sí, correcto. Correcto. Ta drenta den e adulto mayor ta bira mas pisá ya ku e kuido mes di un ouder. Ouder, korekto. Ke mester bira dòbel. Ya ta un ziekte. E ta bira parti importante ku ta menshoná ku e hendenan no tin e kualifikashonnan ei, no tin e konosementunan, no tin Know-how. I pa hecho di plaka ku no por bai buska hende di afó, upgrade esnan ku tei kaba. Ya. Thank you. Nos ta aprecié y esey ta loke nos a bisa. Esey ta e tarea grandi. Dossier di? No, lo, Den den aha den e parti di valpreventie, na e momentonan aki no tin no tin dossier riba e e situacion medico di e hendenan cu ta den e cas di cuidonan. Ke men imagina bo cu con bo por preveni pa hendenan cay y haña sla si no tin ni ni dossier, no tin files di esnan cu ta ideanan di kico precies nan ta sufri dje ki ora no. Sí. Protocol ta un cos, pero pero si e si e persona cu ta cuida bo den no por lesa un diagnostico di salud medico, anto e ora ta dificil pa por trata bo conforme e efecto cu bo tin di e enfermedad cu bo tin. E cosa tambe, Otmar, e parti, mi no ke, mi no ke bai mucho ariba dje, wak, locual kico ta para tambe den valpreventie, ma mira ba copier un par di cos dje den, cu no ta berdad kico nan ta skibiendo den. Nan ta skibiendo cu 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 caida ta wordo ocasiona door di verwardheid, door di medisch dossier, nan ta tin tres otro punto mas si mi ta corda. Si bo si bo ta si bo ta wak bon e hoofd e e e no e e e hoofdzaak e kon ta bisa e mas e e oorzaak mas grandi ta medicinas ya ta e medicina si bosonan tur por bai ariba FDA bo ta mira FDA ta bisa ta bisa bo duidelijk kor bon for di 2008 tabata tin un remedi ku yama Risperdal Risperdon ku te dia djawe e ta wòrdu usá i kòrda bon e kos ei tin un black box warning bo sa kiko ta un black box warning ku bo ta E ta e tin peliger di morto aden. Ok? Pero akinan na Aruba e ta wordo skibi manera ta crackerjack. Paracetamol. Oh, si. Anto, bo sa, anto eseinan ta kosnan ku nos mester bin ku mas informashon pa nos hende, nos komunidatnan, pa kualkier remedi ku bo ta usa, bai riba FDA, wak kiko e ta hasi, No? I wak tambe kon su drug drug interaction kon su ku laga nos bisa den dos remedi ku bo ta usando wak kon nan interakshonnan ta. Nos ta bebiendo pa bai gol sin sa ta kiko nos ta bebiendo i kiko nos ta hasiendo nos mes mas malu, un malesa ta wòrdu ta wòrdu usa e otro ta bolbe bin. E valpreventie ta benzodiazepinas ku nos a kaba papia over di dje meinta, eseinan ta e kosnan Un di e kousanan mas grandi ku den tur rapòrt bo ta mira, eseinan ta e val e ta e no kon ta bisa e okashonnan valen sorry. Ok, bij deze ora nos ta klausurá lokual ta e presentashon di meneer Oudber. Masha masha danki pa e informashon hopi valioso, hopi tambe pa e kon sa e beleid, e maneho ku tin ku bai bin ainda riba e parti aki pa ku Gobierno. Masha masha danki y mi ta kere un aplauso pa e informacion. Thank you. I'm sorry, si. Si. Thank you so much. Okay. Si. Y mi ke yama e ora dilanti nos siguiente orador, meneer Jacobs, e ta di IMSAM y e ta hurista y e klachtenfunctionaris di IMSAM ariba tur puntonan di preocupacion di e clientenan. Manera boso a mira nos a parti un snack box. Pakico? Pasobra nos ta un tiki krap cu tempo y ainda nos tin informacion hopi valioso cu nos ke parti cu boso prome cu cuator. Dus e ora nos ta sigui bay. Nos ta continua e ora cu e presentacion y e simposio. Ok, danki, danki pa e comprension p'esey tambe. E mester conecta. Ok, nos ta bai kontinuá e ora ku nos siguiente orador, meneer Jacobs. Ok, awor si mas hende. Bon tardi tur hende. Danki pa tei. Contento pa bos tur kinanan. Danki Fundacion Alzheimer Aruba pa invita mi tambe como orador akinan. Mi nomber ta Giovanni Jacobs. Mi ta funcionario di keho na IMSAN y hurista tambe na IMSAN. Y prome cu cu mi ke bisa ta Ma tende hopi biaha, minister a papia, parlamentario a papia, Dòkter Jabert a papia bisa ku no tin lei pa adulto na Aruba, pero pa ku IMSAN ami ta esun ku por defende boso. Dus ta di mi boso mester. Ami ta e lei den IMSAN. Inicialmente e invitacion a bai pa Dòkter Reinhers, Pero dor ku ami ta atendé tur e kehonan, tur e insidentenan den IMSAN, a disidí pa ami bin kinanan, pasobra ami ta esun ku ta defendé boso, pues ta di mi boso mester ora algu bai robes. Ken di boso konosé IMSAN, a bai IMSAN pa un trato médiko? Mi ta wak vários persona. Un djis mi ta bin bèk pa hasi boso pregunta. Siguiente slide. Ami ke papia i enfatisá ku nos tin ku skucha di nos adulto mayor. Pakiko? Pasó, si nos no skucha di nan, hopi kos por bai robes, hopi problema por bin i por sosodé abuso pa ku e adulto mayor. Mi por duna un ehèmpel, mi por enfatisá riba esaki hopi, si nos por bai den e siguiente slide. Den e mundu di awendia, teknologia i inteligensia artifisial ta avansando hopi, hopi liher. Anos den kuido médiko, nos tambe ke hasi uso di e teknologia nobo aki. I, siguiente por favor. Hopi di nos adulto mayornan no sa bon kon pa traha ku e teknologia digital manera WhatsApp, Facebook òf otro kosnan ku ya ta moderno kaba pero nan no ta asina bakiá den dje manera e hende hóbennan ta. Tin hende hóben mas hóben ku mi ku sa hopi mas di e social media òf di WhatsApp òf di Facebook òf di kualkier kos, robotics, noem het maar op, ku sa hopi mas ku mi. Pues, hopi biaha nos ke hasi uso di esakinan, pero nos no ta involukrá nos adulto mayor den e desishonnan importante aki. Un ehèmpel real ku a sosodé na IMSAN. Nos kier a hasi uso di WhatsApp pa traha sita. Esaki a pasa na iCenter segun mi dos aña pasá si mi no ta herá. Nos kier a usa WhatsApp pa traha sita pa personanan. Awor nos no a konsultá ku adulto mayornan pa sa si di bèrdat nan sa kon pa traha ku WhatsApp. Problema a bin ku personanan a purba di usa e sistema di WhatsApp, pero nan no por a sigui e proseso bon, asina ku ya, e afsprak no a wòrdu hasí. Kiko a pasa? Sí, sí, mester bai promé. Bai mas dilanti. Sí. Kiko a pasa? Ta ku e a bin un tardansa den e sitanan pa e hendenan adulto. Tardansa ta un negligensia ku ta un abuso pa adulto mayor. Nos por a prevení esaki si promé ku a introdusí esaki nos a puntra e adultonan si boso sa kon pa anda ku WhatsApp. Otro problema ta e sistema di WhatsApp nos ta mandando message via WhatsApp pa e personanan pero hopi persona ku ta bai e departamento di wowo tin problema di wowo. Dus ta kon nan ta bai lesa e message di WhatsApp si nan tin problema di wowo? Ta tur esakinan nos a haña sa despues di ku nos adulto mayornan, nos klientenan a bin serka nos bisa hey, e sistema aki no ta traha pa nos. Nos mester a bai bek, introdusí bek e yamadanan normal òf e afspraknan na bali. Pues esaki ta djis un ehèmpel kon nos no ta tene kuenta ku nos adulto mayornan. Siguiente por favor. Awor e mi a puntra ken a bai na IMSA. Mi a wak varios man bai halto. Kon e servisio tabata ta? Bo tabata satisfecho ku e servisio? Wel, ta bon boso kontesta si. Si no boso daña snacks. No, tin, tin, tin hopi kosnan positivo di IMSA, pero tambe tin kosnan negativo. Pero kiko pa hasi ora boso no ta satisfecho ku e servisio brindá? Ken por bisa mi? Kiko boso ta hasi? Keha. Boso ta keda keto? Hopi bon, nunka keda keto. Boso ta bai media? No ta bai media? Of boso tuma kontakto ku IMSAN? E realidat ta, hopi hende ta bai media. Ami no tin nada kontra djesei, personalmente mi no tin nada kontra djesei, pero esaki ta un situashon hopi peligroso. Pakiko ta peligroso? Mayoria boso ta wak un rato bai bek. Hopi di nan, esaki tabata di 2020, um, hopi di nan ta keho di iCenter, e tempo ei nos tin problema ku e, e telefonia. Tabata tin muchu personal di telefoni pa kontesta e telefon pa traha sita. Despues di ku hopi hende a entrega keho, nos a tuma mas personal pa atende ku e yamadanan. Nos a resolve basta di esei. Facebook ta leuk, e ta fácil accesibel, tur hende por komentá riba esei, tur hende por duna nan opinion, pero e tin su peligernan. Shonnan, e tin su peligernan. Hopi hende ta bai keha pero nan no ta duna tur e informashon ku eigenlijk ta pasando. E peliger di mas grandi ta si un persona bai keha solamente riba Facebook, ta ku e keho òf e abuso di adulto mayor no ta yega na e instansia. Dus e no ta wòrdu tratá. Hopi ta keha riba Facebook, pero nada no ta wòrdu hasí. Dikon nada no ta wòrdu hasí? Dikon nada no ta wòrdu hasí? Pasobra e keho no ta yega na e instansia. I nos No ta bai sinta riba Facebook henter ora bai wak, ey, a bin un keho, ey, esaki a bisa esey, ey, esey a bisa esey. Den algun ocasion, si un persona echt bisa algo pa atende cune, manera director di IMSAN bisa, hey, mi a wak tal y tal riba cos riba Facebook, boso por bai atende cu esey. Ora ey nos ta bai acerca e persona cu a entrega keho. Pero no ta nos trabao pa bai wak ariba social media kico a wordo keha. Sí. Pues eseinan ta e peligernan ku social media, radio tambe, ke riba radio nos no ta teniendo radio diariamente kiko ta pasando den komunidat di Aruba, pero e manera kon si nos por skucha nos adulto mayornan ta e siguiente, Mi no sa kon ta den gobièrnu òf den sektor privá, pero pa sektor médiko, huisarts, kualkier lugá médiko, dunador di kuido, tin e lei di kalidat di kuido den kuido médiko. Den e lei aki ta pará ku tur dunador di kuido mester tin un funshonario di keho in dienst. Eseinan ta e representante pa tur e pashèntnan i vooral pa e adulto mayornan. Pues no ta asina ku por bisa ku wèl no nos ta duna kuido médiko pero si tin un problema òf algu no nos tin hende pa atendé ku esei. Esei no mag. Esei ta asta segun mi ta asta kastigabel si mi mester wak dòkter Jabert ku esei no mag. Nan ta sera e lugá si bo no tin un un funshonario di keho den dienst. Tuma kontakto ku e funshonario di keho. Pa IMSAN mes, aña pasá di 2024, 58 persona a yama mi, dus ofishalmente, pa entregá un keho ku loke mi a atendé. Di esakinan, 26 tabata den tardansa di duna e afsprak òf duna un trato médiko. Dus 26 kaso tabata di negligensia ku ta kai bou di abuso di adulto mayor. Danki Dios. ku nan a entregá esaki pasobra mi ta pensa ku tin mas, pero e 26 nan aki nos por a yuda, nos por a resolvé. Tambe ocho di esakinan tabata unda un personal lo a papia riba manera sin rèspèt, sin empatia, sin amabilidat pa ku e persona ku a la duna kuido. Tur instansia médiko tin nan huishoudelijk reglement, pues e trahadornan mester tene nan mes na e reglement aki i serka nos, nos ta hopi streng ku esei. Dus si boso bisa mi, hey, e persona a papia malo ku mi, no tin rèspèt, no a trata mi bon, nos por duna e warning, nos por asta kita efe trabou. Pues nos ta eyanan pa defendé tur di bosonan. Hasi uso di esaki. Siguiente. Pues, pa konkluí, si boso no ta kontento, esaki ta mi number direktamente. Esaki no ta di IMSAN Sentral, esaki ta mi number di mi ofisina. Boso por tuma kontakto ku mi mesora i mi por resolvé boso problema, atendé ku loke ta pasando i yuda boso. Si afsprak ta tardando, si nan no ta kontestá telefon, yama mi, ami lo zòrg internamente pa los op esaki. Esaki ta bai hopi mas lihé si ya e mester bai via bali, e mester bai via managers, e mester bai via dòkter. Paso al final di dia ami ta atendé ku e dòkternan, ami ta atendé ku e sekretaresnan, ami ta atendé ku e managersnan, pues nan mester kontestá mi den ménos ku dos dia tur e preguntanan ku ami tin pa nan. Esei ta un presentashon kòrtiku, ta djis pa mustra boso ku tin un kaminda anke no tin lei na Aruba pa adulto mayor. Ami ta ei pa defendé boso, sigur ku si den IMSA, dus ata e number aki. Danki. Si tin pregunta, masha danki meneer Jacobs. Nos tin ya kaba dos pregunta, señora. Korekto. Mi ta den den. Mas tanto di servisio di di IMSAN, si señora no ta kontento ku esei òf si si e señor ta yama nan anto ora no ta kontestá kualkier di eseinan, Ami ta atendé ku esei. E tin biaha mi ta asta go extra mile, tin un persona ku mi asta yuda pa drecha su SVB. Eigenlijk esei no ta mi trabou, pero mi ta, bo ta yuda, bo ta purba yuda e persona tòg. No, no, no. No, manera mi a bisa promé, tur instansia mester tin nan funshonario di keho, tur. Ja. Sí. Ja. No, di AZV mi ta sigur ku si nan haña un keho ku ta bai pa IMSAN, nan ta komuniká mesora ku mi. Mi ta haña nan keho regularmente. Sí. No, nos mester di mas Jacobs den kos médiko, meneer Jacobs asina, un réplika. Nos ta bisa tambe, waar een wil is, is een weg, hè. Dus if you want it, you achieve it. Nos promé ku señora ta tin e meneer un rato, anto ora ei. Dal bai? Meneer ta comiendo su sopi dushi ei dus. Ah, su, señora, dal bai, dal bai ke pregunta. Mi tin un pregunta, mi ta un problema no saba, ok, m'a manda un keho pa IVA, ok, IVA a, despues un par tempo m'a yama IVA kon ta paga ku mi keho, Ok, Iva di nan papia ku Saba, Saba tin ku kontakto paso Saba mester tin un vemcommissie pa handle e keho. Saba no tine. No tin vemcommissie. Awor bo ta bisa e ta strafbaar si un instituto no tine. No, esei ta e klachten. E klachten functionaris of e klachten commissie. Esei ta para den e ley. Ku e vem commissie mi no sa. Vem ta algo otro ku. Ja. Pero SABA no tin nada di klacht. Mi ta kere esey lo ta algo cu nos, cu nos a scucha aki nan y cu meneer Gulu tambe por trece dilanti, basa riba locual a worde papia awor aki. Pero ta berdad, klachtenfunctionaris ta hoor di ta den tur instancia pa bo tin acceso. Dus mi ta kere nos ta, nos ta bay hiba esey dilanti. Thank you. Meneer ta cla pa e pregunta awor? Si? Meneer mi conoce, ma a yuda meneer un biaha tambe. Nos a papia hopi biaha. Correcto. Sí, mi ta comprende, meneer. Pero p'esei mes, tuma contacto cu mi, ami ta bypass full e sistema. Dus, Eso. Tuma contacto cu mi. Sí, no. Ok, nos tin dos pregunta mas para banda. Dus e ta un trato, si. No, mi ta kere si. Na cual lugar, na cual instancia? Hospital. Un situacion hopi doloroso, berdad. Si, si, claro. Si. Dus kinan nos ta papiando di bejegening, no? Si. Mi no por papia directamente pa hospital, mi tambe traha den hospital, pero mi no por papia pa nan, dor cu ta un, ya, otro hospital esey ta. Pero sigur cu si, den e caso di señora cu ta bisa, e, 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 e relacion entre e. arts ei el a wordo ya daña. Awor loke nan por boso por haci, boso por tuma contacto cu e funcionario di keho di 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 Dòkter Horacio Oduber pa wak con e relacion ei por wordo mehora bek. Claro. Yu ta bin ku mama. Ta pai dilanti di dòkter. Ok? Yu ta bin, Dòkter, mi mama, mi mama, mi mama no ta drumi bon anochi. Anto tambe e ta hopi inkieto. Ok? Anto esakinan ta kosnan ku e yu ta bin bisa mi. Mi a puntra e yu, El a e dòkter a papia tambe ku bo mama? No, ama bai ku mi mama. E dòkter no a ni papia ku e mama. Oke, ta ke yu e ta papia. Eigenlijk ta pa ken el a resetá e remedi, boso nan sa? Pa ken? Pa e yu, pero tambe pa e yu. I e quick fix, e remedinan ta e quick fix. Bo ta komprende? Anto esdai ta un kos ku mi ta kere siguramente ku p'esei tambe mi ta hopi kontento ku señor Jacobs a bin awe, pasobra ku tin hopi kuestion eifó. De siman pasá djadumingu tambe ta tin un algu ariba binti kuater ora tokante di señor Lispiey ku tabata kehando tokante. Wak, tin hopi kosnan ora bo skucha e e kehonan aki, bo ta bisa tambe, ami a skuch'é i ami ta bisa e manera aki tambe tin un tin un falta. Ya, esakinan ta hendenan ku nos no ta buska falta, pero bo ta bai wak si ku e hendenan aki nan hopi biaha nan no ta komprondé kon nan mes tambe ta sinta den otro i nan ta kla pa tira falta tambe riba otro. E ta di dos banda, e no ta solamente di MSAM. Pero si bo tende esaki riba video, bo ta bo ta ki nan tin algo ku no dor di ignoransia podisé òf podisé tambe dor di esei tambe ta un e parti di MSAM ku ami ta kere siguramente e hendenan no ta wòrdu bon informá. Hendenan no ta haña informashon. Bo bai puntra un dòkter, tende, dòkter mi kier un second opinion. Kiko? Ba mata su mama. Sí. Sí. I no esei so, wak, bo ta mira, e dòkter, e mesun señora kinan, e e dòkter. E dòkter tin su file dilanti dje, no? Bo ta mir'é kaba, e dòkter tin e file dilanti dje. E e yu ta puntra, e yu ta puntra e dòkter si e pa kalasi ku e dòkter por hasi algu mas pa su mama ariba e tereno di e malesa ku e señora ta a bin p'e. Ki bo ta kere dòkter ta bis'é? A señora, esei ta e úniko momento ku el a papia ku e señora. Anto señora kuantu aña bo tin? Mi tin ku mi a kabi haña señal di un di nos managernan pa ku e ora ku nos ta kòrte. Djis pa mi klausurá pa bo haña un pa señora haña un kontesta. Stel ku esaki no a pasa na Jauja, el a pasa na el a pasa na Jauja, na hospital, no IMSA, pero e prosedura si. Na Aruba no tin instancia di ley caminda bo por e dokter ta pone su accion cu hende to? Stel. Sigur cu si. Nos tin e kwaliteitsinstituut. Si. Aha. No, ban ban pone asina, paso hopi bia ta algo interno, no? Mas human resources, pero ban pone esaki ta un trahadó di un Kon IMSAM ta deal ku bijvoorbeeld dòkter òf un trahadó ku ta falta rèspèt òf ku ta bejegen un hende di forma ku no ta adekuá? Sí, señora, manera m'a bisa señora anteriormente, nos tin e reglamento, e huishoudelijk reglement di IMSAN, esei ta surpasá Tur e kosnan, tur kos ku e dòkternan ta hasi, tur kos e verpleegsternan ta hasi, e ta ankrá den e institushon di IMSAN tambe, mi ta kere den den HOH tambe ta asina, ku kualkier empleado ku papia malo ku un pashènt, trata un pashènt malo, nan ta aktua kontra di e reglement aki. Nan por haña waarschuwing, nan por haña schorsing, nan por haña ontslag a base di esaki. Si e instansia mes no ta tuma akshon ariba esaki òf nan no sa di esaki tambe ta otro problema, e ora ei nan no por tuma e akshon asina. Pero si nan no mag aktua manera señora ta bisa, nan no mag ekspresá nan mes den sierto formanan ku no ta humano. Ja. Ok, masha masha danki. Mi mi ke ora i bai pa e siguiente. Thank you so much, sorry. Mi tambe ta haña zundrá. Pero thank you y. Masha masha danki. Nos mester tene en contacto. Sí. Y bisa señor Reiner mi ta. Kosnan bai segun regla, leinan i tambe protekshon pa ku nos grandinan. Yes. Sí. Tin bo nomber así. No sé, ta Q&A di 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 i Otmar a hasi kaba. Sí, Otmar a bai. Sí. No di Aruba Bank nos tin meneer Sandro Perez i Endrick Leon. E rol di un banco den deteccion y prevencion. Hallo, bon tardi tur hende. Um, Alright, nou, bij deze, um, atrobe, nos ta manda, het un honor pa ta para aki nan dilanti boso awe. Um, ke agradeci Fundacion Alzheimer Aruba pa invita nos. Um, mirando que tempo ta corriendo kort, nos a dicidi di verkort e presentacion. Mi ta kere na final di dia, eigenlijk, um, nos ke tin feedback di boso tambe kiko nos como banco por drecha den nos banco pa yuda facilita e sistema y e servicio cu nos ta brinda pa boso. Um, nos tin un presentacion cortico eigenlijk cu nos ta nos a kies un par di topics unda nos por informa of pone énfasis of sende e luz di do cual kico ta pasa eigenlijk on a daily basis den banco, vooral di loke nos ta wak eigenlijk. Mane na ora presenta, mi nomber ta Sandro Perez, mi ta e branch manager den retail department awor kinanan. Mi tin mi colega cual ta Hendrik Leon cu ta e Assistant Branch Manager den Retail Department. Nos den Retail Department eigenlijk ta e prome liña di defensa di banco. Ke men nos ta esun cu ta deal mas tanto e face to face cu e clientenan. Ke men whatever pregunta boso tin, whatever caso cu a yegi pasa den pregunta, please sinti boso welcome pa djis share cu mi, share cu mi colega. Mare nos ta tin e poder cu nos por djis yega cambia ley of djis yega cambia conan den banco, pero si nos tin e poder pa informa esunnan mas ariba of trece un caso dilanti y propone wak ki cambio nos por haci pa mehora e servicio den banco tambe y haci e mas facil pa aboso cu ta adulto di mayor. Alright? Mi ta bay pasele over pa mi colega, unda mi colega ta bay duna e presentacion. Na final di presentacion nos ta bay tin tempo pa pregunta e ora. Hallo? Ja, oké. Ja, abuso financiero eigenlijk, kiko esaki ta? E ta un abuso ku ta envolví uso legal òf no apropiá. E no ta traha? Ja, awor si. Ok. Abuso financiero ta envolví uso ilegal òf no apropiá di un persona pa un beneficio di un otro. I tin un diferente tipo di abuso financiero ku ta pasa. Tin eksplotashon pa kuido kuidadó òf miembro di famia, skema fraudulento, pues hende ku ta hasi oferta pa hasi invershonnan ku ta eigenlijk fraude. Akseso no outorisá na kuenta bankarionan, forsa pa kambia testament i uso no apropiá di power of attorney, kual e kolega di Aruba Bank a papia, di RBC a pasa bor e kaba. Nos lo pasa solamente den un par di nan, di ehèmpelnan ku ta pasa òf ku lo por pasa, mas pa konsientisá kiko por hasi i pa tene kuenta pa protekshon di boso mes. Akseso na ATM òf pinkaart. Aki ta un hopi básiko, pero ku ta pasa basta ku miembro di famia ta saka plaka pa otro sin permiso. Por ehèmpel, un wela ta duna su nieto su karchi di banko pa bai hasi kompra, saka shen florin so, pero e nieto ta saka tresha sinkuenta, por ehèmpel. Ante ora e resto e ta usa pa su mes. Esaki ta un abuso ku ta no outorisá di fondo, ku e tambe ta un abuso ku di konfiansa tambe ku ta pasa kontra den mesmo miembro di famia. Of un ayudante ta yuda usa un ATM card pa hasi su compras personal. Bo ta duna un persona cu ta yuda bo na casa o bay botica pa bo, pero tambe ta hasi compras pa cosnan personal. Of tambe ta adulto mayor cu no por corda su autorisacion. E ta pasa cu mas grandi of cu persona cu ta den demensia of ku ta den komienso di esaki di Alzheimer no por kòrda su pin code por ehèmpel. Anto e ta duna un miembro di famia pa kòrda riba esaki. E mes ta lubidá di esaki despues. Ku despues di tempu bo ta lubidá ku otro personanan ku tambe tin bo pin code ku fásilmente por kohe bo karchi bai kuné bin bèk i saka plaka pa bo. Esaki ta eksplotashon di kaimentu kognitivo. Transakshonnan inusual ta hopi importante pa tene bon check riba boso statementnan of online banking pa wak si tin transakshonnan inusual ku ta pasa. Por ehèmpel ku por ta no ta plaka grandi por ta un par di sèntjes pero si e par di sèntjes ta pasa djes biaha pa luna antes di un par di aña bo por e ta basta plaka. Por ehèmpel bo ta pidi un hende pa yuda bo un bisiña yuda bo set up bo pa bo bilsnan ta paga automáticamente. Pero den mes momento ku si bo no ta sinta bani dje pa wak òf outorisá esakinan, ta posibel ku e lo por sèt òp pa e paga su bilsnan tambe òf su kuentanan tambe. Tin otro tambe tra transakshonnan nobo i inusual ku ta pasa awor aki ku hopi scammers ku ta pasa online ku bo a pasa bo karchi un kaminda si bo a biaha ku nele ku e mashinnan probably lo a hack bo e bo karchi. Transferensia di doño di kuenta ku no ta hasi pero si abo no ta paga tino pa esakinan E ta keda bai tras dia tras dia, luna tras luna, ku e ta saka bo plaka tiki tiki ku te ku bo no ta ripará. Òf suma grandi ku ta wòrdu saká na ATM. Ku sa pasa ku un persona di 82 aña, por ehèmpel, normalmente ta saka 200 florin pa luna pa vários aña. Di ripiente el a kuminsá saka 800 florin pa luna. Ante ora banco su sistema ta haya un alert, like hey, tin un cambio den e transaccionnan cu ta pasando. Esaki ta pasa cu por ta un hende otro a haya su ATM card of cu el a duna un hende pa bay yuda cumpra algo p'e y di repente un suma grandi a worde saca. Y tambe ta ta zona straño pero ta pasa basta. Y e mal uso di power of attorney cual trempan tambe na papia di dje. Manera e power of attorney ta ku e ta duna e personanan tur e poder pa hasi transferensianan, hasi pagonan, pero tambe e ta duna nan poder pa firma pa bo, pa sera lening òf pa para garantia pa pa bo persona. Esei ke men kono por wòrdu mal usá tambe. Tin diferensia diferente ku sa pasa ku nos ta bai skip nan pa nos awor na papia di dje kaba, pero ku ta unu ku E ta un power of attorney ta un algo hopi poderoso ku bo por duna un persona, pero tambe ku por abusá di e poder aki hopi lihé. I tin diferensia power of attorney ku bo por hasi na banko i tambe ku bo por hasi na notaris. Por por ehèmpel, un di notaris bo por bisa spesífikamente kiko bo kier pa e otro persona hasi, kual na esun di banko ta un tinku mas ku nan ta hasi mas amplio ku loke nan por hasi ku bo. Pero e problema ta cu si despues di par di aña bo no ta cay bon cu e persona aki mas of bo a perde desconfiansa cu nele, si no ta hopi mas dificil pa bo por cambia. Mientras tanto cu esun di banco ta hopi mas facil pa bo bin banco verifica bo mes y bisa cu mi no ta confia e persona aki mas, mi ke kita e power of attorney for di dje y pone otro hende. Esaki ta cuando bo pensa hopi bon ora bo ta dunando hende e confiansa y e poder aki pa regel cu bo asuntonan financiero. Y esaki tambe nan a menciona awor ey, scammers ta pasa awor aki online y ta riba Facebook, riba WhatsApp, diferente messages system cu bo ta usa. Esaki ta un super basico cu un wela, un nieto ta manda su wela cu el a perde su telefon, mester manda e placa, e wela ta preocupa inmediatamente, claro bo ke yuda bo nieta, bo ta manda placa sin pensa dos tres biaha. Pero esaki ta eigenlijk pa bo, manera nan a menciona treban, Sera e telefon, no kontestá, yama bo nietonan personal pa nan si ta bèrdat sa ki ta pasando, si òf nò. Promé ku bo kore hasi un transferensia ku di konfiansa òf di famia ku bo ta kere mester ayudo. I esaki ta un super básiko, pero hendenan ki por papia òf e mashinnan ki por papia dias, simannan largu ku bo, bo ta haya konfiansa ku nan kere ku ta e personanan ku abo mes konosé kaba i ku nan ta mal usa di bo konfiansa despues. Tin un video ki nan mester staba play di arti inteligencia artificial kier pa boso wak si e pa wak e diferencia nan awor aki inteligencia artificial boso no kono sa ta basicamente si bo duna un machine un celebro di un humano e ta pensa y hasi kono ku e no por pensa manera un humano specificamente pero e por hasi Kon nan manera un persona ta hasi of trese faktonan i manera un i nan por traha video ku esakinan, nan por traha mensahe, nan por traha voice. Anto esaki ta un video hopi kòrtiku pa mustra ku e diferensia kon bon e ta, un video ku a wòrdu traha den solamente 72 ora. Second youngest son. He's suggesting it, it came out of nowhere. What we subsequently learned is it may have come from the former president or his legal team acting in bad faith. This is a deep fake example of what is possible with powerful computer and editing. It took around 72 hours to create this example from scratch using extremely powerful GPU. It could be improved with more computing time, but 90% of people cannot tell the difference. E manera bo sa por wak ta super super similar. Tin diferente kolon ku bo por pin bo por wak pinpoint na dje ku por ehèmpel e manera ku e kabes ta move, e boka mas tantu ta e lepnan kaminda ku bo ta ripará. Pero en general tur kos rònt di dje ta mustra asina original ku si un hende tin un no por wak bon por ehèmpel si un un problema ku wowo bo no ta ripará esaki di biaha òf ku bo no ta wak esaki den un regularmente e por pasa hopi ku bo bo lo kai den un un fraude asina hopi lihé. I kiko ta e ròl di banko kontra abuso finansiero? Manera awor bisa tin tur a bisa ku tin falta di leinan òf falta di kaminda ku instansia por bai pa protehá e adulto mayornan òf persona en general kontra esakinan. Komo banko loke nos por hasi si nos por monitor proaktivo, so manera nos ta wak tin mashinnan ku eigenlijk mi ta yama nan mashin ku ta si bo ta wak ku kuentanan transakshonnan ku ta pasa regularmente riba un hende su kuenta di repente un dia pa otro tin un suma di 10.000 florin a wòrdu saká òf suma di 10.000 florin a wòrdu depositá riba e kuenta anto inmediatamente esakinan ta haya un melding Pa e ora e account officersnan por wak kiko ta pasando riba e kuenta òf nan por tuma kontakto ku e doño di kuenta, kiko nos por hasi, kiko ta algu por ta. Haya un plaka ku ta posibel pa bende un outo, pero tambe por pasa ku nan por a hack bo account anto nan ta usando bo account e ora pa transferé plaka. Dus alerta di transakshonnan. Tambe trainen pa nos empleadonan, kon pa ora nos empleadonan ora nan tin e adulto mayor òf e persona nos dilanti e ora ei, kon pa nan detektá si esaki ta un koershon òf e persona ta en general ta ta bisando loke nan kier òf dor ku nan ta birando bin ku un persona huntu, si e ta wòrdu pushá pa hasi e transakshonnan aki òf tuma e desishonnan aki. I tambe pa klaro pa semper atvertí e klientenan ku ta den banko òf si nan yama òf tuma kontakto ku nos contact center pa atvertí nan i papia nan over di e konsekuensianan ku tin. I tambe klaro konsientisashon, informá kliente di riesgonan potenshal ku ora nan ta den nos banko òf ora nan yama òf tambe manera dunando charla na manera esakinan awor aki. Na final mi kier a once again bisa ku nos no ta hasi esaki pa pa duna miedo òf pa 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 trese miedo den den e adulto mayornan, pero ta mas pa konsientisá pa wak kiko ta pasando, kiko ta pasa ku bo no ta kere ta pasa ku bo, pero e ta pasando rònt na Aruba ku nos mes ta eksperensiá i ku lokual ku bo por hasi pa pone un èkstra atenshon pa den bo parti finansiero. Por ehèmpel, no kompartí bo pin ku ken ku ta. En general bo pin ta algu sekreto ku digo keda ku bo mes. Ignorá solisitut inusual, dus si un hende ta purba traha transferensianan inusual, ignorá esakinan òf kontakt banko promé ku hasi aseptá e transakshonnan aki. Duna informacion extra, manera nan a bisa trempan tambe, un banco nunca no lo puntra bo pa bo number di credit card of pa bo number di bo patras di bo karchi via email of riba Facebook of WhatsApp. E ta algo cu ta pasa en persona, nan ta puntra pa bo ID, bo adres, bo informacionnan aki, pero nunca bo number di karchi. Sigura bo aparatonan ku bo ta usa pa hasi online banking, dus wak pa bo tin un password. Ora bo ta na por ehèmpel online riba bo telefòn bo usa wifi tur kaminda, pero kòrda un wifi ku bo ta usa por ehèmpel na MFA ta un wifi públiko, kaminda e wifi ku bo ta usa na bo kas ta un wifi privá. Dus e ora ora algu ta públiko e ta habri ku ken ku ta por drenta aksesá tambe bo bo produktonan ku bo tin riba bo telefòn. I tambe pidi un persona di konfiansa pa yuda bo. Esaki por ta un bisiña, un yu, pero tambe sigur ku ta un hende ku abo mes ta konfia ku sigur lo hasi bo produkto finansiero ku no lo mal usa esaki nan poko. I semper tuma kontak ku banko si bo ta den duda. Si mi por bijvoeg algo dos minuut. Mi ta papia di un kaso ku a pasa eigenlijk ku mi persona mes. Un kaso ku mi mester a handle. Mi ta bai riba énfasis di power of attorney. Dikon? Por ehèmpel, ta tin un adulto mayor di edat ta bin banko ku e persona ku tin e power of attorney huntu kuné i un di nos tellersnan a ripará ku e adulto mayor no ta papia muchu, e no ta bisa muchu, no sa si e ta shen por siento na tino i nos ta ripará e persona ku tin e power of attorney ta komandá e adulto mayor kiko pa hasi. Tur eseinan serka nos ta hon red flags i ta puntonan ku e trahadó ta mèld serka su manager di biaha. Den e kaso ku nan e mèld den òrde tresí na mi. E fastioso dje banda nan ta ku anos no por intervení, si nos por bai no kuestioná pero si nos por bai mèld ariba mas na nos legal department unda ku nos ta purba di bai bishitá e persona ora ta su so na kas òf nos ta yama na telefon, nos ta purba di verifiká si tur kos ta shen por siento. Pero kiko e e e punto ku mi ke trese ku esaki ta ku no tene miedo òf una bes boso sinti boso mes fòrsá ku algo, sinti boso wèlkòm semper ku boso por bin ku un otro persona di konfiabel ku bisa ku ey, por ehèmpel pa mi sa Hendrik ta mi persona ku tin power of attorney riba e kuenta, awe mañan algo a pasa ku ami kuné no ta shen por siento mas, pero ainda e ta kompañá mi banko pa mi saka plaka i e ta abusá di mi di mi poder finansiero, bo ta den tur bo derecho pa bin ku kualke otro persona òf sea bo mes, anke sin ku abo ta e primary account holder, bo por bin bisa banko, ey, bo no mester bisa nos e motibo, bo por djis bisa nos, ey, desde awe mi no ke pa Hendrik ta power of attorney riba mi kuenta mas. Anke sin ku aboso ta e prome persona riba e kuenta, anto e main account holder, boso tin tur e derecho pa kita e power of attorney di Hendrik ki ora ku boso ta desea. Ke men si awe mañan boso haña boso den kasonan asina, mi ke djis e ta djis un pa boso sende un lus ku mèlde an di biaha na banko, boso por hasi un yamada, boso por kòntak nos via email, boso por bin personalmente, ora boso ta boso so òf ora boso ta ku otro persona di konfiansa pa nos por kita e power of attorney for e persona. Pasobra manera mi kolega bisa, e power of attorney ta un tool ku lastimadamente ta wòrdu hopi mal usá. Foral na banko. Again, nos ta papiando di plaka, ta yega un momento ku bo no sa kuantu bo tin riba bo kuenta, anto ora bo ke bai hasi bo investigashon kisas ta muchu lat, anto bra pa nos por evitá esei te ainda. Lamentablemente no tin un ley unda cu nos por interveni di biaha. Mi ta spera esey wordo introduci lo mas pronto posibel pa nos por evita eigenlijk esaki di sigui pasa den futuro eigenlijk. Bij deze, esaki tabata e presentacion chikito cu nos kier a duna. Mi no sa si tin preguntanan. Ay, sorry. Mi tin costumbre Sí, eh, dispensa, mi no ta acostumbra cu cosnan aki. E persona cu nan a horta placa di dje. E placa el a perdele? E ta varia, e ta depende e caso. Den caso di credit, den caso di credit card, si e persona tin un credit card, mayoria biaha ta gedek p'e. Pero den caso di debit card, cual ta e ATM, e carchi normal cu bo sta haña, un caso por wordo habri, investigacion por tuma luga, tot tot verre nos por tuma keho di polis tambe, Pero mayoria biaha lamentablemente ta placa perdi ta pasobra e cliente of e persona ta responsabel pa ken e ta duna su pin, ta su carchi y no ta algo cu banco ta bay para hon pa devolbe e placa bek. No paso tin biaha bo ta haña bo e scam nan bou di e y nan sa pone e chiclet mi ta kere nan ta pone anto bo ta primi bo cos anto nan ta machine, warda. ATM machine. Con nan ta yam'e? Nee, ATM machine, scam. Su nan Sí. ta plaki bou di Sí, e nan ta plaki, e scam nan schemes. ta yama Aha, esei, no? correcto. Awo, con esei ta e persona, so nan sa cu ta hende Wak, grandi ta mas. Den casonan asina, manera mi a bisa, e ta depende ki tipo di scheme of scam of caso e ta bira e ora con e placa wordo horta. Si e ta algo interno di banco, sowieso banco ta bay haci lo mas miho posibel pa debolbe e cliente placa bek, pasobra na final di dia ta un servicio ta, y e ta un producto di banco. Ke men ta fout di banco, banco ta wak como un fout di banco cu ey, nos machine no ta suficiente proteha of algo a bay robes cu nan a aprobecha di nos y nan a aprobecha di nos clientenan. Again, e ta bira un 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 cos cu nan lo bay wak caso pa caso e ora. Okay. Korekto. Normalmente nos tin un team special ku kada dia ta monitor ken tur ta fayesé den korant bintikuater ora òf si famia yama mèld. E prosedura normal seka nos na banko ta, ban bisa por ehèmpel mi persona kai fayesé awe mañan, banko outomátikamente ta blòkia e kuenta. No tin moveshon riba e kuenta. E ta bira un kaso di desis unda e prosedura di gewoon pa bai sera e kuenta ta bai tuma lugá. Ke men e ta bai via lei, si no ta bai via lei e ta bai via notaris. A base di kiko tin riba e erfrechtverklaring, ken tur ta volmachte pa e plaka promé òf kon e ta wòrdu partí. Si e kliente laga un tèstamènt, tur eseinan ta hunga un ròl ora, pero e ta varia diferente. Si e persona laga tèstamènt, e ta bai un manera, si e no laga tèstamènt, e ta bai via lei. Sí, sí. No, den, den, correcto, no. No, no, den, seca, seca nos, nos tiene le poni, por ejemplo, sumanan bou 2500, un stamboom ta suficiente caba. Of un trouwboek, of Bai abou, bai abou, correcto. Una bes e suma ta surpasa 2500, si seca nos na Aruba Bank, nos ta pidi un erfrechtverklaring. No, mi, mi mes tin un pregunta over di esei tambe, pero e ora ei bijvoorbeeld, wak, bo por wak, e tin stamboom ban pone, ku kaba ta un gasto, pero i bo por prueba nan ku e ta e uniko yu. E tin ku bai saka mil florin atrobe pa e notaris siendo ku bo por No, wak no, no. yu? No, p'esei mi ta bisa, Oké. dependiendo e kaso i e bedrag ku tin habrí, no semper na banko nos ta analisá. Mirando e gasto ku tin pará di patra patras di djele, hera bo ta bin banko, ke dokumentonan ku bo tin ku ta sufisiente pa bisa di bera, ey, abo ta e siguiente den liña pa heredé e plaka òf pa konsiguí e plaka òf no tin un hende mas maña e plaka, internamente men nos me por regel'é. Again, nos tin e derechonan komo manager òf director ku nos por waive òf nos ta reverse e gastonan, e komishonnan komo mará na djele, ku nos ta djis saka e plaka, pas'el pa un otro kuenta òf botalant'ei, nos ta sera e kuenta di e defunto e ora. E último. Korekto. Si e ta un NR account e ta keda meun ko, e ta blòkia, anto e persona ku a keda na bida un kuenta nobo mester wòrdu abrí p'e. E regla si e ka nos na Aruba Bank Standard ta si e ta bo so of bo ta un NR account, joint account, e kuenta ta wòrdu blòkiá, persona ku a keda na biba un kuenta nobo ta wòrdu abrí. E placa por wordo geschuif riba e cuenta nobo, correcto, correcto. Ok, ok, cu esey. No, no, e placa nos no ta keda cu e placa no. Cu esaki nos tin, nos a yega na e ultimo pregunta ora y pa cu e ronda aki. Masha, masha danki Aruba Bank pa ta presente y pa duna nos informacion. Danki. No, esey ta te. That was it. Ah, oh. E caso weg Royundo. No, e caso weg Royundo. Bos. Esa, si. Bos tampo corda caso weg Royundo. Raquel Emanuel, un señora cu bon tabatin hopi moda, laga nos pone asina. E tatin un, un, e tabata, e tatin un broeder hopi conoci, tabata cuida p'e, masha bon mes. Esey pero e broeder a fayece. El a busca un ot, ya, e tatin un tuin, tuinman. E tuinman ey a cuminsa tuma over ora cu e meneer a fayece. E cos ta keda asina aki nan, nan a podera, nan a isola e señora, ta misa a bisa nos cu hey, e señora no ta bin misa mas. Lori nan nos a cuminsa ta wak ta kico ta pasando, pero parce cu e persona aki tabata cuater dia den, e meneer aki tabatin su carchi banconan, su tur cos, pasobra e señora ta tin problema di cana, anto e meneer aki nan a podera di su sen y tur su cosnan cu ta tin. Pero e meneer, e señora a, door cu e ta bisa cu e ta su caregiver, polisnan no tabata worry, tabata un choler, anto anochi nan tabata bin abusa di e señora. E, esey tabata un choler house, nan ta yam'e un choler house. En todo caso, lang verhaal kort te maken, bo ta haña bo cu e señora kinan el a keda cuater dia morto den casa. Polis nan a bin, nan a tuma e señora en beslag, pero nan a crem'e remesora pasobra e tabata den un forma di combustión. Ok, ami door cu mi conoce e señora, mi a mi di mi ta bay officier van justitie pa mi bay wak ta kico. Pasobra e mesun anochi ey e meneer cu su amigonan a saca tur cos for di cas. Y nan ta bisa cu ta nan, e meneer ta bisa cu e ta esun cu ta doño di cas. Pero ora cu nan a bin busca e señora, e forensics a bin busca e señora, e nan a nan nan a haña cu no wara con con si e e placa cu tabatin riba banco tur a bay net e dia pasobra e señora a muri dia 21 o ta 23 enton e dia eynan tabata e dia cu mester a cobra su pensioen anto mesora cu el a com el a el a ora cu nan ora cu nan a bin hañele nan a haña e dos carchinan di banco ta kere un di boso y un di un otro banco anto nan a bisa wel esaki ta bay pa e sobrinanan te cosnan ey ora nan a bay wak a papia cu e sobrinanan no ta tin un cent tabata tin 20 florin sorry un señora cu tin pero ora m'a bay seca Marsden tabata oficina van justitie el a bisa mi ami no tin nada di busca pasobra cu ami no ta famia. Awor mi pregunta ta, den caso cu un caso asina, e ta e ta un caso di crimen, pero bo ta bay duna keho, y mi ta kere por dici esey, abogado Lejué lo por papia un tiki mas di dje, bo ta bay haci un keho y bo ta haña bo cu un pregun un contesta asina, mi no tin nada di busca akinan, pasobra ami no ta famia. Con esey ta? Atrobe, e, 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 e ta bira, den e caso kinan si mi por papia pa mi mes, e ta bira un caso di depende, mi ta bay bisa e ta bay zona malo, pero e ta depende cua manager bo haña. Den e caso kinan, ami si haña mi cu un caso asina, mi ta den tur mi poder pa blokia un cuenta, a base di ki sospicion cu mi haña. Un famia, un amistad, bin conta mi algo, y si mi haci mi investigacion parti di e banco patras, cu mi wak don a libera. Tin moveshonnan straño ta pasando riba e kuenta. Tin withdrawalsnan riba e kuenta ku normalmente no sa pasa, ku ta krea suspeshon, preguntanan. Mi ta den tur mi derecho pa blòkia e kuenta. E úniko persona ku ku por bin unblock e kuenta ta e doño dje kuenta. Niun otro hende. Ke ma e nanan e nan ta un manera unda nos por piska e doño di kuenta pa bin banko, e ora nos tin tur e tempo òf tur e manera ku nos por puntr'é whatever nos ta sospechá. Den e kaso aki nan, un voorbeeld, si mi bai den e kaso aki nan di loke mi ta tende, Awe mañan, ayer, si señor ta na bida, el a bin banco, lo mi cuestion'é a base di, ey, bo ta awer di tal transaccion cu ta pasando riba bo cuenta. Lo mi por saca e statement puntr'é. Ke men, ta, ta, p'esei nos ta pone énfasis tambe cu no ta zomaar, ya, confiansa ta un palabra, pero ora bo comparti bo pin of bo informacionnan financiero cu hende, again, e ta pasa lamentablemente tur dia cu hende ta mal abusá di e confiansanan. Persona ki nan a obli, eigenlijk el a isolá su víctima. Sobra esta hendenan di misa no tabata mama di drenta di drenta di drenta cas, si toh? E no tabata por a drenta cas, yun hende por a drenta cas mas, ya, terwijl e señora tur siman e tabata bay misa. No, e ta e ta un caso fastioso, pero again, atrobe, e ta bira un case by case, nos tin cu bay investiga ki tur ta bin aden tambe, no por ta polis di rapport, abogado, tur esei ta bin atras, no ta algo zomaar cu nos por haci. Amo comprende cu el a el a muri un natuurlijke dood. No, pero esei no, esei no ta cosnan cu ta sosode. Natuurlijke dood. Natuurlijke dood. Si hende mas bai? Al bai, no worry, no worry. No, nos tin nos siguiente orador, actually, p'esei mi si nos ta keda kinan te anochi ocho or, dan i i nos ta yama dilanti señora Meester Helen Lejuey. Señora Helen Lejuey tin amplio experiencia den full e proceso hudicial pa hopi aña caba. Ma haci, si, ma haci onderzoek, e ta di 1983 caba señora ta trahando como abogado. Dus welkom. Alblief? Den mundo hudicial. Y yes. Ok, y danki pa pasenshi. Nos ta pasa un dia largo. Sí, sí, sí. Dus sinta bo y nos ta all ears. Nos ke scucha kico ta e informacion cu nos ta bay haña. Nee. Mi ta, sí. Mi ta bay purba di pone di un forma. Ik weet het niet. Awo si, bo canta si. Entendele? Asina, ok, ta bon, si. Mi di un biaha mas bon tardi. Mi a disidí ku mi ta bai skip sierto partinan, òf mi ta bai hasi heel kòrt, pasobra hopi kos a wòrdu bisá kaba. Mi sa ku tur hende ta kansá, ami tambe. I si ta. I mi ke bisa ku por fin e adulto mayor a yega akinan. Ami te. Dus mi sa di kiko nos ta papia ora nos papia di adulto mayor. Si mi ke informá ku mi mes no ta ègt riba e tereno di Alzheimer, pero dor ku último añanan a haya hopi keho, nos ta tene na ofisina hopi informashon riba e tereno aki, m'a kuisa informá mas i papia mas ku señora Janes i haya sa dus mas informashon kual tambe pa sierto kosnan ku ta pasando ku ban bisa den e senonan familiar ku mi ta hayando mas interes tambe pasobra mi tin ku bisa si tin un adulto mayor sinta akinan i e sa muchu di adulto mayor ta ami pero tende mi ta trahando ku di seno full time pero hopi ora dus hopi ora bo mes no ta ripara loke ta pasa rond di bo eigenlijk. Te ora ku bo tende. Mi tereno semper tabata hende muhé, nan derechonan. Awe hoy nos tin ku bai riba hende muhé i derechonan di Alzheimer i hende grandi. I manera mi a bisa, mi ta bai kòrt un poko in. A wòrdu bisá kaba di unda e abusonan ta bin, ta bin den e por ta den seno familiar, riba terenonan di médiko. I tambe e kasnan di kuido. Esei ta e temanan, e tresnan mas grandi. Tin mas, paso nos no por hasi hopi mas awor aki, ta hopi lat pa pa bai ekstendé mas. Pero mi ta sigur ku ta bin mas dia ku señora Janus lo bin ku mas presentashon. Anto rei e ta pone un tiki mas trempan, anto rei mi ta bin papia hopi mas. Oké. Mi tambe a pasa den e kasonan, señora Janus a papia di dje, di e meneer ku ta ègt abusá di su kasá. I abuso ta dus di dun'é medisina pa e ta drogá eigenlijk henter dia, kita tur su kosnan fe dje. Manipulá, pasobra esei ta e kos mas grandi ku tin mi ta kere den henter e mundo aki ta e manipulacion ku ta bin hunto ku e adulto mayor, dus e hendenan rònt di dje ta manipulá. Anto e kaso ei señora Melva a a papia riba djele, ta bezig ta trahando riba dje, mi ta dunando un tiki konseho riba djele, anto Esei ta pasa hopi ku e hendenan rònt di nos no ta respetá nos derechonan. Mi, ora mi papia di nos, mi ta papia nos grandinan, pasobra mi ta un di nan. I lamentabel ta ku no ta tur ta yega na e edat mas haltu ful gezond, pa mi por bisa. Dus anto ora bo ta haya e abusonan ta tuma lugá. Tambe mi tin caso di hende hopi mas yong tambe, tambe eigenlijk grandi, pero bo ta mira e yunan ta bay kita tur cos hasta e derecho di e mayor di yega na e abogado of na corte. Nan ta bay corte si, pero pa pone curatela. Pone e mayor bao curatela tur cos a caba, nan a kita tur cos eynan, cla. Esey nos ta mira tambe ta pasa. Tambe esei no ta pasa den e kaso di hendenan ku ménos a bisa plaka òf propiedat. E ta pasa den hendenan ku tin hopi plaka i propiedat tambe. Nos ta mira e tambe ta pasa. Dus e fenómeno aki no ta pa un sierto grupo so di e hende di plaka òf ménos plaka òf ménos poder, e ta den tur. Pasobra una bes ku bo mente kuinsá faya un poko, e ta mas fásil pa manipulá ken ku ta. No tin te maka ku e plaka. E plaka ta un parti importante, sí. Esei ta unda ku mester bin e formanan di por yuda solushoná òf aliviá e situashonnan aki. Mantende hopi djesei awe kaba, dus mi no ta bai molestiá boso muchu ku esei. Pero sí mi ta kere den un próksimo programa mester bin ku mas ehèmpel kon por bai solushoná i aliviá e situashon aki. Ya nos mester bin ku voorbeelden, pero voorbeelden konkreto, konkreto no, ku ku bo por usa. Dus voorstellen ku ta práktiko, no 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 kos ku no ta traha. E mesun kos ku ta pasando ta riba e tereno médiko, e abusonan tambe nos ta mira. Danki Dios ku mi por papia ainda bon duro pa mi mes, pero mi sa ku hopi hende ta bai dòkter, e dòkter ta bisa nan loke nan ke i niun hende no ta kontestá. Wèl mi por bisa fe tempu ku mi ta yòn, mi ta drenta un kamer di un dòkter, mi ta mira e diplomanan, mi ta bisa kiko esei aba studia, splika mi ki bo a studia. Ya, mi ta djawo. Pero, si, ya, bo por yama mi grosero, pero mi kia, mi tin mi derechonan. Jong of oud, mi tin mi derechonan. Ya, dus nos hendenan tambe mester bira mondig. Aunke nos ta subi di edad, nos mester tin e posibilidad di por haya contesta cu cierto cosnan. Pasobra unda paso ta para e nan un titulo ke men cu bo tine. Nos a mira hopi falsificacion di titulo tambe den ley. Dus nos hendenan mester por haci pregunta y no ya bo ta bieu bo no ta sirbi mas. Pasobra nos ta ripara cu na cierto edad y bo ta wordo bo ta wordo mira manera cu ya bo ta bo ta bieu bo ta afgeschreven ya bo no ta sirbi pa nada mas ya pero Esei ta e kos ku mas ta molestia ami. No bin konta mi storia. Mi tin mi derecho i mi kier pa tur hende grandi, hende mayornan tambe tuma e derecho ei den nan man. Nos rubianonan mester siña papia i defende nos derechonan. Si, no solamente yong, tambe e grandinan. I nos yunan mester para nos tras. En bes di kita loke nos tin, ku nos a traha pa laga pa nan anyway, en bes di purba kit'é, defendé. Ya? Paso ami ta bisa semper, ora bo ta chikitu, mantené bo na bo man pa bo no kai. Abo ami ta bek e chikitu, abo mester tene mi na mi man pa ami no kai. Ya? Esei ta obligashon i esei mester bin den lei. Mi por kòrda ku ántes tabatin algu asina, basta hopi aña pasá, ku tabatin un artíkulo ku ta bisa ku bo mester wak pa bo bieunan. I esei mester bin bek, si, sa, mester bin bek ku mas forsa. Paso e e vergrijzing ku tin awor aki, ban bisa, nos tin mas hende bieu ku hende yòn, bij wijze van spreken. Si? Pero nos no tin derecho. Anto nos a traha tur kos pa boso i nos derecho ta bai. I niun hende ta kuida nos. Dus, esei mi kier a buska riba dje, pasobra kòrda bon, negligensia di nos hendenan, di e grandinan, tambe ta abuso. Ya. I heel klein, kort even riba e kasnan di kuido, semper mi tabata tin mi preguntanan riba esei, mi no kier generalisá, Pero mi ta tende hopi, i tur loke a wòrdu bisá aki den awe riba esei, mi tambe a tende nan. Ya. Mester bin, mi no sa, mi tin e landsverordening, e lei, pero e ta wòrdu kontrolá. Ya. No. Ya. Awoki, si bo no tin datos, anto ser e casi cu idei. Mi ta masha radical, ya. Mi, mi trabou ta ta fiscal, ami ta cera. Si bo horta, bo cera, cla. Ya, toch? Ok. En es straight up. Bo ta controla. Y nos, nos bieunan, nos grandinan, sabi donde bieunan ta? Mi nen ta bisa grandi. Ami ta crece mata, bieu mi ta bira. Ya. Nos mester habri nos boca. Y nos mester bisa, wak, e ley ta bunita, pero e ley ta riba papel. Si nos no papia ta keda riba papel. En ta funciona. Ja. Dus tur esei i i den mester tin hende, pasobra mi ta bisa, nos ta bisa tin hende stranhero ta traha. So, si nos no tin hende pa traha, stranhero lo traha. Pero, mi tin problema ku esei. Nan mester sa nos idioma, nan mester sa básiko di medicamento, nan mester sa ki nan ta duna e hendenan i nan mester tin Amor p'e trabou. Pasobra e parti mas grandi den kuedo di hende grandi ta e amor pa e trabou, e pashon. Ya. P'esei mi ta sinta akinan awe ainda den mi trabou ta trahando, mi tin kasi ochenta aña, e mi trabou ta mi pashon. Ya. Dus, Esei mi ta kere ta bai p'e kasnan di kuido. Ya, i mi ta bisa tambe, e otro banda ta den medaya ta pa e hendenan ku ta traha pa kuida e grandinan mester bin un mihó rekompensa i rèspèt. Tur dos. Ya. I kua wat e leinan ta betreft, mi a bisa kaba e landsverordening ku nos tin, e lei e ta bunita riba papel, pero e ta bieu, e ta di 2015, ta dies aña pasá. Tin un un team ku ta revisá si e lei ei ta konta ainda, si el a verouder, si el mester drechele, ta bin kos nobo. Nos tin hende ku ta chèk e leinan afó ku Nos ta un isla chikito, pero tin paisnan grandi ku lei bunita. Puisé nos por saka algo. Abris? Sí, ta. Nos por bai, nos por, nos mester e, nos mester e lei, nos mester e leinan. Pasobra awor ki mi, awor ku mi ta interesando, mi a wak un un lei di Canada, den Den ingles y frances, nos a siña frances e tempo ya no, hopi aña pasa, pero papiando di sesenta aña pasa, I don't know, pero e tin hopi cos bunita den cu ta valido pa nos tambe, pues nos no por bay asina grandi, extenso, pero nos usa parti si. Y tambe mi sa cu Europa, vooral e paisnan nordico, tin hopi bon voorzieningen pa e hende grandinan. Ki falta nos cu nos por haciele den maske ta chikito? Kico falta nos? Atencion. Atencion na nos grandinan. Amor pa nos grandinan. Pasion pa nos hendenan cu a cria nos hiba nos dilanti. Ami por bisa mi por gradici mi dos yiunan. Mi falta nada y si mi falta, nan ta ei. Y nan amor ta grandi. Pero tur tin esei? Bo ta comprende? Mi, mi ta desea tur mayor tin e yunan cu ta wak pa nan. Ya? Mi ta comprende cu e bida ta otro, cu tin ora mester bay un cas di cuido, no tin un solucion. Pero esei no ta kita cu una bes el a bay e cas di cuido cu abo por bay wak e. Haci tempo, mescos bo ta haci tempo djabièrnè anochi pa bay core paranda, haci tempo djadomingo merdia pa bay wak e baño, toch? Te meuco, ya, bo tin bo obligacion, no, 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 no solamente rechten di bay core bo paranda pasobra bo traha intersiba, verplichting ke su a duna bo bida y e, e posibilidad di bay core e paranda ey, cu ta cera den un cas di cuido. Aha. Aha. Anto sali fei mi cas y bai para riba bo pia. Sali fei mi cas y bai para riba bo pia. Pasobra bo a come bebe aki den. Ya, e mayornan ta mucho slap. Ami, mi yunan bisa mi, vooral chikito, bo ta mama streng. Mi ta mama streng. M'a cria nan, m'a educa nan. Mi mester ta. Mi por laga nan cana caya manera nan ke. Mi ta kere den slap. Ya. Y ora cu a bira grandi, vooral un di nan a bisa mi, mi ta contento cu bo tawata streng. Mi no a bai caminda malo. Mi comprende? Pero nos, mi, y mi ta comprende parti tambe, pasobra mi tambe tawata un mayor, bo ta bisa, un mayor su so ta cuida dos yiu, pasobra door di circunstancia di bida, divorcio, mi a educa mi yiunan mi so practicamente. Bo por haya un placa podise, pero e educacion di cas, manera cu mi tata mes a siña nos, educacion no ta bin di scol. Edukashon ta bin di kas. Dor si abo no eduká bo yu bon, e resultado ta pa bo. Ya? Si bo kier ta slap ku bo yunan i bo no ta eksigí pa e yu respetá den bo kas, abo ta haya e konsekuensia. Ya? Dus esei ta un parti ku mi kier duna nos hendenan mei ku nos tambe por papia ku nos yunan. Nos ta grandi kaba, pero ainda nos por papia. Ya, i siña nos yiunan. I, i, ya, mi ta mira tog i mi ta comprende un parti cu e oudersnan ta traha, m'a traha tambe, pero bo tin cu sacrifica parti di bo bida pa e yiunan cu bo a pone riba e mundo aki, pa educa nan. Pa nan bira bon ciudadano i nan tuma e pasonan di bo over. Esei ta parti di nos grandinan tambe. I nos tambe ainda por habri nos boka, nos por pone un artíkulo den kurant, nos por, podise nan ta hopi lihé riba telefon ku tur sort di kos, pero ainda nos por papia. Ya. I e wat mi ta bisa wat e leinan betreft, mester bin un, mi ta kere un grupo, un team of whatever, ku mester bai check tur e leinan ku ta eksistí, pasobra ta eksistí, mester bin kontrol, tin klachtencommissie, mester bin kontrol riba e klachtencommissie tambe, paso bo por bisa si pero bo no ta gana un kaso mediko, no ta bèrdat, bo por gan'é, e ta pasa, pero bo mester ta bon argumentá, e úniko kos ku ta stroba un un kaso ku por wòrdu ganá tin ora ta e plaka ku e kaso ta kosta. No ta e abogado so. Hopi biaha ora den un kaso di médiko asina aki, dus un abuso òf wèlke kos, bo mester trese un segundo opinion i esei no por bini di Aruba. Mi por bisa ku nan ta kompinchi, mi por pens'é, mi por bis'é, pero e pero bo mester trese un un hende di afó ku no ta metí den e problema ei pa mira ku un bril nobo kiko ta pasando. Ya, esei gobièrnu mester pone plaka pa e second opinion ei. Ya, esei a ta piká ku nos politikonan bai, pasobra nan mester tende esaki. Ah, ah, no, bo ta ei ainda. Habi orea. No, pero mi tin ku bisa, pero, pero mi tin ku bisa ku e, e politiko ku ta den sala, mi tin. hopi bon eksperensia kuné i semper el a skucha mi i mi tin un agradesimentu pa ora ku el a skucha mi. Mi ta bis'é voluit, mi ta bis'é awe trobe. Dus esei ta bira i mi ta duna bo rekomendashon pa hiba dilanti no. Pasobra mi sa ku bo por. Dus mi ta bisa nos no tin tempu mas pa pèrdè. Nos ku ta sinta akinan, tur e mayornan di edat, nos tambe por habri nos boka. Ta toevallig, awor ku e gobièrnu a kai na Hulanda, mi di ku mi ruman, what about een partij van 70 plussers? Bo sa, te Hulanda tin 50 plussers. Pero mi ke men, nos por habri nos boka ainda? Habié. Ya, papia. Si tur hende papia, Un dia ta bin tende. Door ku eigenlijk fisioterapia, diagnóstiko neuropsikológiko, nos tin revalidatie as ku no no sentido un revalidatie. I eigenlijk ta bon tòg pone a mester i i i futuro di e otro el a bin ku el a bin ku di mucha logopedia òf pa mucha. Masha interesante ku el a bin ku esei i pero bo ta mira ku e parti di abuso di ami ta mir'é komo abuso di di nos adultonan mayor ku eigenlijk bo ta mira bo ta kana ku un wandelstok ta interesante pa sa si a bin si a bin un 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 onderzoek ariba e parti ei Ku si por, kiko mas por wòrdu hasí? Mi no ta bisa ku tin algu mas ku por wòrdu hasí, pero mi ke men ta hopi kosnan ta sosodiendo ku fisioterapia, por ehèmpel, logopedia pa hende grandi, ku nan mes mester pag'ele. Sí, i no esei so. Awor Ora ku aki, ta pafó. logopedie, bo ta bo ta warda pa haya un logopedist bo ta warda un aña. Esei ta, un aña. E ta un bèrgwensa pa nos gobièrnu. Pero ba comprende foi di un dokter cu no tin. Mi casa ta para ke tambe. Sí. Pero tende, e sèngennan no tabata un regalo, ta un deber e ta ku bo mester hañ'el. Pasobra Exacto. ta humano un hende ku ta ku tin un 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 SVB, penshun, E bo paga un sapato caro. kuater shen, sinku shen florin. Anto esei bo ta sinta gaba, anto kòrda bon, World World Bank ta mira Aruba, esei ta di esei ta bèrgwensa, amigonan skucha bon. World Bank Tin Aruba como the highest income country. Corda bon si nos mester paga contribucion pafó ey pa instancianan pa nos ta miembro di nan, nos mester paga volle pond. Tin bia ta doshen dollar pa aña, tin biaha ta treshen dollar pa aña, depende di cua instancia bo ta bo ta bezig mee. No, pero World World Bank mes ta anto anto nos tin e tudor di bisa ku nos ta e isla e isla di mas kon ta bisa one big happy island un bèrgwensa ku nos ku nos hendenan mester yama nos mes pafoya un World Bank asina alto anto nos akinan nos hende grandinan mester pasa mester pasa E ken su falta esei ta? Por esei di nos mes, bo ta kere? Sí. Nos no a habri nos boca. Yes. E gobierno tambe cu puise nos scucha nos. Pero nos no a papia suficiente duro. Ya? P'esei, ami ta bisa semper, ora mi bisa nan, cu a pone tres dedenan ki ta bisa riba mi tambe, no? Ya, mi tambe ta culpabel. Ta ken a pone nan einan? Nos mester reclama. No, at all. No, paso, pa, esei ta yama totalmente intimidacion. Y esei ta loke ta pasa ke bieunan tambe ku habri nan boka, no? Nan ta wòrdu intimidá, nan no ta haya ayudo. Ya? I esei mi ta bisa, mester tin bijvoorbeeld un instancia unda nan por yega i papia vrijuit. Ku awor aki no ta posibel hopi bia, pasobra yo sa kiko lo pasa. Nan ta kita mi remedi, nan ta kita mi dòkter, nan ta kita esaki, nan ta kita esaya. Sí, esei ta asina. Dus, mi no sa si tin pregunta, pero mi ke keda tene hendenan aki den mas, los tur ke a bai kas, mi ta komprondé. Pregunta? Sí. I. Sí. Aha. Ya, mi ta bai papia algu tambe ku a spanta nos masha hopi. Komprondé boso, no? Ta kuenta di sinkuenta aña a toko mi ta paga tur aña Laga nos bisa sagradamente shen florin pa Wit-Gele Kruis. I ta dediká hopi tempu na tur sorti kos ku mi sa. Aha. Ato mi ta haya su trabou masha bunita. Ato un dia a yega, ato nos ta tres hende, e o dos 86, ato ami ku tin 82. Ah, pabien. Ato nos ta bai pasobra nos ta bai tuba nos kuantu Cuanto e pesonan ta, cuanto kico cu nos a haya cu di aña pasa, etc. Biaha nos ta bay dos biaha pa aña. Ora nos a yega contento asina kinan nos a yega, e tresnan, no, bo conoce nan tambe, anto e ora eynan nos a yega contento pasobra nos ta bay wak trobe cuanto presion ta. Ora nos a yega, anto e nurse a bisa, no, nos no ta baña hende bieu na cas mas. A nos a keda babuká. M'a keda babuká. M'a bin ba mi nos no a bai pa nan baña nos. Anto anto e ora anto e ora einan e nos a bisa oke. Nan ta bai anos pasobra nos mes a bai e kaba. E ora einan nos a bai sinta nechi, anto nos tur tabata bunita. Dus e preshonnan tabata bou di 140. Anto tambe e laga nos bisa tur kos tabata bunita. Wèl, ami no ta sali bunita tambe, 4.3, 4.3 ke kone, masha bunita. Ya, pakiko? Pasobra mi ta kana tambe. Mi ta kana den tur e mondinan di Ruba. Anto e ora einan bo ta keda biera bieu, pero bo ta yena yen smak. I bo mester keda semper ku alegria. To esei ta algo. To esei ta algo, no? Semper hari, semper kontento. Exactamente. Ato awor akinan, ya, ato algo a pasa. Esaki ta dia 11 di mei. 11 di mei mi tabata trahando riba computer, ato mi ta tende telefon. Habri telefon, mi ta sinti e stem. Irene a kai. Mi di, Kiko esaki ta? Irene a kai. Awel, Irene ta mi ruman homber. Anto el a kai, tabata dos or di merdia. Dos or di merdia, kalor. Anto m'a bisa mi ruman di 86 aña, Ban, ban, mi ruman a kai. Nos a kore bai haye den e solo. Su lep ta kompletamente blanku, e tin 84 aña, kontent kompletamente. Ato e ora einan mi di, Mester lant'é, mester lant'é. Ato e mi rum mi ruman muhé di 86 aña a bisa, Mester bai yama ambulans. Mi di, Bai paden. E ta grita mi, Ki nomber e ambulans ta? Mi di, Ai, awor aki mi no sa, pero mi ruman homber mester wòrdu lantá. No, pasobra ya el a kuminsá Desgradá kaba. Ato e ora einan bo ta weta ora bo ta ku Dios. Mi no sa ki unda e forsa a bin, pero e forsa a bini ma koe mi ruman, mi di ku Dios sa bo ta ku mi. Lant'é. M'a lanta mi ruman hòmber. Pakiko esaki ta? Ora ku bo ta pidi Dios, e ta yuda bo. P'esei fe semper, semper e ta yuda bo. Anto e ora ei nan a lant'é. Pero kiko a pasa? E mester a bai hospital. Despues di tantu dia, m'a bin di misa diestres di mei, no, diestres di aprel, m'a bin di misa dia di, nos ta bisa dia di rama. M'a yega mi kas, mi ruman muhé di 86 aña pentá eibou tur na sangro den kushina. Anto e ora einan yo resi mas spanta. E ora einan pa mi bai hisele mi tabata por pasobra ya m'a sinti algo kaba. M'a sinti algo ora ku m'a hisa mi ruman hòmber, pero m'a keda ketu. Mi a hunta ku arnika, no? I despues kiko m'a hasi? M'a koi simia di awakati, frekele. A tocó alcohol, a tuma pone cosa riba djele, fregele, el a bai un tiki. Pero mi mester a bihisa mi ruman muher trobe, pasobra e ta eibou. Ban trobe, ey, San Antonio, Tonch, bin yuda mi. E ora eynan mester di hende pa yuda bo. Ato kiko el a hasi? Mi tabatin e forsa, e doló a lanta. Doló a lanta atrobe, ma bai. Ey, tende, yama ambulans. Pero boso sa kiko a pasa ora ku bo tin miedu òf ora ku bo ta spantá, bo ta kòrda niun number den bo kabes. Anto e ora einan mi ta bisa dos ruman den hospital. Despues m'a kòrda, ken ta bai yuda ora ku nan ta bin kas? Nan no ta baña, baña nan. Anto ami tin ku bai hasi tur e trabou ei? 82 aña. M'a bira nurse. M'a bira nurse e ora einan. Di juffrouw di skol bo ta bira nurse ku bo 82 aña. Ya, ato mi ta kòrda ta kon trobe ta bira nurse. No? Ai, bo mes sa. Ora kiko ku pasa, kiko ku pasa, bo mes ta kohe tur kos bo ta hasi pasobra bo sa ku nan mester di ayudo. Ora un hende mester di ayudo, bo ta yud'el ku kiko ku ta. Wèl, e ora einan ami ta kòrda ku mi madushi no tawata bai koe, no si, e ora di madushi no ta bai koe yerba pafó, asina m'a hasi. Ato e yerba tabata hole dushi, m'a baña nan. Boso ta weta ato ku lamuchi. P'esei mes mi ta bisa boso, no, yuda tur hende ku por, pero bo mester pidi. I esun ku pidi ta haya. Ja, exactamente. Masha danki, fantástiko e storia ta. E ora ei, si no tin mas pregunta, nos ta sera. Mi tin un Oh, último sorry. rekomendashon. Sí, sí, sí. Ta pa tur hende grandi i no grandi tambe, boso traha boso tèstamènt. Ya? I ora bo traha bo tèstamènt, duna bo yunan un kopia, tur. Si ta un bo tin, esei ta haye. Pero si bo tin mas, duna nan, paso mayan abo no tei mas. Ya? I nan no por bai bringa bo, otro esaki ta di mi, esaki ta di bo. E ta poni den e tèstamènt i bo ta kla. I e ta evitá hopi famia problema. Whatever testament ku bo ke traha, ya? Aha, bo tin e e living will i bo tin e otro, si. E ora si e wordo cambia wak pa cambia un testament e hende mester ta mester un doktersverklaring. No. Aha. Nee, het kan niet zomaar veranderd worden. Bo mester tin lei tin rekisitonan pa bo por cambia un testament. Y un di nan ta cu bo mester ta bo na bo tindo. Ya? Dus esey ta asina. Dus si mi wak nan ta bisa cu henter Zuid Amerika ta corrupt. Nos tur conoce corruptie. Mi no di bay mal leu. Ya? Na? Pero p'esei, ora ku bo ta, bo ta, bo ta, mi ta bisa bo ta sufisientemente na tino ainda, bo mester realisá ku ta abo ta manda. Ok. Mi Ya, ta. i ta abo ta traha bo tèstamènt. No, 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 eh. Sí. Dios. Sí. No, e señor ta promé, pero e último, último awor aki pasó. Sí, nos tin um, meneer ku ta asister nos. E tin, e ta riba un ora kaba. E tambe, e tambe ke bai kas. Nos tur ke bai, nos Sí, berdad. tur ke bai kas. Señora. Ok, tur testament ta wòrdu wardá. I tur testament ta na Kòrsou. Pasobra ainda nos a separá di Kòrsou, pero nos testamentnan ta na Kòrsou. Kualkier notaris por pidié pa bo. Notaris ta pidié, sí. Bo por bai Kòrsou tambe bai busk'é, no? Mi ke men tambe ta un vakansi, no? Sí, sí, bo ta paga pro nobo, hopi hopi asina nobo. E notaris. E no ta ni dje tantu karu ei, bo sa? No, e ta iets meer dan dat. Si mi no ta erá, 300, 350. Pasobra nan ta manda busk'é. I, sí, i as a matter of fact, kada ku un hende muri, mester wòrdu kontrolá si ta uti testament. Sí, e ta wòrdu kontrolá, mester. No, así, e no, e no ta, nan tin ku kontrol'é na Kòrsou, pasobra nos no tin nan, e rèkòrtnan ta na Kòrsou, pero nan ta pidié, bo ta haye. Bo por laga, sí, pasobra tin ora ami ta manda mi, mi pidi mi yu na Kòrsou bai buska un pa mi. No pa mi no, pero pa, pa kos ku nan mi mester, sí. Bo mester machtig e Sí, personas claro, ofisieel, claro, sí, claro. e no ta ku e por djis, hey, nan mi, No, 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 e, no, e e, ta e, machtiging. e, e ta korant, no? Korekto. Bo ta kumpla. Sí. Jaybird. Sí, sí, sí. Het is niet zoveel. Sí, dus mi kier a comparti cu Burgerlijk Wetboek ta bisa dos cos sí. Eh, un di artículo mi no por haya un, dos, tres, cu ta bisa cu tur famia tin e, e obligacion moral Ah, esei pa sí. cuida di su familiar. Pero tambe artículo 392 di buki 1 ta bisa tot het verstrekken van levensonderhoud zijn op grond van bloed en aanverwantschap gehouden de ouders, de kinderen en behuwd kinderen, schoonouders en stiefouders. Zeg je men in principe. Aha, sí, sí. Abo sa ki bisa e artíkulo ei? Kiko. Tradusié na papiamento, publik'é den, den, den Facebook. Zeg je men, den momento ku den momento ku tin un situashon kaminda ku rumannan òf otro famia no ke kuida di un persona grandi, nan por buska pa paga un alimentatie, no? Un Sí, onderhoud. sí, sí, sí. Mi ta bisa, i mi ta bisa, nos no ta enfors'é. Pakiko no? Bèrgwensa? Mi ta kere ku si. Ta ken ke manda su famia korte. Ja. Right? Así ta. Pero e ta un derecho. Sí. E ta un derecho. Sí, sí, sí. Pasobra mi ta bisa, niun hende sa di dje. P'esei mi ta bisa, pone riba Facebook, bo ta wak kon nan ta bai kusa papia. Sí. Ja, bo tin verplichting. Se, dus, sí, dus básicamente nos conoce normalmente ku e mayornan tin ku kuida e yunan. No, pero e ta vice versa tambe. Pero e ta vice versa tambe. E yunan tambe tin obligashon di kuida nan mayornan n'e momento ku nan no por kuida nan mes mas. I esei por wòrdu reforsá dilanti hues pa fòrsa e yunan pa kuida di nan mayornan. Ya, i p'esei mi ta bisa hopi, hopi hende no sa esei, i p'esei mi ta bisa nos mester hasié kenbaar na tur hende, publik'é. Ya, mi ta mira e yunan kaba ta kusa ta ta revolteá, pero ora bo sa tin mester un sapato, un biahe, un kualke kos, bo sa ta ei tòg? Sí. Nan mester yuda, claro. No, no, pero mi ta bisa e ta un deber moral. Tin mayor ta bisa, ach, mi tin hopi placa, nan tin no di paga. Nunca haci esey. Laga nan mas e paga ta djes placa pa nan sa cu nan tin obligacion. Esey mi kier comparti. Ya, y mi mag bisa. Danki na um, pa invitá mi awe i mi ke agradesí Melva i vooral Robbie, awe ta bai promé ku bo, ku a yuda mi masha hopi mes, mi tabata hopi druk e siman aki, mi tabata tin grip i tur sorti ko, i Robbie a yuda mi te na ultimo ora ku mi ta masha agradesido. No, hopi danki Helen y mas ku gusto. Danki. Y mi ta contento ku mi por ayuda den henter e setup nan y pa boso tur ta aki nan awe. Y mas sostener Melva tambe den esaki. Ku hopi, ku hopi stress ultimo dos, tres siman. Sigur, sigur. Ok. Ta kere boso bai sluit af, Bertha? Sluit af awokinan. Masha danki tambe Helen. Y tambe na bosonan tur, esunnan ku a resta, ku ta ta hopi. Anto mi ta spera, mi ta spera ku bosonan tur a pone boso number di telefòn, pasobra bosonan ta bai keda ariba nos lista pa nos manda bosonan souiso, pasobra tin planesnan, planes, mi ta spera ku nan sigui, pero nos tin mester ayudo di komunidat tambe pa nos sigui ku e planesnan aki. Pasobra esaki, mi ta bisa, no, no ta pa intimida yu hende, pero si esaki no logra, I'm out of Aruba. y, y bon tin mester tin duele di mi. pero mi ta haciendo tur mi best akinan pa nos por logra un edad cu bosonan, cu nos akinan ainda, nos por mak mee e, e prome cu nos cera nos wowo, cu nos adultonan mayor por biba un bida cu digno, pero no solamente riba papel, pero cu nos por biba un bida digno y cu respet. Ok, masha danki pa boso bini. Masha, masha danki na boso tur. Take care. En un placer. Bo tin un otro oportunidad.